Hello, and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy, און איך מאך video reviews. Mostly אויף אידיש. פאר מיר פאנגט אן די היינטיגע video, please consider צו hit'ן the like button. און אז דו ביסט נישט subscribed, געב א hit the subscribe button. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. און אז דו קענסט ווערן א channel member, געב א hit the join button. Thank you very much. So, the video וואס איך וויל היינט review'ען איז פון the channel with Mendy. און דער נאמען פון די video הייסט "Lipa Schmeltzer tells it like it is". So האט שוין 25,000 views. ס'איז געווארן uploaded 6 days ago by the time איך מאך די recording. ס'קוקט אויס ווי דער עולם האט ליב דאס. פון די views קען מען זען. And גייט דאס גאנץ controversial. ער זאגט certain זאכן, so אסאך מענטשן האבן מיר עס געשיקט, איך זאל עס review'ען. So לאמיר דאס, let's review it. פאר מיר פאנגט אן, וויל איך זאגן, די video, the link to the original איז in the description below, so דו ווילסט עס גיין אויסטשעקן, גיי check עס אויס און לאז איבער דארט א comment, זאג Viggy sent you. אויכעט, אויף תשעה באב האט שלמה ערליך ארויסגעגעבן עפעס א response, "Can Yiddish Podcast Be Dangerous?" איך האב עס נאך נישט גע watch'ט. און מענטשן האבן געזאגט, אז ס'קען זיין ס'איז connected צו דער. So, איך גיי עס watch'ן in order, איך גיי קודם watch'ן דער, ארויסגעבן די review, און נאכדעם וועל איך try'ען ארויסצוגעבן אויף יענץ א review. Alright, let's get into it. איך זאג נישט, איך בין געווען אזוי גרויס, but רבותי, ס'איז real. רוף שוין אריין, 917-967-2393. דו דארפסט זיך נישט ארומשלעפן מיט א ריזיגע זאק שטיינער. ס'איז נישט געזונט, ווען דו This is a ad. שלאפסט, זעלבסט. Okay. There you go. Celebrity מיט די שמועס, וואס האבן געהאט מיט דעם באקאנטן זינגער, Celebrity, ליפא שמעלצער. וואס טוט זיך, ליפא? וואס א נייעס? שלום עליכם, ברוך השם, ברוך האסט השם. enjoyed the, יא, man, איך קען זיך, my nephew. האסט enjoyed the, ווי הייסט דאס? The expo. Expo. זייער enjoyed. אויך דארף איך זאגן, זיי, די אלע דריי זענען סקווערע. So, ס'קען זיין, זיי האבן אזא, א גוטע rhythm, because זיי קומען פון די זעלבע, פון די זעלבע box, פון די סקווער. איך בין אראפגעלייגט פאר next year May 9th. איך האב מיט איר דארף מען שוין negotiate'ן. קען איך געווען זיין honest מיט מענטשן געווענליך ווילן נישט, לאמיר זאגן, די ברענגט זיי עפעס, זיי ווילן נישט זאגן. וואס לאמיר זאגן, איך גיי אין האטעל פסח, ער ווייסט, ער הייסט מיך פאר דעם, אבער מען זאגט, דאס וויסן at least 50 מענטשן קומען פאר דיך. ס'איז אזוי ווי self-understood, איך בין גע hire'ט פאר דעם. דו ביסט extra נאך געווען גע hire'ט. בין געווען איינער פון די עמך אידן דא. אבער ער האט מיר געזאגט, דאס צו וויסן, אין די לעצטע וואך אליין, האסטו מיך אריינגעברענגט 30 booths. Wow. עס איז פאראיין מיט מיר, אבער די לעצטע וואך אליין 30 און עס איז געווען א גרויסע חיזוק. So, איך האב געזאגט, אז קוק, די יאר איז געווען אזוי ווי א gift. Next יאר דארף מען זען, ווי מ'קען אויסארבעטן עפעס. So, Basically, שרייב אויס דעם check. Alright? אבער נישט נאר דאס, אויך איך וויל אויך אויסארבעטן פאר די מענטשן, וואס האבן אנדערע business'ער. ווייל דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א גרויסע כח, א גרויסע כח המושך. דאס קען מען נישט אליינס נעמען. איך קען נישט מאכן צו זאכן די לעצטע פאר יאר, איך קען דא וואס קלייניקייטן, וואס ארויסגעקומען, וואס האט זיך אויפגעבלאזן אין גרויסן, וועגן מיך, וואס קיין שום marketing company קען מיך דאס נישט deliver'ן. דאס איז נישט זאכן, וואס איך קען. למשל, געדענקסט דו געווען, הימני, ביג, די שוך געטאנצן אויף די פיס, אזוי גע jump'ן, איז ארומגעפארן א clips אין די גאנצע וועלט. קיין marketing company קען נישט אויפקומען מיט דעם, וואס זאל געשען. אבער למשל יעצט נאך די וואס ער קומט דאך אויך נישט אויף דערמיט אויף די מינוט. Meaning, it's not a meeting ווי מען זעצט זיך אראפ און מען גייט אויפקומען מיט א נייע dance. עס איז געמאכט ביי א חתונה און פער צופאל דער ווידעא געגאנגען viral אין זיין וועלט. Meaning, ער קען מאכן מסתם אנדערע 20 משוגעת'ן, וואס האט נישט אויפגע pick'ט. האט שוין מענטשן מאכן כל מיני קליינע מענטשעלעך פאר ליפא, miniatures. דאס קען מען נישט אויפמאכן. דאס געשעט, מענטשן האבן feeling, איינער מאכט, דער צווייטער מאכט נאך. So דאס זאגט דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די מתנה, די זאך אז some reason בין איך א נשמה וואס connect א סאך מענטשן. So איך פיל אז ווען עס קומט next יאר, איז דא נאך business דארטן. און איך וואלט געוואלט עפעס incorporate'ן, און נישט איך האב מיין פלאץ און איך נעם איבער א סאך פון די energy, וויאזוי קען איך incorporate'ן, אז אויב איך בין א פלאץ, part פון דעם, מענטשן ווייסן איך בין א public figure, ס'איז א fact. וויאזוי קען איך אפשר זיך מיך ארומדרייען מער, אפשר זאל איך מאכן זיכער, אז מען זעט די אנדערע business פון די expo. דירעקט. Basically, ער וויל נישט מאכן קיין show out of it. ער וויל just האבן א booth און אויך ברענגען awareness פאר אנדערע booths there. Alright. Connect. But מיין שאלה איז אזוי. ס'פילט זיך געשמאק. אז למעשה האט זיך געפילט דארט ווי א עמך מענטש, יא? יא. איז עס געשמאק, אמאל זיך צו פילן ווי א עמך מענטש? יא, איך קען זאגן, אמת, איך האב מורא געהאט פון דעם פאר דעם. כ'האב געפילט אזוי ווי עס מיינט א גאנץ טאג גיי איך דארפן רעדן, און ס'איז טאקע אזוי געווען, דאס דארף איך אויך next יאר אויסארבעטן, ווייל די ענדיגסט א האלבע שעה, למשל דו פרעגסט מיר יעצט א קשיא, ס'איז קיינער נישט דא חוץ ענק, ס'איז א interview, כ'קען ענטפערן, שטעל זיך פאר דו פרעגסט מיר עפעס, איך ענטפער 10 א מינוט, שמועס, א שמועס, און נישט א נאכדעם interview. קומט איינער נאך די שמועס, ער איז נישט דא געווען יעצט, ער האט יעצט אריינגע walk ט און ער פרעגט איבער די זעלבע קשיא הויעך מיט א גאנצע תמימות, פרעגט ער איבער הויעך, למעשה יעצט דארף איך ענטפערן נאך 10 מינוט, so דארף אויפקומען עפעס א סיסטעם, ווייל איך האב גערעדט א גאנצן טאג, איך בין נישט ארויסגעגאנגען פון מיין booth פון צופרי, און אויך רוב ביזנעסער דארטן, עס איז נישט, איך קען נישט זאגן רוב, אסאך ביזנעסער דארטן האבן געהאט אנדערע מענטשן וואס האבן אויך געענטפערט, איך בין אליינס געווען. האב אליינס געענטפערט די וואס גאנצע. פרעגט דיר, וויל רעדן מיט דיר, קענסט נישט יא, ארויסשטעלן א מענטש קענסט נעמען נאך א, איך זאג אייביג, מסביר זיין. קענסט נעמען נאך א, דער מענטש וויל רעדן מיט ליפא וויל רעדן מיט ליפא אליינס. מענטשן פארשטייען נישט אז מען בעט מיך אמאל קום זינגען דא קום זינגען דארט, איך הייב נישט אויף, איך זאג אפ, אדער איך האב friends, קענסט שוין אמאל ענטפערן? טרעף איך אין בית מדרש, שבת, איך וועל דיר ענטפערן. Meaning, ס'איז א גאנצע, מיין מויל ארבעט, דארף, איך ענטפער יעצט, איך גיי זינגען, היינט ביינאכט זינג איך ביי Lefty Center, יא? דארף זיך געבן א shout out שוין די פערדע מאל זיי נעמען מיך. איך דארף האבן כח, ענדיג דא, מוז איך זיין שטיל 2 שעה. אויב איך רעד א גאנצן טאג, עס קומט צו Lefty Center, מיין voice ווייסט נישט קיין חילוק פון זינגען ביז רעדן. מיין voice ווערט הייזעריג פון רעדן אויך. איך זאג פאר זינגערס אסאך מאל, איך זאג מיר, יא, איך האב געזינגען א גאנצע וואך. ניין, וואס איך בין א חבר מיט אים, איך בין אזוי הייזעריג, איך זינג שוין א גאנצע וואך, זאג איך אים, האלא, דו ביסט שוין מיט 2 שעה, האסט נישט געסטאפט רעדן. דו מאלסט וואסער. דו זינגסט, דו ווילסט זיין א זינגער, זיי שטיל פאר 2 שעה. דא אזא זאך, דו ביסט שטיל פאר א חתונה, ביסטו שטיל? איך בין דער example פאר אנדערע זינגערס, וואס מיינט קענען זיין שטיל א פאר שעה א טאג. פארוואס זאג איך איך בין דער example? ווייל איך פלעג רעדן א גאנצן טאג. און טאקע רעדנדיג פון דעם, וויל איך צולייגן א קליינע הגהה, זאגט ער אמאל, אז איך וויל קודם, איך וויל צולייגן אז מ'גייט דא מאכן אזעלכע reflections און פירושים אויף די interview, ווייל ווען איך האב דארט גערעדט האב איך גערעדט זייער שטארק פון הארץ, און באלד גיי איך אריין זייער האקעלע ענינים. So קודם וויל איך זאגן אז וואס איך זאג דא מיינט נישט אז איך האב ארויסגעגעבן יעצט א ספר, און דאס איז 100% יעדער ריר נעכטן. But ס'איז אזוי ווי א ספר. דאס איז די היינטיגע generation's ספרים. ס'איז שוין נישט אין א book, ס'איז אין א video form. But איך פארשטיי די זיך פארענטפערן, די קויפן insurance, ער קויפט זיך יעצט insurance. מיך איינער געטראפן, ער האט מיך געזאגט איין interview. Which is okay, ווייל מען דארף עס האבן היינט. מען דארף האבן די insurance. האסטו געזאגט דאס, next interview האב איך געזאגט יענץ, און איך פיל ס'איז א סתירה, איך האב געוויזן אז ס'איז גראדע נישט קיין סתירה, און ברוך השם דאס איז א זאך ווען מ'רעדט פון א מענטש וואס רעדט אייביג try צו זיין אמת'דיג, דארף זיך נישט second guess ן. So איך האב אויפגעוויזן אז ס'איז נישט קיין סתירה, but למעשה איז וויל איך, מ'דארף אמאל watch ן וואס מ'זאגט, איך בין א public figure, מצד שני, איך בין דאך אויך א human being, so איך האב גערעדט זייער vulnerable זייער אפן, איך האב געבעטן א טובה פון מענדי און גבי זאלן אריבער קומען, איך וויל מאכן קליינע reflections, איך לייג אריין הגהות אויף מיך אליין. יעצט, איך מיין that's it, היינט נאכדעם קומט עס ארויס, ווייל מ'קען נישט אייביג צולייגן הגהות אויף הגהות. אבער דא וויל איך צוזאם צולייגן צוויי זאכן, איינס איך האב טאקע אנגעהויבן אויפצונעמען מענטשן, און איך פלעג רעדן אמאל נישט פון perfectionism, איך פלעג טראכטן, okay אויב איך וויל אויפנעמען מענטשן, וויאזוי גייט עס גיין? און א מענטש טראכט אמאל צו הויעך, ווייל דער אייבערשטער האט מיך געגעבן א מתנה, אז איך האב שוין געזען וואס מיינט זיין אויף די גרויסע stage און אלעס, so יעדע זאך שפילט עס אויך אביסל אויף די negative אמאל, אה, מיין ארט מוז זיין די top, ס'מוז match ן מיין career, און טאמער איך עפען א אפיס צו זען מענטשן, ווי גיי איך מיך, וואס גייט זיין מיין website? וואס גייט ער זען מענטשן פאר? וואס גיי איך מיך concentrate ן? און ברוך השם איך לערן מער און מער just צו לאזן גיין, flow, וואס די אייבערשטער שיקט ביי מיין טיר. און לעצטנס דא מענטשן ווילן מיך טרעפן, און איך האב א fee, איך זאג זיי איך בין איך נעם נישט די פלאץ פון א צווייטן וואס דו טרעפסט יעדע וואך, איך קומסט צו מיר איינמאל, ס'איז אמאל געווען א עפעס א therapist, איך דארף אויפזוכן זיין נאמען, און איינער פון די אומות העולם, חכם בגוים תאמין, און ער פלעגט האבן א tape recorder נאך יענע צייטן, און ער פלעגט זאגן קום צו מיר פאר צוויי sessions, פאר אפאר שעה, מען tape ט אפ די גאנצע session, איך געב דיר אלע מיינע חכמה וואס איך האב, און ווען דו מיינסט דו מוזט צוריק קומען פאר א session, קענסט plain אנצינדן די tape וואס כ'האב דיך געגעבן, ווייל דו גייסט זאגן די זעלבע זאך, איך גיי זאגן די זעלבע זאך, אביסל אנדערע details, אבער די עצות וועסטו האבן. So איך זאג, ס'איז דא אמאל א פלאץ פאר א מענטש וויל אייביג גיין צו finance advice, א מענטש וויל גיין צו therapy יעדע וואך, ס'איז דא א פלאץ פאר אלעס. איך בין נישט די פלאץ, א מענטש קומט צו מיר, איז עס געווענליך, ער וויל רעדן וועגן ער וויל גיין די זינגען ביזנעס, ער וויל אביסל דאס, ער קען האבן א regular coach, ער קומט צו מיך איינס צוויי דריי מאל, איך געב אים מיין חכמה פון experience, strength און hope וואס איך האב, ער צאלט אביסל מער, ער איז דא צוויי דריי מאל, און boom, גיי, טו. So דאס איז basically א ad אז ער האט געעפנט א consulting business. טו די ארבעט 3-4 חדשים, במה נפשך. וואס א service? דו שטעלסט צו אזא So דאס זאג איך יא, שטעל צו א service, און איך רוף מיך נישט, נישט healer, נישט therapist, נישט music advisor. א consultant. איך רוף מיך ליפא, איך קען מאכן א נאמען אויף דעם, but. Whatever מיין experience, strength און hope, קיינער האט מיך נישט געקומען פרעגן advice וועגן וויאזוי צו מאכן א root canal. מען ווייסט, ליפא אדער זינגען, paint ן, זיך אוועקשטעלן, זיך אויסהיילן, whatever, מען ווייסט מיין story, whatever איך האב experience צו share ן, כ'האב אוועקגעשטעלט, כ'האב א זכות, כ'האב שוין געטון א געוויסע מענטשן וואס כ'האב געראטעוועט משפחות, האב איך געזאגט אז מיך אליינס, אבער ס'איז נישט איך, ס'איז דער אייבערשטער, נישט זיך צו מאכן בא'טעמ'ט, אסאך מאל טראכט איך פאר איינער קומט, יא, מיינסט איך קום, וואס גיי איך היינט זאגן? איך פיל ס'איז ממש די שכינה רעדט ארויס, און איך טראכט. ער האט א גרויסע מעלה אז דורך זיינע ניגונים איז ער שוין געווארן vulnerable. ער זאגט יעצט די זעלבע זאך, just אן די music און אן די recording studio מיט די גאנצע ארויסגעבן א album, א song. ער זאגט ער זיין vulnerability. צו העלפן מענטשן, but איך זאג דא אפן, איך בין נישט ביליג. א מענטש ווייסט נישט ווי לאנג מען האט אין די לעבן, איך קען טויזענטער מענטשן, איך ווייס נישט איך זאל זאגן דא גראב און אפן, but. אפשר וויל איינער, איינער דארף דאס הערן. יא, זאג נישט די פרייז. ניין איך קען זאגן, ס'איז נישט קיין פראבלעם, זאל זאגן. קודם איז ער געגאנגען פון, יא איך גיי נישט זאגן די פרייז, און ווען יענער האט אנגעהויבן נעמען יענע זייט האט ער גע jump ט צו די גאנצע אנדערע זייט, אה דארפסט נישט זאגן, אה ניין? Okay, so אפשר זאל איך יא זאגן. נישט זאגן. ניין, ער האט נישט. אויב איז official זאך, זאגט ער יא. ניין, מ'זאגט שוין פרייז, יא. איך נעם א פרייז, און און אבער איך פיל נישט א מענטש זאל קומען יעדע וואך. ער קומט, מען געבט א גוטן שטויס אויך. אסאך מאל וועגן אויפצושטויסן, but א וועג פון מאכן יענעם זיך קוקן אין שפיגל, און נאכדעם נעם עס, פלי, טו דיין זאך. So, איך ברענג עס דא ארויס וועגן דעם, וועגן וועגן רעדן. כ'האב איינער א זינגער און קען זיי עס הערן, איך האף ס'וועט אים נישט bother ן, כ'האב א זינגער האט מיך גערופן אויף WhatsApp, און פונקט האב איך אים געענטפערט און מ'האט גערעדט און ווידיאוס אהין און צוריק, ער זאגט מיר you know what, כ'האב הנאה אז אונז רעדן מיר, ווייל למעשה אונז ביידע זעמיר human beings, אונז ביידע קראצן זיך אונזער האר, אונז ביידע זענען plain ע מענטשן, און ס'איז okay, מעגסט אויפהייבן מיין phone call. און ס'האט מיך גע trigger ט אויפן סעקונדע, ווייל. אפשר וואלט איך נישט געדארפט אויפהייבן. איך וואלט נישט געדארפט אויפהייבן, פארוואס? פארוואס? וואס איז אמער? רבי יענקל, וואס א נייעס? מ'גייט דא יעצט record ן א געהעריגע ניגון. כ'גיי שוין פארציילן די מעשה מיט יענקי, לאמיך ענדיגן די מעשה. So יענער, וואס וואס איז יענער? יענער פילט צייט, ליפא זאל אויפהייבן די phone, איך וויל רעדן צו אים, וואס מיינט, ווער מיינט ער ער איז? אה, ער האט אויפגעהויבן, so זאגט ער מיר, זאגט ער מיר די הוה אמינא, ער כאפט נישט, אבער ער זאגט מיך, אמת'דיג, דו ביסט אונז זעמיר plain ע מענטשן, קענסט אויפהייבן. But אמת'דיג בין איך, מעג איך אויך זיין א געזונטער מענטש. איך מוז נישט אויפהייבן, plain ע מענטש אדער נישט plain ע מענטש, און איך מעג אויך וויסן אז איך בין busy. סטיווען שפילבערג איז busy אז ער האט מיליאן מענטשן ווילן רעדן צו אים, אילאן מאסק האט 2 מיליאן, okay איך האב אפשר אפאר טויזנט, אבער איך האב אסאך מענטשן, איך קען נישט אריינלייגן אין מיין טאג אזויפיל מענטשן, און איך מוז נישט אויפהייבן. איך מוז נישט זיין available, די אייבערשטער מאכט אפ וועלכע stage מען זאל זיין. וואס איך וויל ארויסברענגען האב איך אים געוואלט שיקן א message און אים זאגן דאס, אז איך וויל דיך העלפן זאלסט פארשטיין אז מען מוז נישט, איך מוז נישט אייביג רעדן. דער חברה'מאן אין די back פון ליפא האט יעצט גע touch ט די paint. די canvas מיט paint. ס'איז אזא typical, ווייסט די joke, מ'זאגט אז עס שטייט wet paint און מ' touch ט עס. The joke has played out in real life. און דאס איז אלטע behaviors וואס איך פלעג זיין, ווייל כ'האב געטראכט צו מיך, פארוואס דארף איך אים יעצט אנרופן דאס זאגן? ער האט מיך גע hire ט, איך בין איך גיב אים יעצט advice? איך וויל איך וויל מיך validate ן ווייל ער איז פונקט דער מענטש but. מיינסט דו ווילסט נישט אויפהייבן הייבסטו נישט אויף? יא הייב איך נישט אויף. Okay. יא, און די major point איז פאר מענדי, פאר גבי, פאר יענקי, פאר יעדעם, אונז lead ן by example. אויב דו פילסט אז א מענטש וויל פילן, you know what, טראכט וואס. כ'מיין נישט touch ן א painting איז איז א given. Like, מ'פארשטייט דאס, מ'דארף נישט האבן קיין sign. דו ווילסט אויף מיך, איך הייב אויף ווען איך וויל, נישט הייב איך נישט אויף, כ'נעם מיין צייט. פלוצלינג זאגט מיר, you know what, אפשר וויל איך אויך זיין אזוי ווי ליפא. אויב ס'איז דא עפעס וואס ליפא offer ט. כ'האב געהאט אמאל א מענטש דא אין מאנסי, כ'בין געגאנגען צו אים, יענער האט נישט קיין degree אפילו, אבער ער איז busy א גאנצן טאג מיט העלפן מענטשן. האט ער מיר אמאל, האב איך געוואלט, איך האב דיך א. וואס האט געמיינט די degree אפילו? וואס איז געווען די, ס'איז נישט וויכטיג צו האבן א degree אדער? Degree אין psychology, איך האב געוואלט גיין פאר א העכערע degree, זאגט ער מיר ליפא ווען דו וועסט זיין גרייט צו עפענען א אפיס צו העלפן מענטשן, דו ווייסט וואס דו ברענגסט? דו ברענגסט דיך. אויב דיין דיך איז באמת healthy און יעדער וויל עס האבן, מוזטו נישט האבן קיין איין צעטל אויפן וואנט און מענטשן וועלן זיך רייסן צו קומען צו דיר. און אויב דיין דיך איז נישט גענוג healthy קענסטו האבן 15 צעטלעך אויפן וואנט און קיינער וועט נישט זיין אינטערעסירט צו רעדן מיט דיך. און ס'איז אזא אמת'ע ווארט. און איך זעה די מער בוך. But מ'דארף אבער קענען, ווען איינער קומט צו דיר, דארפסטו, האסטו די אחריות אויף יענעמ'ס life. You know, וואלסט נישט געוואלט אויף, ווען דו call סט הצלה, זאל אנקומען עפעס א אינגערמאן וואס האט זיך נישט געלערנט הצלה, צו care נעמען. יא, איך פארשטיי, דו וואלסט געוואלט איינער מיט מער experience, איינער וואס ווייסט, but ס'פאנגט זיך אן מיט די paper. וואלסט נישט געוואלט גיין צו א מענטש און געבן דיין life צו א מענטש און אן קיין training, just saying. איך וואקס, די מער healthy איך בין, די מער האב איך טאקע מענטשן ווילן האבן אמאל advice. און נעכטן געטראפן א זינגער, איך בין געגאנגען עסן עפעס, ער זאגט מיר, איך וויל דיר נאר פרעגן, איך גיי יעצט אריין די line, איך האב נישט קיין confidence, איך האב יא. איך האב מיר געזאגט, קענסט call ן, קענסט מיך call ן, מיר מאכן אן appointment פאר א שעה. און איך בין אריין אין מיין קאר האב איך געפילט, אפשר טראכט ער, דער ליפא איז דאך אזא. קען מען נישט געבן אפאר מינוט און ענטפערן. ניין, פארוואס זאל ער אים געבן? ער טראכט צו critical of himself. און די גאנצע זאך דא, די גאנצע 10, 15 מינוט דא, ווי ער איז אריין אין א tangent דא, איז just צו קויפן insurance, אז ער גייט charge ן געלט. און איך מיין, ער זאל just, די שטיקל געדארפט זיין פאר אים, איז אויס איבערהערן יעדן טאג, אז ער מעג charge ן געלט. But ער ווייסט נישט אז פארדעם האט א צווייטער גערופן און פארדעם נאך איינער, איינער נאר געשיקט דריי ניגונים. By the way, אראן, איך וויל דיר נישט משוגע מאכן, but גיב מיר א זאג וואס דו זאגסט אויף די ניגונים. יעצט, דאס נעמט 15 מינוט. אויב ענטפער איך plain יענעם, by the way, wow, א heart, beautiful, טראכט יענער, אה, come on, גיי אריין, זאג מיר עפעס, אויב זאג איך אים סתם די ניגון, ס'איז נישט גוט. פילט. ס'דערמאנט מיך ווי איך האב ערגעץ אמאל געזען, אז ווען מען געמאכט א computer, די loading זאך ביי א computer, האט מען עס געמאכט, אז ס'זאל נעמען א ביסל עקסטרא לענגער, ווייל מענטשן האבן נישט געגלייבט, אז דער computer קען עס טרעפן אזוי שנעל. The loading bar אדער עפעס. אפילו ווען דער computer האט שוין געהאט די information. Come on. ס'איז דאך אפגעפרעגט. יא, ס'וויל ער זאל עס עפענען יעצט און רעדן מיט אים. So קום אריבער, צאל אביסל, זאל זיך אוועקזעצן, און מ'וועט איבערגיין Okay, we get א it. הייסע טיי מיט האניג און lemon. אזא טיי, אזא טיי. Ginger און לאמיר הערן ניגונים. So נאכאמאל, ווי לאנג ער מאכט די טיי, איז שוין בערך 15 מינוט אין, און יענער באקומט שוין confidence אן ליפא רעדט צו אים. און מ'איז שוין ערגעץ ווי אויפן וועג. ער הייסט יענקי שטיינמעץ. האבן מיר א מורא'דיגע connection. Okay. So let's go do this. כ'האב מיך שוין אנגעהויבן צו paint ן און מ'גייט זינגען. טאג. יארן צוריק בין איך געווען ביי עפעס א voice doctor, דאקטער אמין, איינער האט מיך דעמאלטס גענומען. און איך בין געווען אויסגעמוטשעט. איך האב געמיינט אז אפשר חס ושלום האב איך עפעס א polyp אדער עפעס. און ברוך השם for some reason, וויפיל איך האב abused מיין voice, איך וויל נישט זאגן abused, איך האב עס גענוצט. האב איך קיינמאל נישט געהאט די זאכן, אפשר ווייטער העלפן. But איך האב אים געזאגט, איך פיל אויסגעמוטשעט, זאגט ער מיר, דו האסט גארנישט אויף דיין voice, חס ושלום, but ס'זעט אויס ווי א tractor איז איבערגעפארן. Meaning ס'איז געווען רויט און געשוואלן פון נוצן א גאנצן טאג. נישט פון זינגען, סתם פון רעדן? פון רעדן הויעך און anxiousness און רעדן שנעל. So מיט די צייט האב איך איינגעזען, די זינגען, okay, די זינגען איז א פאר שעה. די גרעסטע חתונה, ווי לאנג איז עס? אויב איך בין שטיל נאך די חתונה? פארוואס פארשטייט א מענטש אז ווען ער גייט מאכן weights און ער מאכט push-ups, האט ער זיינע mind, זיין instructor זאגט אים, דאס איז push-up וואס דו קענסט יעצט, push דיך נאך אביסל, okay, יעצט דארפסטו דיך אפרוען. פארשטייט א מענטש אויב ער גייט זיך אויסארבעטן heavy דריי מאל א וואך, דארף ער נעמען 2 טעג א break, minimum. פארוואס ווען איינער זינגט ביי א חתונה, זאל נישט פארשטיין אז, okay, איך דארף יעצט זיין שטיל, מיין voice האט געארבעט משוגע שווער. איך דארף יעצט זיך בארואיגן. So פאר א חתונה, לאמיר זאגן, יעדע מאל דו האסט א חתונה, ביסטו שטיל א פאר שעה? איך האב ווייזן דא אינעווייניג, איך וויל זאלסט אלעס זען, but איך האב אזא זאך וואס איך mark מיך, און מ'דארף נישט, אפשר, איך וויל שוין אראפנעמען אפאר זאכן, אבער נישט, דו דארפסט נישט mark ן יעדע זאך. But איך mark מיך פאר מיך אליין, די app הייסט Stride, ס'דא אסאך apps, ווי שטייט exercise, breathwork, voice lessons, take vitamins. So דא שטייט, קוק וואס דא שטייט, no phone, 4, 5, 7 hours. איך שרייב מיך בערך minimum 4 שעה. זאל איך נישט האבן קיין phone? אין א שבת'דיגע איז א 7 שעה. מיינט עס, איך קען מאכן 7 שעה א טאג. ס'איז שווער, אבער איך שפאר צו מיין phone אפאר שעה א טאג. אז דאס איז דאס נעקסטע יאר, קענסט מאכן א schedule, קענסט מאכן יעדע שעה, איז דא 10 מינוט א Q&A. די פראבלעם מיט 10 מינוט, איך האב שוין געטון, די פראבלעם מיט דעם איז, אז דו הייבסט אן א phone call 10 מינוט. יענער וויל נאר נאך איין זאך, ווייל דו מוזט ערלעדיגן עפעס. איך האב שוין געזען, איך האב מיך געמאכט די זאך, אז איך מאך א חשבון, okay, איך האב געהאט א האלבע שעה דא אויף, okay, יעצט איין שעה, קודם איז א obsession, אזוי ווי, יעצט צו צאלן יעדע האלבע שעה. א רגע, און מער ווי דעם איז אויך, אז דו הייבסט אן א phone call, בלה, מ'רעדט פון צומאכן די phone א פוש. But ער איז דאך אויך דער מענטש, וואס רעדט א סאך, יא, אזוי ווי עס האט ער געזאגט. So ווען ער גייט ארויף אויף א phone call, רעדט ער אויך א סאך. So ס'איז אויך א part פון אים. Besides פאר יענער, וואס וויל נאך אריינפושן, oh, איך וויל נאר נאך פרעגן, דו, יענץ. דו א טאג, ס'איז פארמאכט. ניין, איך רעד ביי די show. אז דו קומסט אהין, דו ווילסט נישט א גאנצע צייט רעדן, קענסט מאכן Oh, יא, יא, א דאס דארף Q&A. יא, איך האב געטראכט צו מאכן איך האב געשריבן אפילו אויף מיין status, איך גיי נאר ענטפערן יעדע top of the hour. But ס'איז די ערשטע מאל אין מיין לעבן, איך האב געטון אזא מין זאך. די גאנצע זאך, די paint ן, די expo, די צווישן יעדן איינעם אן איך מוז דיר סתם זאגן, אליין. ס'איז געווען מורא'דיג. איך האב געהערט ברוך פון נאך השם. מענטשן, וויאזוי עס זיך אפגעגעבן מיט יעדעם איינעם. ס'איז Exactly, unbelievable. ברוך השם. So דאס איז איינער, איך האב א גרויסע הארץ, לאמיר רעדן אפן. דאס איז אויך א מתנה פון דער אייבערשטער. אמאל איז עס מיר שווער, but איך האב דאס. So גיי זאג יעצט פאר א מענטש, ער פרעגט מיר א קשיא, האט דיך געהייסן נאר ביי די top of the hour, רוק זיך. יא. פרעגט מיר יעצט א קשיא, איך שטיי דא אינמיטן, וואס זאל איך אים יעצט זאגן? גיי אוועק. יא, אזוי ווי דער רבי, זיי האבן א גבאי, דאס, דער גבאי שטופט אוועק. So דאס איז איין וועג, אדער מאך יא, but קוק אן מענדי'ס face. איך א געוויסע entertainment, איך מאך א געוויסע, איך אז דו שטופ גייסט אריין צו Wow, that was not, that was מענדי האט נישט ליב געהאט דאס. גבאי שטופט אוועק. So דאס איז איין וועג, אדער מאך איך א געוויסע entertainment, איך מאך א געוויסע, איך אז דו שטופ מענדי'ס face געווען אזוי ווי, וואס? יא, און דער רבי האט אויך א מין וועג פון אראפדרייען א conversation. אז דו גייסט אמאל אריין צו א רבי אין די enthusiastic level, געט ער זיך אזא בייג אראפ, געט זיך, פאנגט אן מורמלען, און דער גבאי געט אזא merge into the highway, און ער פאנגט אן אזוי ווי, okay, עס איז שוין done, און ער push ט דיך ארויס. ס'איז א זאך וואס זיי טוען. ס'איז coordinated, דער גבאי איז usually דער שלעכטער. אריין צו א רבי, דו קענסט נישט אויף, האלטסט אויף 10 מינוט. פאר דעם איז ער נישט א רבי. בין איך נישט א רבי, איך וויל דאך נישט טון דאס. אבער וואס איך קען אבער יא טון איז, איך קען אוועקגיין פון דארט, און איך קען האבן עפעס entertainment, וואס ארבעט א גאנצע צייט, צו videos, צו screens, וואס זאגט, איך קום באלד צוריק, און דאס איז זאכן, און דעמאלטס קען איך plain קומען יעדע שעה פאר 20 מינוט. ס'איז אנדערע דו האסט געוואוסט פאר דעם, אז ס'גייט האבן אזא אפקלאנג, ווי מען רופט עס? זיכער נישט, אבער וואס איך האב יא געוואוסט, און איך האב intuition, מען קען נישט וויסן. איך האב געוואוסט אז ס'קען זיך אויסזען ווי א clown. לאמיר זיך נישט פאפן, אבער זיכער אז ס'איז דא מענטשן, יעדע change נעמט צייט, יא? אבער זיכער איז דא מענטשן וואס האבן געטראכט, וואס מאכט ער משוגע, לייגט א brush אויפן הוט, אויפן דאס. So נעכטן, קען זיין, מענדי געט ארויס זיין, וואס ער טראכט behind. Like, ווען ער געזאגט וועגן די brush, קענסט געבן א קוק די face, און be like, יא, I get it, געב א קוק. פאפן, אבער זיכער אז ס'איז דא מענטשן, יעדע change נעמט צייט, יא? אבער זיכער איז דא מענטשן וואס האבן געטראכט, וואס מאכט ער משוגע, לייגט א brush אויפן הוט, אויפן דאס. So נעכטן, היינט האט מיר איינער פון לאנדאן געשיקט א message. און ער זאגט, יא, מען מוז זיין אנדערש, מען מוז זיך ארויסשטעקן, מען מוז זיך ארויסשטעקן. איך האב נישט געהאט קיין געדולד צו ענטפערן, אבער ס'איז נישט, ווען דו קומסט אייביג נאר אז איך מוז זיך ארויס, די אמת איז, די פועל יוצא איז אז מען מוז זיך ארויסשטעקן צו מאכן change. אבער ווען איך קום מיט די כוונה אז איך טו עס נאר ווייל איך מוז מיך ארויסשטעקן, עס איז נישט האבן די זעלבע אפקלאנג ווי זיין authentic, אז איך טו עס אויך ווייל איך וויל עפעס א message, צו די message איז ווייל ס'האט מיר ס'איז זייער א thin line between זיין זיך און די זיין זיך does the change, אדער טון זאכן צו טון די change. ס'קוקט אויס פון אינדרויסן די זעלבע, אבער ס'גייט נישט אראפ די זעלבע vibe. א מענטש וואס שטייט און קוקט עס אן, קען pick ט אויף די חילוק צווישן, oh, he's doing this because he wants to be free and this what makes the change, אדער, oh, לאמיך מאכן דאס, און דאס וועט זיין א change. און ליפא איז א גרויסע, through his life and his music, האט ער גע change ט א סאך. ער האט גע push ט א סאך די envelope. Like, crazy amount. פאר ער האט אנגעהויבן זינגען, די stages, גיין אויף stages, ס'איז געווען different, די וועלט אין זינגען און די אלע זאכן. He pushed it really, so ער האט experience דערמיט. Plus self-work, צו analyze ן, זיך צו check ן א גאנצע צייט. יא, וויל איך דאס? טו איך דאס? פאר דעם, פאר יענץ? So ער איז the perfect candidate, I would say. Color אונטער אונזער הוט. דאס איז יעצט מיין message. אונז האבן color אונטער אונזער clothing. ס'איז אסאך color. אונז גייען מיר אנגעטון שווארץ און ווייס וועגן זאכן וואס איז געשען אין Europe. ס'איז נייע זאכן די גאנצע הוט. און איך דענק איך בין געגאנגען צו קרויס העטערס. איך האב געוואלט א אנדערע color ביבער הוט. איך האב עס נאך אינדערהיים, א ווייסע. האט ער מיט א פאר colors. איך האב געפרעגט וואס הייסט א פאר colors? האט ער מיר גלחים קויפן די הוט. היינט שוין נישט, ווייל ווען מ'איז ארויס פון דעם, ער זאגט מיר אז ס'פלעגט זיין, ווייל דאס קומט דאך פון גלחים. ער האט עס מיר געזאגט, מסיח לפי תומו, א אלטער איד, האט מיר עס געזאגט. און די אמת איז, ס'קומט פון דעם. פריצים און זאכן, ס'איז דא באקאנטע מעשה פון דעם ר' חיים. פארוואס גייט די וויזשניצער מיט די אנדערע זייט פון די הוט? ווייל ער האט געזען אז די גלח גייט מיט די הוט, גיי איך כאטשיג אויסגעדרייט. אבער די אמת איז, ס'קומט דאך פון זיי. מ'האט געוואלט זיין, ס'איז נאר דער ראבינער איז אויך געגאנגען שיין אנגעטון, און מ'איז שוין געווארן דער ראבינער'ס זון, דער ראבינער'ס cousin. און א בחינה ווי מ'זאל היינט זאגן אז יעדער טוט אן א פעלץ. But די נקודה איז אז ווען איך ברענג ארויס, איך בין נישט דא קעגן אדער נישט קעגן, איך גיי אויך מיט א הוט. But איך ברענג אלס Okay, ער גייט מיט א הוט, ווייל ס'איז tied צו זיין, if I have to guess, צו זיין פרנסה, צו זינגען ביי חתונות און זאכן. קיינער, ער איז א חסידישער זינגער, און חסידישע מענטשן גייען נישט נעמען, אויב ער קוקט נישט אויס ווי א cookie cutter איד, you know? וואס איז די טפל, וואס איז די עיקר? איך גיי מיט א הוט, but ס'איז okay, אונז האבן לאמיך בין פארקראכן יעצט מיט די בעקיטשע, meaning to say, איך גיי נישט אריין אין יענע השקפה, די השקפה וואס איך ברענג ארויס איז אז ס'איז דא באהאלטן אסאך color אונטער אונזערע קליידער. אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא אסאך individualism אין דער גרויסע, יעדער קוקט אויס דאס זעלבע. ווען דו קוקסט א picture פון א drone shot פון א group פון חסידים, קוקט עס אויס ווי דאס זעלבע. יא, מען רופט זיי penguins. די זעלבע זאך. But עכט זאגט ער, אז יעדער איז individual. יעדער האט זיך זיין אייגענע color אונטער דעם. און מען דארף דאס ארויפברענגען, because that's what usually makes a person דיך זיין individual. דיך זיין א individual. נישט ווי יעדעם. די יונגע מענטשן האבן נישט קיין confidence און ברעכט זיך ארויס. So יא, יענער פון לאנדאן זאגט מיך, מען מוז זיך ארויסשטעקן, ווייל ער זעט למעשה וואס איך האב מיך ארויסגעשטעקט און עס האט געארבעט. So ער קען פונקט אזא מאל נישט ארבעטן. ס'מוז זיין authentic, קענסט נישט שטיין ס'מוז זיין authentic, that's it. So כ'האב נישט געוואוסט וואס גייט זיין, but איך קען דיר זאגן, כ'האב געזאגט פאר מיין זון נעכטן, משה יוסי, מיר געשיקט א message, wow, קוק וויפיל מענטשן מאכן funny caricatures און מענטשעלעך פון וויאזוי איך בין אויסגעזען. זאג איך אים, איך וויל דיר פרעגן, ווען איך פרעג דיך פארדעם צו איך זאל גיין מיט די הוט, וויפיל מענטשן וואלטן מיך געזאגט יא? וויפיל מענטשן וואלטן מיך געזאגט יא? איך מיין קיינער. און לאמיך דיר פרעגן טאקע, און צו שוין צוריק קומען, דו פרעגסט איינעם פאר דו טוסט אזא זאך? אה, so איך בין, so אמאל, ס'גוט אז דו פרעגסט, ווייל אזוי קען מען אויך זען די growth וואס איך האב געטון. אמאל האב איך געפרעגט נישט איינעם, יעדע זאך, מסתם 100 מענטשן. און איך בין געווארן צומישט, און איך האב נאך היינט משפחה members, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען. אה, פארוואס, פון ווי קומען אונז? So אונז זעמיר אויפגעוואקסן אין א פלאץ, כ'מיין נישט דווקא אונז ווי אונז זעמיר אויפגעוואקסן, אבער ס'איז די מינע פלעצער. די סיסטעם, די יא, ווי דו האסט נישט קיין שום choice, און מיין טאטע האט שוין נישט געהאט קיין confidence. So יעדע זאך פרעגט מען, אז מ'פרעגט אז נישט נאר דער וואס טוט די שידוך, נישט נאר דער וואס האט חתונה האט נישט קיין choice, נאר דער וואס טוט די שידוך, כ'מיין דער טאטע האט כמעט נישט קיין choice, ווייל ער פרעגט אויך איינעם זיין choice, ווער האט א choice? So וואס געשעט? דאס ס'איז אסאך גרינגער נישט צו מאכן קיין choice, ס'איז אסאך גרינגער צו פרעגן יעדע זאך. עס קומט אבער דו ווערסט יעצט אליינס א מענטש וואס דארף פירן א שטוב, מען הייבט זיך יעצט אן מיט choices, אה ס'איז זייער גרינג, כ'האב איינעם איך גיי פרעגן, איך ווייס נישט, ווייס יא! So איך פלעג פרעגן די גאנצע שטאט, יעדע ניגון, יעדע זאך, יענער האלט אזוי. קען זיין דער ווייס יא געווען אזוי ווי ווייס יא מיט אזא ווייל ס'איז אנגעווייטאגט, ס'איז אנגעווייטאגט. א מענטש וואס דארף פירן א שטוב, מען הייבט זיך יעצט אן מיט choices, אה ס'איז זייער גרינג, כ'האב איינעם איך גיי פרעגן, איך ווייס נישט, ווייס יא! ווייס יא. So איך פלעג פרעגן די גאנצע שטאט, יעדע ניגון, יעדע זאך, יענער האלט אזוי, יענער האלט אזי. טייפסט עפעס געפירט אז סוף כל סוף מיין art anyway ארויסגעקומען און מענטשן פלעגן אזוי לאכן, ער פאלגט נישט, ער פרעגט נאר, meaning ווייל כ'האב טאקע געטון מיין זאך מער ווייניגער. היינט, אוודאי קען איך אמאל פרעגן איינעם אן opinion, אונז האמיר דאך באשאפן מיט די technique צו פרעגן מיינט אז מיר קענען פרעגן, but זייער סאך מאל. ס'איז א difference between פרעגן און לאזן די decision ביי יענעם, וואס יענער ענטפערט. נאכדעם איז דא א זאך פון פרעגן צו באקומען א just an opinion פון אינדרויסן. אסאך מאל דארף מען זען, you know, דער וואס שטייט לעבן די chessboard, וואס שפילט נישט שאך, די play, די מענטש, די observant of the, of the, וואס שטייט לעבן, זעט אסאך מאל די board סאך מער קלארער, because he has nothing to lose on the board, ער שפילט נישט די game. So ער קוקט עס strictly פון precision, פון strategic. די זעלבע זאך, ווען דו פרעגסט איינעם און יענער גייט אפמאכן דיין decision, פרעג נישט. But אויב דו ווילסט הערן יענעמ'ס opinion פון אינדרויסן, that's a good, you know, that, that's not the same thing. טו נאך אריין צו מיך אליינס. איך בין געקומען צו א פלאץ אין life, ענדערש וועל איך מאכן מער mistakes, אבער זיין authentic, ווי איידער זיין יענעם און נאכמאכן יענעם און פילן איך האב נישט געמאכט קיין mistakes. So נאכאמאל, ענדערש זאל איך מאכן מער mistakes און זיין authentic, ווי איידער מיינען אז איך מאך נישט קיין mistakes און נאכמאכן יענעם, ווייל mistakes מאכט מען anyway. אונז זעמיר human beings. וואס הייסט mistakes? וואס ווייסט מען? אונז הייסט אמאל מאכסטו א mistake אינמיטן זעסטו עס איז געווען די בעסטע זאך וואס האסט געטון. But דו האלטסט נישט אז אסאך מאל זעט מען די אייגענע opinion אביסל אנדערש? לאמיר זאגן דו האסט איין מענטש וועם דו פרעגסט, יא? ס'דא אזא זאך? So ווענדט זיך עס אויס אזוי, so אויב איך וויל טון עפעס א גוטע חבר צו וואס? אויב וויל איך טון עפעס אין. די פראבלעם מיט פרעגן א גוטע חבר איז ווען די ווען די ווען ער זאל פרעגן א גוטע חבר צו ער זאל גיין מיט אזא הוט, די חבר זעט נישט אייביג אז ליפא זאל גיין, וויאזוי ליפא זאל גיין מיט די הוט, ער זעט צו ער וואלט געגאנגען מיט די הוט, און אויב די תירוץ איז ניין, most probably וועט ער זאגן פאר ליפא דא אין די case, ניין, גיי נישט מיט די הוט. ביזנעס וואלט איך געדארפט פרעגן, אבער לאמיר זאגן איך וויל טון real estate, אויב איך זאל זאגן איך גיי קיינעם נישט פרעגן, איך trust נאר מיין הארץ, וועל איך מאכן א ביטערע mistake, ווייל איך דארף מיך לערנען real estate, איך דארף פרעגן מענטשן וועגן real estate, אדער די זעלבע זאך וועגן any, פרעגן דארף מען, א דעת, איך וויל עפעס טון א זאך וואס האט מיט השקפה, איך וויל מאכן א show אינמיטן מאנסי, איך ווייס נישט וואס, ס'איז דא אמאל מציאות פון פרעגן, גייסט, דו ווילסט זאגסטו אבער וויאזוי זאל עס גיין אנגעטון ביי א show? יא, דו ווילסט מיט נאך מענטשן, איז גוט צו פרעגן אמאל השקפה, but אזא מין זאך וואס קאלערט אביסל ארויס און ס'איז נישט קעגן הלכה, אנטון א funny הוט, איך זאל יעצט גיין פרעגן א מענטש. דאס איז דאך דיין expertise, מען קומט דיך פרעגן. יא, so יעצט זאל איך גיין, לאמיר זיך פרעגן א מענטש, ער וועט זאגן מאך דיר נישט משוגע, גיי נארמאל אנגעטון. אבער צווישן 100 מענטשן קענסטו. זעט וויאזוי ער קוועטשט איין זיין קאפ, דאס איז די outlook ווען מען זעט אויף רעבעס, איינגעקוועטשט און out of date. געב א קוק. לאמיר זיך פרעגן א מענטש, ער וועט זאגן מאך דיר נישט משוגע, גיי נארמאל אנגעטון. אבער צווישן 100 מענטשן קענסטו דאך פרעגן צוויי דריי מענטשן, ס'איז דא א balance in between. So, אבער מיט די צייט באקומסטו אויך experience. מען רעדט זיך נישט אז איך האב אנגעטון עפעס א זאקן אויף מיין אויערן. מען רעדט זיך איך בין געקומען מאכן art, איך האב געוואלט ארויסברענגען די art, און איך האב גענומען א brush און לייגט אויף מיין הוט, און אפילו פון PR perspective, און אויך פון א message perspective, האב איך געטון א אינטערעסאנטע זאך. יעצט די מערסטע וואס איך, יעצט דארפסטו אויך מאכן א חשבון, א מענטש מאכט זיך א חשבון, וואס קען איך גיין wrong? פאר ווער ס'קען גיין wrong איז מיר זאגן okay, ער האט זיך משוגע, ער יא, אבער איז ס'קען funny. זיין ווען דו האסט דריי advisors וואס פארשטייען צו דיר, וואלטן זיי דיר געזאגט אז דו קענסט גיין מיט דעם, פארוואס ביסטו אזוי זיכער אז. ס'קען זיין, אבער איך זאג דיר א רוב מענטשן. וויאזוי האסטו דריי advisors? ביסט נישט אין א president role. איז just ליפא. פון ווי אונז קומער, וואלטן געזאגט, וואס מאכט ער זיך נאריש? גיי plain, ווייז דיין הארץ. מיינסט אונזער די מען קען אויך, ווען איך זאל פרעגן איינער וועגן די hit, קען יענער אויך זאגן, oh, ס'קען האבן אן effect, ווען א בחור, א יונג קינד וועט עס זען, עס וועט מאכן א גרויסע difference אין זיין life. קען זיין, יענער האט א point. אבער דאס איז נישט די, דאס איז נישט די end results. So, ווען דו פרעגסט אנדערע, דארף מען watch ן, אז יענער קומט מיט יענעמ'ס טראומא. די גאנצע system, די יא. גאנצע דאס. וואלט איך נישט ארויסגעקאלערט. ביז היינט ביי אונז art מיינט, picture פון א טלית, א מענטש מיט די הענט אין די הייך, picture פון צפת, א picture פון די כותל. אז איך וויל אריינברענגען, אז ס'מיינט אביסל מער עפעס אנדערש, so דארף איך אביסל ארויסקאלערן פון די box. יעצט, ס'גייט נישט נעמען איין טאג. ס'וועט נעמען א מענטש זאגן, איך ווייס נישט, ווייסט, מיין ווייב וויל מיר, דער designer האלט, אז ער מיר, איך האב אמאל געוואלט געבן פאר איינעם וואס האט מיך געטון managing אין ארץ ישראל, א painting, א מתנה. ער האט געזאגט, ער גייט פרעגן זיין ווייב צו ס' match ט די colors פון די dining room. אבער איך האב געזאגט, ער דארף פרעגן צו ס' match ט די colors פון די dining room, האסטו שוין נישט, באקומסטו נישט די painting. פארוואס? ווייל די painting וואס match ט די color פון די dining room וועסטו קויפן אין Target פאר 100 דאלער. ווילסט שטיצן איינער וואס מאכט שיינע paintings אין מאנסי, ווילסטו קויפן פאר 3000 דאלער. אבער וואס פאר ליפא א painting קויפסטו עס מיט 20 אנדערע חשבונות, און עס איז match ט, עס match ט נישט, עס paint ן דיין וואנט זאל match ן די painting. So, איך מיין צו זאגן, אז, ווייסט טאקע ביי galleries paint מען נאר ווייס וועגן דעם, וואס איז, זאל נישט זיין קיין matching. But איינע פון די סיבות, but די נקודה איז, אז איך האב עס למעשה געטון. איך האב געוואוסט, okay, מען דארף אייביג, ס'איז דא אלזא מין therapy, וואס זאגט אייביג, מען זאגט עס אויף מענטשן וואס האבן מורא. זאגט מען, טראכט וואס איז די ערגסטע וואס קען געשען. עס האט דעם פחדים און אלעס. באמערקן, א רוב fear קומט צוריק צו טויט. ווייל אלעס איז דאך survival, זיי צו survive ן. So, האב מורא, איך נישט מצליח זיין, אז איך מצליח זיין, וואס וועט זיין? וועל איך נישט האבן, לאמיר גיין, לאמיר גיין cut ן short, מען קען גיין אין baby steps, לאמיר גיין, איך נישט האבן קיין הויז. נישט האבן קיין הויז, נישט. The end results איז טויט, because it's all about survival. איך זאג דאס כמעט אויף יעדע מאל ס'קומט ארויף דעם מין concept. It's all about fitting in because of survival. שלאפן אויפן גאס? סתם האב איך איינער ארייננעמען שלאפן, גלייב איך. אבער טאמער וועט איך נישט ארייננעמען, איך מוז גיין שלאפן אין train station. Okay, וואס איז די ערגסטע וואס קען דארט געשען? איינער קען מיך אנבויקערן די ביינער. און מען גייט אריין טיף, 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 סוף כל סוף. וואס איז די ערגסטע וואס קען געשען? און פון יענע פלאץ קומט מען צוריק, okay, למעשה גייסטו נישט שלאפן אין train station, למעשה גייסטו האבן וואו צו שלאפן, למעשה פארלירסטו נישט דיין הויז. The point איז, קומט אזא מין זאך, למשל, okay, וואס איז די ערגסטע? מיר זאגן, איך בין א clown. Okay. ביי מיר די צייט, די זען א פאר יאר ארום, מענטשן וועלן קענען צוריק אין interview, עס איז זיין מענטשן, וואס זאלן אנהייבן צו טון נאך זאכן, און עס איז דא א צווייטער וואס זאגן, מען זאגט, איך מאך נאך ליפא, איך מאך נאך ליפא. ער האט עס געטון, but איך טו עס היינט אליינס. למעשה איז דא איין mistake, וואס דו קענסט זאגן, וואס דו האסט באקומען advice און האסט געטון דיין heart feeling און דו האלטסט, אז ס'איז געווען א האסט חרטה, דאס געטון? בכלל, נישט איבער די expo. ניין, בכלל. איך רעד in general. איך האב געטון mistakes, אבער וואס הייסט? ניין, א mistake וואס מענטשן האבן דיר געזאגט, די אלע מענטשן וואס האבן דיר געזאגט, זאלסט עס טון און דיס. די חברה זאגן, אז איך זאג, איך פלעג פרעגן אסאך מענטשן, און דא זאג איך, אז איך האב נישט געפרעגט צו פיל מענטשן, so, just צו קלאר מאכן. איך ווייס נישט, וואס מען דארף עס קלאר מאכן. מסתם גייט ער דיר זאגן, וואס איך גיי יעצט זאגן, so ריינעמען א guess. פרעגן אסאך מענטשן implied, אז ער האט זיך אנגעהאנגען אויף מענטשן. מענטשנ'ס opinions, מענטשנ'ס answers האבן געמאכט א גרויסע חילוק. מיינט נישט אסאך, ס'מיינט נישט אן 100. קען זיין אפילו איינס אדער צוויי אדער דריי. אז איך פלעג טאקע פרעגן אסאך מענטשן, יעדע קליינע detail, צו ס'איז א גוטע ניגון, צו ס'איז נישט א גוטע ניגון, איך בין געווען גוט, איך בין נישט געווען גוט, איך בין יא געווען גוט. די מין זאך פלעג איך האבן, ברוך השם, אז היינט בין איך אסאך בעסער אין דעם. פרעגן אבער א עצה צו איך מעג גיין מיט א קאלערדיגע בעקיטש אדער נישט, דאס האב איך נישט געפרעגט. ס'איז דא א חילוק אין די צוויי זאכן, און אין general אויכעט, אין general בין איך געווארן אסאך בעסער אין just trust ן מיין הארץ און מיין intuition, און טראכטן וואס דער אייבערשטער וויל. און איך מיין אז פארוואס לערנט מען תורה מיט א מענטש? להבדיל, א מענטש גייט אין college צו ווערן א דאקטער. אויב מוז ער א גאנצע לעבן גיין לערנען צו ווערן א דאקטער, האט ער דאך א פראבלעם, ער מוז דאך שוין ווערן א דאקטער. אוודאי, א מענטש לערנט אייביג, און מענטשן ביי אונז מיט די שיעורים, און ס'איז דא א מורא'דיגע געוויכט אויף דעם. אבער איך פיל, איך האב געלערנט אלע מיינע קינדער יארן, אלע מיינע בחור'ישע יארן, עס האט מיך אסאך גע round עט, און היינט האב איך געלערנט אסאך זאכן פון דער וועלט, און איך פיל איך בין א well-rounded מענטש. איך בין א perfect מענטש? איך בין נאך אלץ א מענטש. די definition פון א מענטש איז, מען קען מאכן mistakes, אזוי די אייבערשטער design ט די וועלט. אבער איך try צו נעמען מיין דעת וואס איך האב געלערנט פון אלע תורה פון אלע יארן, און איך try צו נעמען אביסל פון מיין געוואגטקייט וואס איך בין אביסל א provocative. אנדערש, און איך try צו נעמען מיין וועלטליכע און מיט psychology מיט אלעס צוזאמען און טון די ריכטיגע זאך. אוודאי טאמער האב איך אמאל א שאלה וואס מ'האט פארלוירן אוודאי קען מען פרעגן איינעם. but איך וואלט געהאפט אז ס'זאל זיין גענוג מענטשן מיט confidence אז טאמער דו פרעגסט זיי וואלטן זיי געקענט זאגן sure קענסט זאגן האסט מיך געפרעגט און איך מיין אז איך רעד וועגן דעת תורה האלט מען נאכנישט אינגאנצן דארט ס'דא זייער סאך מענטשן וואס וועלן זאגן אדער וועלן זיי זאגן וואס יעדער זאגט ווייל זיי האבן מורא ווייל זיי ווילן טון וואס יעדער הייסט okay איך ווייס נישט איז דאס. וויאזוי קענסטו respect ן א מענטש וואס איז דעת תורה אויב ער געבט דיר נישט די עכטע דעת תורה ענטפער? אויב דו גייסט צו א מענטש און דו בעטסט אים דעת תורה און ער זאגט דיר עכט מעגסטו but so ווי איז דיין שטארקייט? ווי איז דיין גראדקייט? וועגן אנדערע? so ביסט דאך פונקט ווי אנדערע, וויאזוי קענסטו דיר אפילו respect ן? why would you go back to again to that person און פרעגן? יא איך פארשטיי יענעם אויף א human level, ער איז נעבעך אין א community אדער ער דארף אזוי ענטפערן, but why would you go again to him? וואס מיינט אז האב נישט קיין confidence? אדער וועלן זיי זאגן, איך קען דיר זאגן וואס דו קענסט טון אבער קענסט נישט זאגן אין מיין נאמען. וואס איז אויך אביסל נישט ס'איז די זעלבע confidence. זאך, ס'איז די זעלבע זאך. אדער ביסטו, ס'איז נישט דעת דיך, ס'איז דעת תורה, ניין? if you going אויף די תורה, וואלט דיך קיינער נישט געקענט אפווענדן. און ס'קען זיין מיט די צייט אבער נאר מער מענטשן וואס וועלן זאגן זייער opinion, און ס'איז דא מענטשן, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, וואס זאגן יא opinions אפן, און זיי האבן טאקע אביסל controversy, אז זיי זענען צו open און צו דאס, so בקיצור וכו'. חבר מיינער האט מיר געזאגט, one of his biggest thing איז אז מ'לאזט נישט share ן opinions publicly. אין דיין הויז קענסטו זאגן, but אויף א platform, אויף א דעיס, דו share סט דיין opinion, דו האסט האבן אסאך שטיינער. וכו' וכו'. דו האסט עס נאך אלץ געטון? כ'האב נישט געפרעגט אזוי סאך מענטשן אייביג, but כ'ווייס אז ס'דא mistakes כ'האב געטון, און כ'טראכט נישט אזוי טיף שוין נישט היינט. mistake אין דיין personal life, איך רעד סתם יא. אלס ביז א ניגון ארויסגעגעבן צו איך ווייס צו. sure, ס'דא אסאך מאל זאכן וואס כ'האב צו א געטון. show וואס דו האסט געמאכט וואס די וואס מ'האט דיר advised זאלסט נישט טון. ס'דא אסאך מאל זאכן וואס איך האב גערעדט וואס יארן צוריק, וואס אפשר היינט וואלט איך מער געוואשט, אבער מיין נשמה האט גערעדט, און מיין אינעווייניג האט גערעדט, און פונקט האט מיר איינער געוויזן, איך האב געזאגט א ווארט אויף אחרי מות קדושים, רבי חיים לעבאוויטש, א save מיינע שני וחמישי'ס פון יארן צוריק, so ווייזט ער מיך אז איך האב געזאגט ווארט פאר ווארט וואס איך האב יעצט געזאגט, מען רעדט דא פון איבער 10 יאר צוריק, זאג איך אים יא? זאגט ער מיר, זאג איך אים אפילו די משל? זאגט ער מיר די זעלבע משל. ס'איז טאקע געווען? טאקע געווען, ער ווייזט מיר עס, אבער איך האב אים אבער געוויזן וויאזוי האב איך עס געזאגט דעמאלטס, און וויאזוי האב איך עס. okay, ווען ווען דו ווערסט famous איז דא א וועג, as דו ווערסט famous change זיך די וועג וויאזוי דו רעדסט, because איז דא אן אחריות אויף א מענטש אויב ער ווייסט אז ער האט followers, you know, ער איז דאך ער איז א star, so, און אויך מען ווערט עלטער, דאס האט ער געזאגט 10 יאר צוריק, 10 יאר שפעטער, ער קען נאך האבן די זעלבע opinion, but ס'איז שענער, you know, אזוי ווי אז א ארטיסט וואלט גע paint די ערשטע painting און דו טרעפסט אים 10 יאר שפעטער, אויב ער גע paint די 10 יאר, און ס'איז פונקט אזוי שיין ווי די ערשטע, איז איז א פראבלעם. ס'קען זיין ס'איז די זעלבע picture, but די 10 יאר ארומיגע איז beautiful versus the first one, right? So, same thing. יעצט. אמאל די זעלבע message. קודם כל איז nothing wrong, וואס רוב בעל דרשנים, איך הער אויס די אלע וואס פארן ארום די גרויסע דאס. ניין, ער זאגט די וועג וויאזוי ער האט עס געזאגט, וואס האט דיך געמאכט זיך change ן, וואס האט דיך בכלל אהינגעפירט עס צו זאגן אזוי, און וואס האט דיך געמאכט change ן עס צו so זאגן א דעמאלט בין איך אנדערע געווען וועג. אויפגערעגט, איך בין געווען אויפגערעגט, און האב איך געזאגט, קומען מיר, וואס כ'האב געזאגט האב איך געזאגט מיט א passion, איך האב געוואלט טוישן זאכן אין די סיסטעם, היינט קען איך אויך זיין איך זאג הלוואי זאלן. ער איז געוואר געווארן אז מען קען נישט change ן די סיסטעם, which איך באקום אסאך מאל מענטשן זאגן, oh וואס מיינסטו אז דו זאגסט? דו האסט change ן עפעס? און איך זאג זיי ניין, איך רעד מיך נישט איין אז איך קען change ן anything, ס'איז just א מענטש וואס פילט ווען די פינגער ווערט אים stuck און ער שרייט און געבט א שלעפ ארויס די פינגער, יא ס'טוט אים וויי און ער שעלט, ווייל ס'טוט אים וויי. דעמאלטס האט אים עס וויי געטון, און יעצט זאגט ער עס מער על פי שכל, ער האט זיך אויסגעלערנט אוועקצוגיין פון די idea אז ער קען change ן, און ער זאגט נאר וואס וואס ס'ליגט אים אין קאפ. זיך זאכן טוישן, but היינט זאג איך איך בין נישט גאט, איך קען נישט טוישן די וועלט, איך קען מאכן א שטיקל impact אזוי ווי color ן, און און איך האלט אז ס' change ט זיך anyway, אונזער community ווערט געזונטער, ס'ווערט סאך בעסער, ס'ווערט גרעסער, ס'ווערט מער opinions, מענטשן טוען מער זייער אייגענע זאך, מענטשן עפענען זייער voice. לאמיר דיר עפעס זאגן, די עקסטרעמיסטן, לאמיר זאגן ס'דא יעצט געוויסע מיט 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 מלבישים מיט די זאכן, וואס גייט they שוין פאר? have the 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 unfortunately they have the grip on the community. so דאס איז א משל וואס איך זאג אייביג. ווען א באבע קומט. וואס טוט זיך מיט מוסדות? So איך וויל דיר עפעס זאגן. So ווען איך האב געדארפט שיקן א מוסד און איך האב ארויסגעמופט פון סקווער, האב איך נישט געהאט קיין איין מוסד אין מאנסי ווי איך האב געקענט שיקן. וואלסט געקענט מיינען ווער ווייסט כ'האב געטון, מ'האט פארקויפט דא טרייפענע פלייש אין מאנסי, זיי זיינע קינדער האבן נישט געהאט אזויפיל push back, מיינע קינדער האבן שוין געווען קליין, זיי האבן נישט געכאפט, איך האב געהאט push back, איך האב געהאט איין חדר, איך האב געהאט א cousin ס'איז געווען מנהל ער לעבט שוין נישט, איך האב אנגערופן און געבעטן א טובה, נעם אריין מיין מיינע קינדער, איך גיי דורך זאכן, און ער האט מיר געזאגט אז וויבאלד איך האב מלמדים וואס קומען פון ווי דו קומסט, האב איך מורא. איך האב פריער געזאגט אז מ'האט גערעדט וועגן מיין טאטע און איך האב געזאגט דארטן אז ער האט נישט געהאט קיין confidence, און שפעטער האב איך געטראכט ווער בין איך צו זאגן, אפשר איך זאג נאר אן opinion, מיינע קינדער זאגן אויף מיר וואס זיי טראכטן איך האב געהאט, און די אמת איז טאקע אזוי, איך זאג אלץ אז ס'איז אינטערעסאנט ווען רבנישע קינדער נעמען איבער so וויל מען טראכטן אז איבער זעקס דורות פון די בעל שם טוב מיינט א בעל שם טוב איז אזוי געווען, but די אמת איז איך בין גאנץ אנדערש ווי מיין טאטע, מיינע קינדער אסאך זענען אנדערש ווי מיר, גארנישט איז נישט מוכרח. איך ווייס נישט ווי ער גייט דערמיט, because I didn't think, ווען ער רעדט פון confident האט ער נישט געמיינט as a person, ער מיינט צו זאגן איז אז די אחריות פון פרעגן, פון אויפקומען מיט די תירוץ איז נישט געווען אויף זיין טאטע, ווייל זיין טאטע איז אריין צום רעבן, יעדע זאך, די שידוך, די דאס, די יענץ, די surgery, וואס זאל מען טון, מען דארף help, איז מען געגאנגען צום רעבן, און וואס זאגט דער רבי? דער רבי האט געזאגט אז ס'וועט זיין גוט און מ'דארף זיך נישט זארגן, האט ער שוין ארויסגע walk ט מיט מיט זיין, you know, מיט די מיט די shoulders high און back straight, און איז אריינגעקומען צו די זיין ווייב און געזאגט פאר זיין ווייב אז זאכן זענען גוט, די mood האט זיך גע change ט, so I don't know די back and forth דא. מ'גייט נישט יעצט אריין וואס איז וועגן יחוס, אבער די פאקט איז אז מענטשן זענען אנדערע מינע natures, so ווער בין איך צו זאגן וועגן מיין טאטע confidence צו נישט, און איך הער אויס די שטיקל דא און איך טראכט צו מיר, מיין טאטע איז דורך א מלחמה. so אוודאי ווען מ'זאגט עס plain מיט דא זאג איך confidence אבער קען זיין סתם פרעגן וועט ער פילן כ'האב דאס איז געווען מיין וועג און כ'האב יא געהאט און אזוי האב איך געוואלט. יא ער איז געווען confident צו גיין פרעגן די רבי but ער האט ארויפגעברענגט ליפא האט ארויפגעברענגט די psychological part אז ער האט נישט געדארפט עכט מאכן א decision אליינס ער איז נישט געווען אליינס אויף די island ער איז געגאנגען צום רעבן. so איך ווייס נישט פארוואס ער דארף דאס מסביר זיין. טון, ער האט זיך נישט גערירט קיין קיצעשער איד, נישט נאר פון שולחן ערוך נאר פון מנהגים, ער איז געווען גאר א טייערע איד. און איך רעד אפאר מאל וועגן מיין טאטע און איך רעד אזוי ווי מיין inner child וויל איך יעצט מיט א שטערקערע בהירות ארויסברענגען, איך האב א מורא'דיגע נאנטשאפט צו מיין טאטע אייביג געהאט, און איך האב נאך אלץ, און איך פיל אז ער באגלייט מיך טריט און שריט, מיין גאנצע healing journey האט זיך אנגעהויבן נאך וואס ער איז אוועק, און איך פיל ממש, איך וואלט געקענט אריינגיין אין מער details but איך פיל מורא'דיג אז ער האט מיך געהאלפן. וואס איך וויל ארויסברענגען איז. דא האב איך גערעדט וועגן מיין טאטע'ס cousin אז ער האט געהאט א מוסד און דעמאלטס האט מען מיך נישט געהאט אנגענומען אין די מוסד. ווען מ'וואלט עכט respected נאר תורה, מיין טאטע איז געווען א איד וואס האט געלערנט א גאנצן טאג, ער האט געארבעט אין post office, ער האט נישט געוואלט אויפגעבן זיין דזשאב אין post office ווייל ער האט געפילט אז דארטן ס'דא מאשינען וואס קוקן די בריוון און נאר ווען ס'צערייסט זיך א וויכטיגע טשעק אדער עפעס דארף ער עס צוקלעבן, so מילא האט ער צייט צו לערנען חומש רשי בשעה א גאנצן טאג. ער האט מיך פארציילט, זווילער רבי ר' לעזער גאלדמאן האט מיך פארציילט אמאל, אז מיין טאטע האט געהאט א גאנצע שאלה וועגן מ'האט איבערגעבויט א נייע וואנט, און די וואנט איז געווען פון ציגל, יעצט קען מען די מינע ווענט, ס'איז ס'איז איך מיין די וואנט איז געווען פון גלאזערנע ציגל, אזעלכע גראבע ציגל, מ'קען נישט דורך זעהן, אבער דאך האט ער געהאט א שאלה צו ווען ער גייט אריין אין די שטוב און ער וויל מאכן א ברכה, צו ס'איז גענוג גענוג א וואנט, בקיצור ער איז געווען זייער זייער א פרומע איד. יעצט ווען מ'קוקט ווען אויף די גאנצע picture, און דעמאלס בין איך דורכגעגאנגען זאכן און מ'טראכט איין מינוט דער איד האט דורכגעמאכט די מלחמה, ער איז געווען אויפן train מיט סאטמארער רב, ר' יונתן שטייף, קען זיין ליפא ארויף, וואס האט שוין ליפא געטון? און מ'טראכט יעצט צוריק, וואס האב איך, איך בין נישט דא צו defend ן, אבער anyway היינט אויף א גוטע פלאץ, but מ'טראכט פון מיין טאטע א מינוט, מ'נעמט א איד, א עלטערע איד, מ'איז אים מבזה, מ'פארשעמט אים, דאס אליין, דאס צוברעכט א מענטש'ס confidence. so טאקע טאקע קענסטו זאגן ס'האט זיך נישט אנגעהויבן נאר ביי מיר, but ס'איז די גאנצע מהות, ווען ער וואלט געווען דער שיינער איד, wow דער איד זיצט און לערנט, מ'קוקט ארויף אויף אים, און וועגן דעם הייבט ער אן ניגונים, וועגן דעם באקומט ער עליה. וואס איך מיין ארויסצוברענגען איז אז אז environmental, איך וויל שוין צולייגן נאך א שטיקל, ס'איז דא א זאך וואס הייסט Enneagram, דא מענטשן זענען busy מיט דעם אז יעדער מענטש fit אריין אין א געוויסע number, ס'דא א איינזער, א צווייער, א ניינער, עס איז נישט כתוב בתורה, מענטשן זענען busy מיט דעם פאר אפאר יאר און לאזן זיי זיך אפ פון דעם, but ס'איז דא עפעס אין דעם אז מענטשן אזוי ווי fit ן אריין, ס'איז דא astrology. די emotional מענטש און דעם מענטש, ס'איז דא אסאך מיני personality test מ'קען נעמען online. און כ'האב גענומען די טעסט אין twenty fourteen, און יעצט בין איך געגאנגען עפעס א art class און די חכם האט מיר געפרעגט וואס איז דיין Enneagram, ס'האט מיך אויפגעוועקט נאכאמאל, כ'האב גענומען א צוואנציג דאלער און כ'האב גע try ט נאך, און כ'האב געזען, כ'האב actually גענומען צוויי מאל די טעסט אין א טאג, כ'האב געטראכט לאמיר נעמען איין טעסט וואס איז מיין main life ווי איך בין אלץ געווען, און נאכדעם לאמיך עס איבערנעמען, און איך בין honest מיט זיך אליין ווייל ס'איז נאר פאר מיך די טעסט, וואס האב איך מיך גע change ט אסאך און ווי בין איך שוין כמעט, און איך האב געזען ס'איז גאנץ א אנדערע number. but ס'איז געקומען מיך פרעגט ס'האט גערעדט וועגן relationships, און ס'האט געפרעגט געוויסע קשיות, און איך האב געטראכט. בין איך authentic וואס איך ענטפער דא? ווייל א נארמאלע מענטש אין די וועלט וואס ענטפערט די קשיות איז עס א nature. But אונז האמיר א ריזיגע אנדערע environment ווי מ'וועט נאך באלד רעדן ארום די ענינים, אז א מענטש קען זיין געבוירן איין nature אבער ס'איז געבוירן אין די community איז די community משפיע אז געוויסע זאכן אפילו ס'גייט ס'איז נישט מיין nature אבער כ'מוז אזוי טון יעצט ווייל איך בין א part פון די. So וואס כ'ברענג ארויס מ'רעדט וועגן א מענטש וועגן confidence, ס'מיינט אמאל אסאך א גרעסערע picture, ס'דא אסאך וואס איז environmental, א מענטש וואוינט אין א גרויסע פלאץ, א מענטש וואס לאמיר פארשעמט זיין קינד למשל, א מענטש וואס, דאס קען מאכן א מענטש פילן נישט גוט מיט זיך, און I guess וואס איז די תועלת? יעדע זאך קען מען דא טרעפן א תועלת, but די תועלת איז אויפצוהייבן יעדן איינעם, זיין גוט צו יעדן איינעם, ס'קאסט נישט קיין געלט, מ'קען נישט א גאנצן טאג געבן צייט פאר מענטשן, אבער ווען מ'געבט א גוט ווארט, א גוט ווארט. איז מען שוין צוריק צו די געלט זאך? ער דארף ארבעטן אויף confidence צו בעטן געלט. איך פיל אזוי ווי מען דארף אים just, ער דארף לייגן א ריזיגע board ביי זיין טיר. ס'איז okay צו charge ן געלט און דו זאלסט charge ן געלט פאר דיין experience. איך טראכט אסאך מענטשן compliment מיך א גאנצן טאג, די ניגון יענע ניגון, איך טראכט okay, ס'פילט גוט, ווי קען איך compliment ן איינעם? מענדי ביסט אזוי גוט, דו מאכסט גוטע זאכן, גבי דו ביסט א actor, דו ביסט מורא'דיג, פיליפ ביסט א גוטע cameraman, just גוטע ווערטער, גוטע ווערטער, so. Okay, back to זאג די סתם, אזא episode. צייט וואס איך בין דורך דעמאלטס, שטעל דיך פאר איינער וואלט מיך דעמאלטס אויפגעהויבן, מ'נעמט מיך יא אריין א מוסד און און דאס, וואלט געקענט שפארן לאנגע יארן פון פון מיך דורכגיין מיט אביסל א קליינע אביסל אנדערש deal ן דערמיט. But צו טראכטן פון, צו קומען פון די אנדערע זייט, אז ער וואלט נישט געהאט די אלע pain, וואלט מען נישט געהאט די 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 songs פון healing, פון די אלע אנדערע זאכן, so. אזוי ווי איך האב אמאל געהערט א joke ווי איינער געזאגט אז ער וויל עפעס א country star אז זיין ווייב זאל שטארבן, פארוואס? ווייל אזוי האט ער ארויסגעגעבן some גוטע love songs און א גוטע memory songs, פארשטייסט? So, דורך זיין pain האבן מיר אונז גוטע music, נישט אז איך וויל ער זאל דורכגיין pain, but that's how it goes. מיין, רעדנדיג פון קירוב, און איך רעד פון דעם שפעטער נאכאמאל, ס'איז א וויכטיגע נקודה. איין גוט ווארט וואס קען צו צו א מענטש, איין אויפהייבן, די אנדערע וועג וואס מ'טוט שוין יארן אוועקפוש ן מענטשן, מ'נעמט נישט אן קיין מענטשן, דאס האט נישט געארבעט. אז מ'זעט א זאך ארבעט נישט, לאז אפ די technique. די technique פון אוועקפוש ן מענטשן ארבעט נישט, די technique פון נישט אננעמען ארבעט נישט. But צו שפילן devil's advocate, ס'ארבעט טאקע נישט, אבער קען זיין ער איז געווען אזוי bad, מיין נישט דווקא ער איז געווען bad, but I'm saying די idea, אז ער איז געווען אזוי bad אז מ'האט גע save ט די אנדערע 30 קינדער אין חדר, אז ליפא'ס קינדער נישט געווען לעבן זיי, so מ'האט גע save ט 30, אזוי קענען זיי עס זען. I'm not saying it's true, but I'm saying די idea. האב איך מורא זיי וועלן ווערן offended אויב איך נעם דיך אן. יעצט איך זאג עס נישט צו פארציילן negativity, כ'וויל דיר ארויסברענגען אז איך דארף היינט, מ'רעדט נישט יעצט וועגן די גאנצע ליפא שוין היינט ברוך השם איך בין אנגענומען ביי כלל ישראל די אייבערשטער ווייטער העלפן, מ'רעדט נישט פון די point, מ'רעדט אפילו איך וואלט געווען אביסל, ס'איז שווער צו זאגן ווייל אויב איך וואלט געווען, ווייס איך נישט ווי אזוי ס'וואלט אויסגעזען אויב איך וואלט געווען, meaning, פארשטייסט וואס איך מיין, געשלעכטס האב איך דעמאלטס אויך נישט געטון, but כ'רעד אויב ס'וואלט געווען אזא energy צווישן מיך און די עולם, כ'קען נישט זאגן אויף זיכער, but בערך די משל ברענג איך ארויס אז ס'דא אסאך חדרים היינט, ווי אסאך avenues ווי איך וואלט געקענט שיקן. So וואס וויל איך אראפברענגען א משל, און איך זאג דאס פאר אלע מענטשן צו הערן, ווען א מענטש פילט ס' change ט זיך נישט, ס'איז נישט אמת, אז א מענטש האט א newborn baby, און ס'דא א באבע וואס קומט צו די קידוש אדער צו די ברית, און זי פארט צוריק קיין ארץ ישראל, זי זעט נישט די קינד פאר 20 יאר, זי קומט נאך 20 יאר, וויאזוי זעט די קינד אויס? אינגאנצן אנדערש, יא. אן adult, fully fledged, יא? די באבע זאגט, ביסט אזוי געוואקסן, ווען ביסטו אזוי געוואקסן? די מאמע שטייט דארט, געוואקסן? קוקט אויס די זעלבע ווי אייביג. די זעלבע ווי אייביג. פון אלס פיצי baby, יעדן טאג איז די קינד געוואקסן א פיצי. אבער די מאמע איז דא געווען יעדן טאג, האט זי נישט געזען די growth. די באבע זעט, wow, די זעלבע זאך גייט מיט save ן געלט, די זעלבע זאך גייט מיט spend ן געלט. משוגע, ווי מיין credit card אנגעקומען צו 20,000 דאלער? ווען האב איך דאס גע spend ט? לאמיך זען מיין credit card. 150, 250, 10, יא, פון אלע די געלט איז געווארן 20 א טויזנט. coffee יעדן טאג. יא. יעצט דו לייגסט אוועק 50 יעדן טאג, וואס וואלט געשען אין 10 יאר? זעלבע זאך געשעט מיט lose ן weight און gain ען weight. נע, ס'איז נאר נאך א שטיקל cake. די body האט צייט, אבער ס'בויט זיך. זעלבע זאך מיט אונזער community. כ'האב שוין אריינגעווארפן די משל, מ'קען זיך לערנען אסאך זאכן, but די נמשל פון די community, ווען דו זאגסט ס' change ט זיך גארנישט, קוק אן די עקסטרעמיסטן. איך וויל מיך דא אריין דאס וועגן change. איך, דאס איז מיין personal idea, די וועג וויאזוי איך טראכט דערפון. ס'איז דא, ס'איז טאקע די ווארט change, but ס'איז דא צוויי זאכן אין change. איינס, וואס איינס וואס איך רוף change, און די אנדערע וואס איך רוף נישט change, but ס'איז change. ווען זאכן change ן זיך ווייל זיי מוזן זיך change ן, און נאכדעם איז דא זאכן וואס מען מאכט actively change ן. Meaning, ס'דא זאכן וואס יא, obviously, ווען איך בין געווען א קינד און יעצט בין איך אן adult, האט זיך זאכן גע changed אין די community because they didn't have a choice. And then there is things like, ווען מען change, ווען מען זעצט זיך אראפ און מען גייט, oh, אונז זעען מיר א problem ahead, let's change it. So איך רוף יענץ change. So איך פארשטיי, אז ער זאגט, אז יא, זאכן האבן זיך גע changed, but I don't consider it change. איך פארשטיי, אז עס האט זיך גע changed, so איך ניץ נאך אלץ די ווארט, but real change, מאך אזוי מיט די fingers דא, איז ווען מען pre, preemptive, מען געזען, מען האט געטון עפעס wrong, מען stop ט די וועג, ווי מען טוט עס, און מען changed. That's the change that people want, are asking for. קוק צוריק 20 יאר. 20 יאר צוריק וואלט איך געקענט טון מיט דיר אזא interview. 20 יאר צוריק האב איך געקענט אריין walk ן אין די Expo מיט א גרויסן brush מיט paint און א Biber הוט. But 20 יאר צוריק איז נישט געווען אזא idea פון אן Expo. So, עס איז זיכער, אז עס change ט זיך. 20 יאר צוריק קיין mic אין דיין הענט דערפאר. 20 יאר צוריק האב איך געהאט, ווען עס איז נאך געווען פאר מיין אלעס, דער ערשטער גלגול, האב איך געהאט אין Lakewood, אפשר איין job אין 5 יאר. קענסט זאגן, היינט האב איך מסתמא אין Lakewood פיר jobs א חודש. Wow. ס'איז געווען אין Lakewood, איך מיין, די חברה דארט האבן דיר אנגעמאכט צרות. ניין. נאכאמאל, Lakewood is totally different. Totally different 20 יאר צוריק. ס'איז געווען די lake און די wood. אזא differences. Just saying. מענטשן-wise, size-wise, וועלכע מינע מענטשן, totally different. דווקא, whatever, וואס איז דאס זעלבע ווי אנדערע. אבער איך מיין צו זאגן, אז עס האט זיך גע changed. עס איז געווען א Toms River. ווייסט ווי אידן וואוינען אין Florida? ווייסט, אז הלוואי פאר מיך, ווען איך זאג די ווארט, איך וויל וואוינען אין Florida, פיל איך עפעס אין מיין body. אז איך וואוין איך עפעס אין א community אין Florida, סתם ס'איז שיין, ס'איז שטיל, אידיש, בתי מדרשים. איך האב אזא גוטע community דא, איך האב אזא גוטע מענטשן אין Pomona, ווי איך וואוין, בתי מדרשים, אז עס גליסט מיר נישט אוועקצוגיין, מיין community איז אלעס. But איך וואלט געקענט טראכטן, אויף האלבוועגס קיין Florida, איך פלי אריין דא. עס קען זיין, ווייסט דו, ווי עלטער מען ווערט, איך בין געווארן 48 יעצט, און איך הייב אן צו טראכטן, איך זאג אלץ דעם משל, וויפיל car leases האב איך נאך אין מיין לעבן? אויב איך וויל האבן געוויסע companies, דארף איך יעצט מאכן א list, וויפיל איך נאך אריינכאפן, וויפיל פסח און סוכות האב איך נאך. So פלוצלינג, אויב טאקע Florida איז וויכטיג, אפשר דארף איך האבן א קליינע הויז דארט, אויב איך קען. אבער די נקודה איז, אז די לעבן איז אזוי קורץ. Obviously, דו קענסט, but דו קענסט נישט. מעגסטו וועלן. און מען עסט זיך אזוי פיל, מען איז דא אריינגעפארן Hold on a sec. אין א זאך, איך האב געזאגט, wow, איך האב ליב Florida, איך וואלט דארט געוואוינט. און נאר מיך אריינגעפארן וויפיל car leases האט נאך דען א מענטש און לעבט דיין לעבן. און I guess עס איז צוויי messages. איין message איז, איך, ס'איז funny, ווייל איך מאך מיר דא א פירוש, איך האב נישט געטראכט פאר דעם וואס איך האב גערעדט, but איך רוף עס רוח הקודש, איך האב גערעדט, און יעצט קוק איך אריין אליינס, אויף וואס האט דער רוח הקודש געמיינט? But איך פיל אז עס האט געמיינט אז איינס, מען וויל אלעס האבן. איך האב א הויז אין Pomona, איך האב אלעס דא, איך בין משוגע happy דא. איך זע נישט איך זאל, קען זיך קענען האבן, נאך ערגעץ גיין אביסל אויסלופטערן, but איך פיל, איך האב א חבר האט ער מיר געזאגט אז די גאנצע טעם פארוואס א מענטש וויל אוועקפארן ערגעץ, איז נאר ווייל ער וואוינט נישט דארט. So אמאל קען זיין, ס'לוינט זיך צו וואוינען א גאנצע פלאץ אין א יאר, א גאנצע יאר אין א פלאץ, כדי צו האבן די גוטע feeling פון קענען פארן נאכדעם צו עפעס א אנדערע פלאץ. אויב וואוינט מען אבער אין א פלאץ, האט מען נישט די, וואוינט לעבן די וואסער, האט מען נישט די feeling אייביג. But איך זאג סתם, אמאל מיינט א מענטש, ער וואוינט דא, דארט וואלט געווען די זאך. So I guess ס'איז צוויי messages. איינס, צו זיין happy וואס מען האט. ער האט א ריזיגע שיינע הויז. ער האט א גוטע income. ס'איז גוט צו וואוינען אין א basement, ווייסט איך מיין, מיט דיין landlord, פינף קינדער on top לויפן ארום. פארשטייסט? Just saying. ווייס איך שוין, איזה עושר שמח בחלקו. עס איז פאר אסאך מענטשן easy said than done. איך מיין, מען דארף א חלקה צו זיין, צו זיין עפעס happy. יא, האסט נישט קיין חלקה, איז גארנישט. איך בין אמת'דיג grateful ווי איך בין אין life און דער אייבערשטער געבט מיך ברוך השם אזויפיל ברכות און שפע. און צווייטנס אין general, וועגן זיך עסן די געזונט. און איך האב היינט געזאגט פאר א מענטש, וואס איינער האט אים געהאלפן, אבער יענער האט פרנסה, האט אסאך זאכן, און ס' bother ט אים דאס, bother ט אים יענץ, וואס עכט, ווייל ס'קומט פון אלס קינד, ס'קומט ארויף די inner child. אבער איך האב געזאגט חס ושלום, נישט אויף קיין שום מענטש געזאגט, א מענטש וואס האט, ס' bother ט אים אפאר זאכן, ער וויל א שענערע קאר, ס' bother ט אים זיין זון איז נישט פונקטליך וואס ער וויל, זיין טאכטער גייט א טראפ אנגעטון אנדערש ווי ער האט געטראכט, אינמיטן diagnose ט מען אים מיט cancer, חס ושלום. Okay? יענער טאג bother ט אים נישט גארנישט וועגן זיין טאכטער, וועגן זיין זון, עס bother ט אים נישט וועגן די קאר, ער וויל איין זאך, איך וויל זיין געזונט, דער דאקטער זאגט איך האב א 50% chance, איך בעט דיך זיי מתפלל, איך מוז זיין געזונט. וואס איז געשען מיט די אנדערע דאגות? So, אונז זעמיר designed אויך צו האבן דאגות, ס'איז א חלק פון די וועג ווי אזוי אונז לעבן מיר. ס'איז נישט קיין תירוץ אייביג, ווייל. ס' bother ט מיר נאך אלץ למעשה דאס, מ'דארף זעהן okay ווי אזוי. Okay, פארוואס bother ט אים עס? נישט ווייל זיין טאכטער גייט אנגעטון different, איז because ער קען אוועקהרג'ענען שידוכים פאר די אלע אנדערע קינדער, ער האט אריינגעלייגט אזויפיל effort צו האבן א whatever א גראדע train family, you know, אלעס פארט אין די same tracks, און דא קומט איינער און מאכט א bump און ס'וועט הרג'ענען די שידוכים, מען לייגט אריין אזויפיל effort, so ס'איז דא א פיל מיט וועגן פארוואס ער bother ט. אויסהאלטן זאל נישט bother ן. But כ'מיין אמאל צו זאגן איז א מענטש ער באקומט אמאל א pain, קיינער זאל נישט באקומען, און פלוצלינג פארגעסט מען פון די גאנצע אלע אנדערע קליינע זאכן. אמאל קען מען זאגן, כ'וויל נישט קיין גרויסע pain, און איך דארף נישט קיין גרויסע pain, און איך בין זייער grateful וואס איך האב, און די זאכן, קליינע זאכן וואס bother ט מיך, ס'איז קלייניקייטן, לאמיך עכט count ן מיין blessings. לאמיך count ן מיין blessings. מענטשן, קוק יעצט as we speak, די נייעס איז 80% negativity. מ'הרג'עט, מ'שיסט, מלחמות, קינדער, מענטשן שטארבן, מענטשן האבן נישט קיין נארמאלע לעבן, מענטשן וואוינען אן electricity, אן air condition. So צו צו עכט plain זעהן, נישט plain צו זאגן מיט השקפה, count דיין blessings, באמת אריינצוגיין טיפער, קוק, וואס האב איך? Wow, איך בין גוט, איך האב צייט צו הערן א interview דא, איך האב אינטערנעט, איך האב YouTube, איך קען קוקן דא אויף גבי סורקיס און מענדי יונגאר. אז דו האסט צייט פאר דעם מיינט אז דיין לעבן איז דיר quite גוט. עס איז א קראץ דא א קראץ דא, עס פעלט אביסל מילך אין די coffee, but whatever. און מען עסט זיך אזויפיל, מען טוט אזויפיל זאכן פאר אנדערע מענטשן, און לעב דיין לעבן. ווייסט איינער האט מיר געפרעגט אמאל, א therapist האט מיר עס פארציילט, אז ער האט געהאט א אינגערמאן, session נאך session גייט ער אריין אין די שמועס, ער וויל לייגן די ציצית אונטער זיין העמד. ער פילט בעסער מיט זיך, ער וויל האבן ציצית אונטערן העמד, זיך ארויפשטעקן, ער וויל האבן א שיינע ווייסע העמד, אבער ער האט מורא פון זיין שווער. דער therapist פרעגט מיר, וואס זאג איך פאר אזא מענטש? זאג איך אים, פרעג אים וואסערע pain איז גרעסער. איז גרעסער די pain אז א גאנצן טאג האט ער נישט די ציצית אונטערן העמד ווייל ער גייט זען זיין שווער איינמאל א חודש, דעמאלס בלייב אזוי. כ'האב נישט געלאכט אויסצולאכן, ס'איז just funny אז וואס א שווער קען אלץ טון, און מ'בויט זיך אויף גאנצעטענע זאכן. און אויך אין אסאך מאל אין די חסידישע וועלט נאך די חתונה, right? איז מען אז supposedly דארף זיין free, ער איז שוין חתונה געהאט, יא? עס קען שוין נישט שאטן פאר די שידוך. און דא ווערט ער געוואר אז ער האט א שווער מיט א שוויגער און ער איז נאך אין א גרעסערע so called fenced in neighborhood. So which is just funny. That's all. אויב קען ער זאגן okay ס'איז אביסל pain, איינמאל א חודש גייט מיין שווער מיך זעהן, ער גייט זיך רעגן, ער גייט זיך מסתם אויך נישט אזויפיל רעגן וויפיל ער מיינט. Exactly. ער גייט זיך רעגן, but איך בין באקוועם, מיין ציצית איך גיי מיט ציצית ס'איז גארנישט אקעגן הלכה, איך גיי עס אונטער די העמד איך פיל בעסער. און דו קענסט פארנעמען יענע pain, לייג ציצית אונטערן העמד. אלעס וויפיל pain קען א מענטש פארנעמען צו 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 טון א change. אבער יעצט האלט מיר נאך אין א generation ווי מענטשן גייען פאר therapy צו לייגן די ציצית אונטער די העמד. איך האב אזא הנאה דו פרעגסט דאס ווייל דאס ענטפערט מענ. האסט געזען? So funny. די'ס קשיא האט זיך זיך יא גע change ט, אז דו קענסט פרעגן אזא קשיא מיינט אז אז דו פרעגסט פארוואס איז נאך דא אזא זאך בכלל 2026, דאס ווייזט דיך ווי ס'האט זיך יא גע change ט, די עולם change ט זיך. ס'דא היינט communities איבעראל, פארקערט איך האלט אין ארץ ישראל דארף זיך נאך אסאך change ן, נעבעך מיט אזויפיל pain וואס זיי גייען דורך איז שווער צו אנקומען צו די change, but דו האסט האבן אביסל ברייטערע communities אין בית שמש און דא און דארט, ס'גייט זיך טוישן די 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 קאנטראל, מענטשן זענען אין א תפיסה, מענטשן די מענטשן וואס נעמען זיך אן פאר די תפיסה ווייסן נישט ווי שטארק זיי זענען אין תפיסה. But אדער ווייסן זיי יא און ס' bother ט זיי נישט. It doesn't bother them. ס'דא מענטשן וואס קומען ארויס פון prison און זיי ווילן צוריק גיין because דארטן ווייסן זיי וויאזוי ס'פילט און דארטן פילט ווי home. ס'איז אזוי ווי נאך World War Two ווען מ'האט באפרייט מענטשן פון אוישוויץ און פון אנדערע פלעצער, איז דא מעשות אז אפאר טעג שפעטער זענען זיי צוריק געקומען, זיי they don't know how to וויאזוי מ'עסט די אינדרויסנדיגע וועלט, וויאזוי לעבט מען. So, ס'דא מענטשן וואס זענען אין די prison, זיי ווייסן נישט וויאזוי מען לעבט אינדרויסן. אזוי ווי ער האט פריער געזאגט, אז ער האט נאך קיינמאל נישט געדארפט מאכן א decision, יעצט קען ער נישט לעבן אן די רבי, ער ווייסט נישט, ער prefer ט די רבי. קומט ער שוין מיט אנדערע זאכן, שוין, עסט ער עס, you know. עס איז געווען א, אויב מען מעג זאגן אזא ווארט, הויעך דא, אז ס'איז געווען אין ביי Plato, א philosophy, האט ער געזאגט, מען קען עס אריינברענגען אין אידישקייט אויך, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס קענען ווערן triggered פון פון ווייסט ברענג מיר נישט אריין, לאמיך דיר ווייזן א painting נאך די show, קענסט עס ארויפלייגן אז דו ווילסט. האט מען נישט געקויפט, איז נישט דא די מעשה געקויפט די ניגון פון א שווארצע פאסטוך פון א גוי? So, same אזא thing. painting, ער ווייזט א משל אז ס'זיצן מענטשן אין א מערה, און זיי זיצן אין Light די אין די טונקל, back. און איינער שרייט אריין, משוגע ס'דא א ריזיגע וועלט דא, ס'דא א זון שיינט, ס'דא ביימער, ער try ט צו מסביר זיין די וועלט, האבן זיי שנעל געשטעלט security. ביי די טיר, ווייז עס נישט אז ס'איז דא, ניין, ס'וויל מען נישט זען גארנישט. So דאס איז שוין געזאגט. But ס'איז דא אבער אויך tribes, uncontacted tribes, וואס וואוינען נאך אזוי ווי טויזנטער יאר צוריק, hunter gatherers and stuff like that, and ווען די נייע וועלט, וואס אונז, אונזער וועלט, איז אריינגעגאנגען, communicate ן מיט זיי, האבן זיי אסאך גע choose צו בלייבן inside, נישט ארויסצוקומען. So, דאס זעלבע זאך, וואס איך זאג וועגן די prison. טויזנטער יאר צוריק. דער פראבלעם איז, אז די מענטשן ווילן טאקע נישט, ס'איז דא געוויסע מענטשן, וואס ווילן טאקע נישט זען די וועלט. און ווייס איך, זאג אייביג, ווען די גמרא קומט היינט ארויס, וואלט עס שוין גע'אסר'ט געווארן, ווען ס'איז ביים דרוק. יא, זיכער. דער רמב"ם, דער רמב"ם וואלט נישט געווען, ווייל דער רמב"ם נישט וואלט געווען גע'אסר'ט, דער רמב"ם איז געווען גע'אסר'ט. דער רמב"ם איז געווען גע'אסר'ט פאר יארן, יארן, יארן לאנג. איך מיין 150 אדער מער יאר לאנג, מען האט אים צוריקגעברענגט, מען האט פארברענט זיינע ספרים. דער רמב"ם שרייבט א הלכה בידיעה אז א מענטש טאר נישט וואוינען אין מצרים. איך האב מיר נאכגעפרעגט וועגן דער רמב"ם, און די ראשונים קאכן זיך נאך ארום מיט דעם, ווייל צי ס'מיינט נאר אז מ'טאר נישט אוועקגיין פון ארץ ישראל און נאכדעם גיין קיין מצרים, אדער פון איבעראל, און צו פארוואס דער רמב"ם איז געווען אין מצרים, און צו ס'איז געווען וועגן פרנסה, און ס'קען זיין אסאך זאכן, but די צד השוה שבהן איז אז דער רמב"ם האט זיך אסאך געפלאגט. איז נישט געווען די idea אז אין מצרים איז געווען אסאך פערדן, like גוטע horses, און מ'זאל נישט צוריקגיין, ווייל מ'קען נישט בלייבן stuck, ווייל ס'איז אזוי גוט דארטן or something like that? איך פארשטיי נישט, again, פארוואס פארענטפערט ער זיך? און דער רמב"ם איז געווען און האט געהאט אסאך opposition ווי מען באלד רעדן, און יא, אז מען קען זיך לערנען פון אים. איך וויל באלד, איך וויל ענדיגן א שטיקל וועגן די רמב"ם, איך האב געוואלט דאס זאגן פארוואס ער האט געוואוינט אין מצרים, איז טאקע דא מחלוקת אין דעם, און איך וויל עס ערציילן ווייטער, און איך וועל צולייגן נאך א הערה. געוואוינט אין מצרים, וועגן יציאת מצרים, און דער רמב"ם פאר זיין safety האט צוריק גע move ט קיין מצרים. דער רמב"ם האט געהאט צרות צרורות פון אידן. דאס פאר דעם איז ער צוריק גע move ט קיין מצרים וועגן. איך דארף נאך, איך וויל נישט, איך דארף נאכטשעקן פונקט צו די safety, צו נאך safety, צו מ'האט אים געמאכט צרות און דורך דעם איז ער, but ס'איז זיכער אז ער האט גע move ט פאר זיין safety, כמעט זיכער, איך וויל א מענטש, אויב א מענטש הערט מיך אויס, קודם מ'רעדט וועגן mistakes, רוב זאכן וואס איך זאג ווייס איך קלאר, טאמער בין איך נישט, טאמער האט ער גע move ט וועגן נאך א סיבה, צו ווייל ער איז געווען א דאקטער, צו דאס דארף מען נאכקוקן, but אבער דאס איז אמאל זיכער וואס איך ווייס יא זיכער, אז ער איז דורך צרות, און מ'האט פארברענט זיינע ספרים, און ס'האט געדויערט א לאנגע, ס'האט געדויערט לענגער ווי פון די צווייטע וועלט מלחמה ביז יעצט, ביז מ'האט אנגעהויבן צוריקצוברענגען זיינע ספרים. שטעל זיך פאר ווי לאנג דאס איז. So, אוודאי. עס איז. So ווער האט געהאט די original, די רמב"ם ספרים? Like, אויף וואס האט מען, נאך 150 יאר, וויאזוי האט מען גע base ט די ספרים? די history, איך זאג אייביג, איך פלעג, מען פלעגט רעדן צו מען זאל אריינברענגען education אין די היימישע עולם. וועגן secular education, וועגן ענגליש מיט דאס, מען האט נישט אריינגעגאנגען אין די שמועס יעצט. ווייסט, מען פלעגט אמאל, נאך די מלחמה האט מען געלערנט צוויי דריי שעה ענגליש. אוודאי. איך מיין אזוי, ניין? יא, זיכער, but איך ברענג... דאס איז געווען די standard. But איך זאג, ברענג אריין אידיש education. ברענג אריין education, פארוואס זאל נישט יעדע קינד וויסן אז ס'איז געווען א מלחמה ווי מ'האט אקעגן די רמב"ם? דער רמח"ל האט מען פארברענט זיין ספרים. פארוואס זאל נישט יעדער, דער רמח"ל שרייבט... די פראבלעם מיט אזעלכע זאכן אז דו גייסט אריינברענגען, זאגן אז מ'האט פארברענט די ספרים, right? און יעצט האט מען עס צוריקגענומען. דאס וועט אנהייבן מאכן די קינדער טראכטן, like, oh, אפשר איז דא אנדערע זאכן וואס מ'איז יעצט אין די 150 יאר wrong און מ'גייט זיך אויסדרייען שפעטער. און מ'גייט יא נעמען יענעם ספר. די רגע דו לייגסט אריין אזעלכע doubt, וואו דיין רבי זאגט איז שוין נישט אינטערעסאנט. It doesn't have the validity. ס'sound ווי, יעצט אויף די מינוט ווען דו לערנסט אין חדר, sound אזוי ווי אלעס פאקט. דאס איז עס, עס זיך נישט change ן, right? But אויב מ'איז געגאנגען פון 150 יאר פארברענען די ספרים, רמב"ם, און נאכדעם עפענען, wow, ווער מאכט די change? אפשר זאל מען מאכן די change יעצט. אין היינט איז אויך דער רביסטעוועס מיט זאכן, אז א dynasty, ס'גייט דורך די קינד. איז דער רבי געזאגט, אין מיטן האט דער רבי געווען wrong? Then what else is he wrong? דו עפנסט אויף דא א can of worms. מסילת ישרים, אנהייב פון הקדמה, איך שרייב שוין גארנישט פון מיך אליין, איך נעם צאם א ליקוט. אזוי ווי אזויפיל פחד האט ער געהאט, מ'האט אים כמעט אנגעמאכט א גט. Wow. פארוואס זאל מען נישט לערנען דאס אין חדר? דו ווייסט די גאנצע, די זוהר, דאס האב איך שוין מורא צו זאגן, און ס'איז געקומען דער טאג פון ל"ג בעומר. So וועגן די רמב"ם וואס איך וואלט צולייגן, פאר מיר גייט צו די נעקסטע topic, איז אז דער רמב"ם האט, דער רמב"ם האט דא א בריוו ווי ער שרייבט אז זיין ברודער איז אוועק, זיין ברודער פלעגט אים אויסהאלטן, זיי האבן געהאט א יששכר זבולון, זיין ברודער איז אוועק, און דער רמב"ם שרייבט פאר אפאר יאר. האט ער נישט געקענט שלאפן ביינאכט, ער איז געווען אויף, ס'האט אים געבאדערט, ער איז געווען זייער זייער טרויעריג, מ'האט נישט גענוצט דעמאלטס די ווארט depressed, but ער זאגט כ'האב נישט געקענט שלאפן פון pain, כ'קען נישט אויפהערן טראכטן פון דעם, וואס היינט וואלט מען געזאגט obsession. די הייליגע רמב"ם. יעצט לאמיר לאמיר טראכטן, ער האט זיך געמוטשעט. נעם יענע פאר יאר וואס ער האט זיך געמוטשעט, וואס וואלט מען היינט געזאגט אויף אים? healing! Healing! קען זיין א נארמאלע מענטש, די עולם האט ליב דיין ספרים, געב ארויס א ספר, דאס איז דיין ערשטע ספר, דיין צווייטע ספר, ס'איז געגאנגען גוט, די עולם האט עס געלערנט, יעצט ביסטו busy מיט דיין ברודער, מיט דאס. ווייל מענטשן נעמען א פערסאנע, מען נעמט א מענטש, איך האב, דאס איז די רמב"ם אין מיך, און anybody וואס גייט challenge ן דאס, האט מיר יעצט גע challenge ט מיין story. דער רמב"ם חוץ פון אלעס איז אויך געווען א בשר ודם. און להבדיל עס איז ביי יעדע מענטש, ביי ליפא שמעלצער, מאך אזוי ווי דיין ערשטע, פארוואס רעדסטו פון healing, גיי זיין נארמאל, איך האב א life. און אסאך מענטשן connect ן דווקא וועגן דעם צו מיך ווייל איך בין זייער authentic, און אסאך מענטשן קען זיי זיין שווער. But איך האב צייטן אזוי, איך האב צייטן אזוי, און ברוך השם ס'זעט אויס אז פון דא פאר איך ארויף. But בעזר השם נאר געזונטערהייט. דער רמב"ם האט געשריבן א בריוו אז ער שרייבט פאר איינעם אז ווי יעצט בין איך א דאקטער ביי די, ווי האט מען עס גערופן אדער סולטאן אדער עפעס ביי די אראבערס, ער שרייבט איך האב נישט קיין סעקונדע צייט צו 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 לערנען תורה, און איך בין א גאנץ טאג busy, איך בין טרוד די גאנצע צייט קודם מיט די מיט די קינדער פון די די קינדער פון די קעניג מיט די קינדער, נאכדעם די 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 דינסטן שפחות מיט אלע אלע, איך try צו היילן יעדן איינעם, איך קום אהיים בין איך אויסגעהארגעט איך גיי שלאפן, קוים שבת האב איך אביסל צייט צו לערנען. יעצט אונז קוקט מיר אן ספרים פון די רמב"ם, ס'מוז זיין אז ער האט געהאט יעדן טאג א schedule, ער איז געווען אין כולל פון ניינע ביז אכט, ער האט געשריבן, ער האט געהאט אפאר יאר, ער האט נישט געהאט קיין צייט צו לערנען, און ס'איז ארויסגעקומען די הייליגע רמב"ם. איך פיל אז ס'איז מורא'דיג וויכטיג צו, צו, איך זאג וועגן רעדן פון אידישע education, די תורה האט זיך נישט געשעמט צו שרייבן אלעס. פארוואס? ווען מ'שרייבט אלעס, לערנט זיך יעדער אויך ארויס וואס איז געווען. די רגע מ'האט אלעס געלייגט אויף א pedestal און מ'האט געמאכט אזא נייע נוסח, די נוסח איז, אונז פארשטייען מיר נישט. מ'טאר נישט פרעגן, ס'איז העכערע זאכן, מ'קען מאכן א ניגון אויף די דריי statements, און דאס פארענטפערט אלעס. אויב דו האסט עפעס געטראפן א מאמר וואס וואס קוקט אן וואס שטייט דאך דאס, וואס ווייס מיר אונז, עס מיינט נישט, דו פארשטייסט נישט. אזוי איז יעדער א potato. ניין, מענטשן ווילן יא פארשטיין, מענטשן מעגן האבן קשיות, מענטשן מעגן זוכן, אלע האבן געזוכט, דער רמב"ם שרייבט אז די תורה איז צוטיילט אויף דריי זאכן, כ'האב עס געלערנט שבועות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, און knowledge, צו פונקטליך צו פארשטייט די ווארט knowledge, פיין קענסט קענסט אריינקוקן דא פונקטליך, אבער ער ברענגט גענוג שטארק ארויס אז ער מיינט צו לערנען וועלטליכע זאכן, און נאכדעם זוכן וויאזוי שטימט דאס מיט די תורה, וואס וואלט היינט געמיינט די iPhone, וואלט געמיינט okay וויאזוי ברענגט מען דאס אריין, וויאזוי פארשטייט מען דאס, און און נישט ארויס שעלטערן אלעס, פארשטייסט? יא. די טאג פון לג בעומר, די זוהר איז געווען א גאנצע מחלוקת צו מעג לערנען די זוהר אדער נישט, און און איך איך וויל אז איך בין שוין יא אריינגעקראכן אין דעם וויל איך צוקומען צו א מורא'דיגע השקפה וואס איך האלט איך קען העלפן מענטשן אויף א מורא'דיגע ערליכע וועג ווייל יעצט בין איך זייער connected, איך האב מיינע מצבים, ס'איז okay. So ס'איז דא א גאנצע מעשה וואס אפילו גרויסע רבנים סתם ווייסן נישט. דאס איז קלאר אז די זוהר איז נישט געווען בי נאך ר' שמעון בר יוחאי פאר איז נישט געווען פאר פאר ווייס איך טויזענט יאר נישט געווען צו באקומען און ס'איז געווען א מקובל ר' משה איך דארף זעהן ר' משה די ליאון דארף pick ן פונקטליך זיין נאמען וואס ער האט עס געטראפן דאס איז דאס איז לויט אלע שיטות אז מ'לערנט עס נישט אין חדר. So ווי ווייט איך האב גערעדט אז ס'איז וויכטיג צו געבן אידיש education און ווי ווייט אסאך מאל איז מען brainwashed אז איך אליין האב מיך אזויפיל מאל איבערגעטראכט צו איך זאל לאזן ארויסגיין די שטיקל ווייל וואס הייסט עס איז יעדער ווייסט רבי שמעון און די זוהר, איך האב אביסל מער מעיין געווען אין דעם, איך האב געזען אז אסאך, דער הייליגער חתם סופר, דער הייליגער חתם סופר זיצט זיך אין זיין הויף, וואס איז אנגענומען ביי יעדן איינעם, שרייבט אויכעט, און ער שרייבט אז געוויסע שטיקלעך, אז ס'קומט פון געוויסע שטיקלעך פון רבי שמעון, ווייל ס'איז דאך obviously מ'האט דאך אויך גענומען פון גמרא און זאכן, שרייבט ער אז ס'איז אבער זיכער דא שטיקלעך וואס איז געשריבן ביי משה די ליאון. און ס'מיינט אז צו זאגן אז 150 יאר צוריק איז געווען 100% okay, מ'האט געלערנט תורה, האט מען געלערנט אלע צדדים, מ'האט געמעגט זאגן, מ'האט געמעגט שרייבן, בפירוש חתם סופר וואס האלט אזוי, די נודע ביהודה האלט אזוי, און זענען היינט געווארן אזוי ווי אז אלעס איז איין גרויסע umbrella, און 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 so כ'האב געטראכט וואס פארוואס איז וויכטיג דאס ארויסצוברענגען, און פאר אסאך סיבות, איינס פון די עצם זאך צו ווייזן אז מ'מעג לערנען. לערנען מיינט נישט נאר פונקטליך okay ס'מוז זיין אויסגעשניטן אזוי. איך מעג פארשטיין, איך מעג וויסן, אה ס'דא א שאלה איך קיינמאל נישט געוואוסט, האסט מיך געעפנט די אויגן, לאמיך אריינקוקן אין דעם, און ס'איז okay. ס'איז אויך נאכדעם okay צו זאגן בתמימות, okay איך נעם, למעשה איז דא שיינע שטיקלעך און איך וויל גיין, איך וויל גיין לויט וואס מ'האט מיך אויסגעלערנט אז די זוהר איז ר' שמעון, ס'איז okay ביידע זייטן. און. וויאזוי קען זיין ס'איז okay ביידע זייטן? אדער איז עס ר' שמעון אדער נישט. Like what is this? I would say, אז ס'איז okay צו זאגן פאר איינעם, איך פארשטיי נישט, און איך בין okay אז איך פארשטיי נישט. Like צו זיין comfortable מיט יענע intersection. Between איך פארשטיי נישט און איך האב נישט קיין אהנונג און איך גיי צוריקגיין צו מיין צו מיין life. כ'האב גערעדט צו איינעם זאגט ער מיר דארפסט פארשטיין אז יענע צייטן אמאל האט מען מער געקענט היינט קען זיין יעדער זארגט זיך פאר יענעם ער מעג עפעס וויסן אבער דו קען זיין וועסט דיך פארמישן. מען האט אלע יארן געלערנט און מענטשן האבן ליב וואס איז comfortable מענטשן האבן אייביג ליב צו זיין וואס איך ווייס וואס איך קען מאך מיך נישט א טראפ און ס'גוט אמאל א טראפ uncomfortable ס'איז okay צו לערנען ס'איז okay צו וויסן ס'איז okay צו פארשטיין ס'איז יא ס'איז אינטערעסאנט. פארוואס? ווייל ווען מ'האט אנגעהויבן צו זיך אנגעהויבן צו פארשפרייטן קבלה זייער שטארק, האט מען געשיקט א די delegation פון רבנים האבן געשיקט איינעם זאל גיין זאגן געב אונז די ערשטע טרענסקריפט, לאמיר זען וואס רבי שמעון בר יוחאי האט געשריבן, ווייל ווער ס'האט געקענט די language פון דעמאלטס, די language איז נישט געווען די אמת'ע language אינגאנצן אזוי ווי רבי שמעון וואלט עס, אזוי ווי יענע צייט, ווייל ס'איז שוין געווען שפעטער אין שפאניע, ס'איז געווען אביסל אזוי ווי די לשון קודש, היינט ווייסט קיינער נישט וואס מיינט די אי אי, אזוי ווי כגוונא, קיינער ווייסט נישט וואס די original וואלט געדארפט זיין, ממילא. איך וויל צוקומען צו א מורא'דיגע הייליגע point, און איך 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 פיל מיך אליין, איך פיל אז די האר אויף מיין דאס, האר אז איך זאג עס דא אין public, ווייל איך פלעג אזוי, דארף מורא האבן אז אלעס גרעניצט זיך מיט, מען טאר נישט רעדן. פאר אים גרעניצט זיך עס אוועק, ער האלט שוין ביי די צווייטע round דא, אז מען גייט אים נישט נעמען פאר דזשאבס. און ווייטער, נישטא קיין געלט, די הויז אין Pomona נישט מער comfortable, שטארבן. So. דאס איז א מורא'דיגע שיינע point. So די point, די נקודה איז אז אז דער מענטש איז געקומען צו די מאן און ווייב, און ביז ער איז אנגעקומען, ס'איז נישט געווען אזוי ווי א airplane מען קומט היינט און מען גייט, ער איז אנגעקומען, און ער האט געזאגט די רבנים ווילן זעהן די original טרענסקריפט פון רבי שמעון, דו זאגסט אז ס'איז געטראפן, ס'איז געווען באהאלטן, קודם כל ווי קומט עס אן קיין Spain? האט האט די ווייב געזאגט זי האט באקומען געלט, געב אונז די אונז קויף מיר די script, זי האט געזאגט כ'זאג די אמת נישט דא קיין שום טרענסקריפט, ער האט אלעס אליינס געשריבן, אוי וויי. ער האט גענומען שטיקלעך אויך פון רבי שמעון, געווען א גרויסע מקובל, און ער האט עס צוזאמגעברענגט, און און מאכט זיין אייגענע version. און מ'קען נישט, און רבי שמעון האט עס נישט געשריבן, און מיין מאן האט עס געשריבן, ער האט געוואלט ס'זאל גיין, יעצט איז ער אוועק, כ'מיין אויב איך זאג קלאר די פרטים האט מען האט מען איר גענומען צו א בית דין, די טאכטער מיט די ווייב, און זיי האבן עדות געזאגט ער האט נישט געשריבן, יעצט ריזיגע גרויסע גדולים צדיקים וואס אונז זעמיר אלע אנגענומען ביי זיי האבן גע'אסר'ט צו לערנען די זוהר וועגן די מעשה, און דעמאלטס וואלט עס געווען א נארמאלע זאך צו רעדן. ווי די מקור פון פון ווי נעמסטו די? איך ברענג איך שיק דיר אריין, איך שיק דיר קענסט אריינלייגן איך שיק דיר אריין מקורות ווי איך דארף נאכקוקן וועלכע צדיקים האסט שוין געזען איך וויל וואטשן וואס איך זאג וואס איך ווייס ווייס איך און איך וויל דיר ווייזן וואס שטייט האט מען נישט געטארט לערנען די זוהר מען האט נישט געטארט לערנען די זוהר וועגן זיי האבן ווייל ער האט עס אליין געשריבן און ער האט געזאגט רבי שמעון okay? קומען די הייליגע ארי הקדוש, יעצט האב איך מורא'דיג connected צו די ארי הקדוש, איך האב היינט דא געמאכט א ניגון, לאמיר עס אנצינדן אז הערן אז איך האב עס נישט געטון וועגן ענק, וועגן די מעשה, היינט איז די יארצייט פון דאס, און איך וויל יא אריינטאנען אין די ארי הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, און איך מאך מיר נישט סתם וועגן ס'איז א אינטערוויו, איך בין יעצט אויף זייער א הייליגע פלאץ, כ'האב עס like די וועטער, מ'קען וויסן א סימן, אזוי ווי ביי די וואסער איז דא א fan טאמער מ'קען קומען, מ'דארף וואטשן צו ס'איז צו tight, צו צו ווינטיג, so איך גיי מיט א לאנגע ציצית קען מען זען okay ליפא איז יעצט דא, אנישט מאך א joke, anyway, so כ'האב דא היינט געזען א ניגון ווארט, אזוי גע? וואס איז? אריזאל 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 אריזאל. So בעט אלע זינגערס נעמטס מיר נישט אוועק די idea איך וויל מאכן א ניגון אויף דעם. וואס האב איך connected צו אריזאל? איז די awakening וואס איך האב געהאט די די וואך האב איך יעצט א מורא'דיגע awakening. איך וויל ענדיגן די מעשה מיט די זוהר ווייל מענטשן ווערן אינגאנצן משוגע יעצט, וואו ס'איז די זוהר איז נישט געשריבן געווארן אפשר דורך רבי שמעון. קומט די הייליגע ארי הקדוש, און איך האב היינט געטראכט די ארי הקדוש איז געווען א מורא'דיגע חכם מחוכם, און איך האלט אז ווי מער די וועלט ווערט עקבתא דמשיחא מוז מען רעדן די אמת, ווייל ביז יעצט האט מען נאר גערעדט מען טאר נישט רעדן, אזוי איז עס, עפרא לפומיה, האט עס געארבעט פון דרויסן, וואס איז ווען דער מענטש האט קשיות אינעווייניג, ס'גייט נישט, מוז קומען א ליפא שמעלצער, אפשר זאל איך מאכן א שיעור אויף דעם מער, איך האב אמאל געוואלט מאכן א גאנצע ספר וואס הייסט אמונה פאר אפיקורסים, קודם כל דער רמב ם שרייבט צו זיין אפיקורס דארף מען קענען כל התורה כולה, און קענען אפפרעגן די גאנצע תורה, סתם איינער זאגט ער ווייסט נישט ווייסט דער ליובאוויטשער. דארפסט דאך וויסן וואס דו גלייבסט נישט. נע, ניין, nope nope, I don't I don't I don't agree with that, but alright. דארפסט נישט קענען די גאנצע זאך צו וויסן אז ס'איז נישט אמת. דארפסט נישט דורכליינען די גאנצע Harry Potter book צו וויסן אז ס'איז נישט אמת. Just saying. כ'האב אמאל געהערט פון די רמב ם וואס כ'האב יעצט גע mention ט וועגן די אפיקורסות און קודם דארף קענען כל התורה כולה but כ'האב שוין לאנג שוין לאנג צוריק so אויב איינער וויל עס טאקע נאכקוקן איז מדייק זיין כ'וויל נישט זאגן א זאך וואס איז נישט אזוי ריכטיג און דא פארצייל איך א מעשה ס'וואלט געווען זייער אינטערעסאנט כ'האב אמאל געמיינט ס'איז געווען ליובאוויטשער רבי ס'מאכט די מעשה אסאך אינטערעסאנטער ווייל מ'קען נישט זאגן קיין ליגנט כ'האב אנגערופן כ'געדענק כ'האב עס געהערט בערך 18 יאר צוריק ביי שלש סעודות תורה אין מיין שול דעמאלטס אין עירמאנט רבי אהרן דוד גאנץ פלעגט קומען רעדן. so איך האב אים יעצט אנגע call ט, זאג איך אים די מעשה איז אמת? זאגט ער מיר ס'איז אמת, איך האב עס פארציילט, ס'איז געווען מיט א אלטע ליובאוויטשער חסיד א רוסישער, ס'איז נישט געווען מיטן ליובאוויטשער רבי, so ס'טוישט אביסל די גאנצע מעשה, but איך לאז עס אינעווייניג. But זעסט וויאזוי מעשות גייען? פון א ליובאוויטשער מענטש צו א ליובאוויטשער רבי, ס'פארט, די מעשות פארן. But ס'איז נישט געווען ליובאוויטשער רבי, יא. א גוטע story. יא. דו גלייבסט נישט. ארי סאמעט האט א ווידעא, א short, וויאזוי א מעשה בויט זיך, ס'איז זייער cute. יא, קודם עפעס א car stops, א police officer, און מען האלט שוין אז די FBI קומט און ס'טוט זיך. פארציילט אויף ליובאוויטשער רבי אז איינער איז געקומען צו אים און ער האט געזאגט, רבי, איך ס'איז מיר זייער שווער צו גלייבן אין אייבערשטן, איך פיל איך האב קשיות. האט אים דער רבי געפרעגט. ניין! ס'איז א אלטע ליובאוויטשער רוסישע חסיד. ס'איז נישט דער רבי, אבער ס'איז נאך אלץ א גוטע מעשה. זאג מיר, האסטו אמאל געזען די וויאזוי די גדולים פון א ציגעלע זעט אויס? אזוי פארציילט מען א מעשה. האט ער געזאגט יא. Okay, די מעשה איז געווען אויף א plane, okay. ס'איז אזוי ווי blueberries. האט ער געזאגט, האסט אמאל געזען גדולים פון א קי? דאס איז מער אזעלכע גראבע. So דער רבי פרעגט פארוואס מאכט די קי א אנדערע אזוי און די ציגעלע אזוי ווי blueberries? זאגט דער רבי, פרעגט פון איך איך ווייס דען וואס זאל איך פארשטיי צו דער שמוץ פון חיות? זאגט ער פארשטייסט נישט צו קיין שמוץ פון קיין בהמות, ווילסט פארשטיין וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט? So איך מיין צו זאגן איז. זייער זייער א funny ווארט, זייער גוט, but די reason איך agree נישט איז because די difference between די claim און די claim איז, איין claim טוסטו פיל מיט lifestyle changes און די האלטסט דיך צוריק פון זאכן, מצוות, עבירות, די גאנצע זאך, און דו פארשטייסט סך הכל נישט צואה פון א חיה versus א לעמעלע אדער whatever, just saying. That is the difference, but okay, let's go. ליובאוויטשער רבי, דאס אזוי האב איך אמאל געהערט, so so מענטשן מענטשן ווילן פארשטיין, מענטשן. קוק אן, ליובאוויטשער רבי האט נישט געקענט גלייבן די מעשה. עס איז עפעס איינער וואס האט געטרינקן און ער געוואלט ארויסברענגען א point אז דו ביסט נישט אזוי קלוג צו זיין א א כופר, but I don't subscribe נישט צו די stories. פרעגט דיך אפיקורסישע שאלה, פרעג אים, וויאזוי ארבעט א battery? Yeah, no, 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 not at all. הייב אן baby steps. וויאזוי וויאזוי האט מען געבויט די pyramids? וויאזוי איז די כותל געבויט געווארן? פרעג אים הייב מיט basics, וואס שוין גייט, ווילסט שוין פאר. יא, but איך claim נישט, whatever, איך האב שוין דאס געזאגט. די די וויאזוי האט מען געבויט די pyramid מאכט נישט קיין חילוק אויף דיין life. דא, זיין א איד, פון א ברית, פון א די גאנצע זאך, מאכט huge differences. שטיין די גאנצע לבנה מיט אלעס? So איך זאג science איז א מורא'דיגע זאך. איך האלט אז science איז די נענסטע זאך צו די תורה. איך האב לעצטנס געטראכט צו מיר, איך גיי, ס'לוינט זיך צו הערן די גאנצע, ווייל איך בין יעצט אין א מורא'דיגע הייליגע פלאץ, איך קום צוריק, די גאנצע ברענגט זיך צאם. אן science וואלט נישט געווען קיין medicine. און בעל שם טוב'ס צייטן האט מען נישט געוואוסט פון קיין DNA. שטעל דיך פאר, DNA איז שוין דא זייט ששת ימי בראשית. מען האט נישט געוואוסט דערפון אין רבי נחמנ'ס צייטן, רבי מיילעך'ס צייטן. מען האט נישט געוואוסט, גיי פרעג היינט א רבי וועגן DNA, איך ווייס נישט צו ער וועט פארשטיין, אבער טאמער דארף מען ארויסלאזן איינעם פון תפיסה ווייל מען האט גע prove ט פון DNA אז יענער האט עס נישט געטון, וועט דער רבי זאגן sure זאל מען אים ארויסלאזן. So מען דארף science. נאר מיך האט דער אייבערשטער געמאכט ליפא שמעלצער, נישט קיין scientist, מיך האט דער אייבערשטער געמאכט א איד. So, איך וויל ארויפברענגען די point, so דער ארי הקדוש איז א מורא'דיגע חכם. וואס זוכט א מענטש? א מענטש זוכט meaning. דער scientist טאקע, זיין meaning איז צו א גאנצע צייט זוכן אינטעלעקט, און וועגן דעם איז ער געמאכט צו מאכן medicine. איך, מיין נשמה, מיין שורש נשמה, ריווע שמעלצער'ס זון, ר' מיילעך'ס אייניקל, זוכט meaning. So קען איך א גאנצן טאג אדער זיין א אינטעלעקט און זאגן אבער למעשה זאגסט מיר וועגן די זוהר אבער למעשה איז געווען אבער למעשה איז דאך א קשיא. אדער קען איך זאגן היינט לג בעומר לכבוד התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. יעצט איינמאל מ'נעמט אראפ די שאל פון די אויגן און מ'זעהט איז שווער נישט צו זעהן. א מענטש ווי ליפא שמעלצער האט זיך שוין אנגעזעהן מיט אסאך זאכן און מיט אלעס איז שווער נישט צו קענען טראכטן אויך אינטעלעקט. So איך קען שוין פארציילן אזא מעשה וועגן די זוהר. און דאן קען איך זאגן, עס גייט מיך נישט אן, איך accept וואס דער ארי הקדוש האט געזאגט. זיין גוט מיט די intersection, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט. זיין באקוועם אין א contradiction. די מענטשן וואס smoke ן cigarettes און זיי גייען צו די דזשים, זיי ווייסן אז ס'איז wrong, but די brain איז comfortable צו זיין אין יענע intersection. דער אר"י הקדוש האט געזען מענטשן זענען ליידיג פון meaning. דער ליאון וואס האט צוזאמגעשטעלט ר' שמעון און געלייגט האט אויך געזען, ער האט געלעבט אין די צייטן פון די רמב"ם, אדער בערך אין די צייטן, די רמב"ם האט געזוכט צו rationalize ן יעדע זאך. So וואס איך האב געזאגט אז די רמב"ם האט געזאגט אז מען האט געזוכט צו rationalize ן, meaning אז ס'איז געווען צייטן וואס די רמב"ם האט געטרייט צו ארויסברענגען יעדע הלכה פארוואס ס'איז דא א פשט, און אז די קרבנות איז קען זיין מ'האט געוואלט אוועקנעמען די מענטשן פון די גוים, דאס האב איך אויך געלערנט שוין לאנג צוריק, טאמער כ'האב נישט מדייק געווען גוט דארף מען עס נאכקוקן. וואס איך וויל אבער בעיקר ארויסברענגען איז, אז ס'קען אויסזען ווי איך רעד ווי דער ארי הקדוש איז געווען אזוי ווי א psychologist, און ער האט געוואלט געבן meaning, און איך וויל ארויסברענגען אז אונז פארשטייען מיר נישט ווי דער ארי הקדוש איז געווען, ער איז געווען גאר גאר א הויכע נשמה, ער האט אויך. So וועגן דעם האט ער נישט געקענט זיין א psychologist ווייל ער איז געווען א גרויסע ריזיגע הויכע נשמה? What does one have to do with the other? ער האט געוואלט געטון זיין קורצע לעבן וואס ער האט געלעבט אוועק אין די דרייסיג יארן, האט ער אויפגעטון מורא'דיג מורא'דיג גדולות און נצורות, און איך גלייב באמת אז ווען דער ארי הקדוש האט געזאגט דא ליגט ר' שמעון האט ער געוואוסט ברוח קדשו אז דא ליגט ר' שמעון, און ווען דער ארי הקדוש האט מקבל געווען זאכן פון ר' שמעון פון די זוהר האט ער געוואוסט מיט רוח הקודש, און איך גלייב דאס. און. קען זיין אז ער דארף זיך אריינלייגן אין די intersection, ער וויל זיך יעצט אפווענדן but ער זאגט nope. I'm gonna stick to that ס'איז מיין choice. גלייבן איז א איז א זאך וואס א מענטש קען אפמאכן איך וויל דאס גלייבן. So כ'רעד דא אין public, איך האב געוואלט ארויסברענגען אז איך פארשטיי אז איך פארשטיי נישט די גרויסקייט פון די ארי הקדוש. און ס'איז נישט plain איך זאג אזוי ווערטער. און כ'נעם אמת'דיג אן וואס די ארי האט געוואוסט און די ארי האט פארשטאנען. דו קענסט זען אז אפילו ער וואס איז שוין געווען וואס ער האט זיך געזאגט אז ער איז שוין געווען אינדרויסן האט אלע מינע thoughts מיט זאכן. דארף זיך נאך אלץ שטארקן און נאך אלץ צוריקקומען. Now imagine איינער וואס האט נישט געהאט די life experience ווי אים, א סקווערער מאנרא מאנסי מענטש וואס איז נאך קיינמאל נישט ארויס, וויאזוי וואלט ער געהערט אז די זוהר איז נישט אמת, אדער meaning אז די די אז מ'האט נישט מ'האט גע'אסר'ט די זוהר און stuff like that, וויאזוי וואלט ער עס גענומען? Just saying. ווי רבי שמעון'ס נשמה איז, און האט געטוישט די וועלט. און מען דארף דאס אויך האבן, אין חבד לערנט מען רמב"ם יעדן טאג, דער רמב"ם האט געוואלט זאגן פארוואס טוט מען דאס, דער רמב"ם זאגט קרבנות איז ווייל מען האט געוואלט אוועק נעמען פון די גוים, גוים האבן, meaning אידן פלעגן זען די גוים טוען דאס, איך וויל אויך, אה איך וועל דיך געבן א קרבן. היינט וואלט א מענטש געזאגט רעד נישט אזוי, ס'איז אלעס העכערע זאכן. So די ווארט העכערע זאכן, אין א וועג, מען קען לאכן פון דעם אלעס העכערע זאכן, אדער קען מען זאגן מען זוכט meaning. So קבלה האט אריינגעברענגט meaning. נישט rational. איך פארשטיי נישט פארוואס ס'האט meaning. So איך האב נעכטן, איך האב א אינגערמאן טאקע, איך מיין א אינגערמאן, א איינער א פרייע איד, אויך גלגולים, ער איז געווען פונקט אין מיין קלאס 12 יאר צוריק אין ICC, יעצט האב איך אים געטראפן דא געווען ביי מרחץ באד, איך האב אים גערופן מיר גייען מאכן פאר א massage אין מיין רוקן, און טאמער האט איינער קשיות און ער וויל ווערן נענטער צו אידישקייט, אבער ער האט קשיות. האבן נעכטן געזאגט וויאזוי פילסטו מיט אלע קשיות? זאגט מיר איך בין אינגאנצן emotional פארדרייט, ס'דרייט מיר די קאפ, זאג איך אים exactly, ווילסט אנגיין די וועג? ווילסט? גיי פרעג קשיות. So מיין point איז יעדער מעג פרעגן אביסל און איך האב אסאך געפרעגט. מיינסט צו זאגן let go? דאס מיינסטו צו זאגן? כ'האב אים געפרעגט וואס ווילסטו? דו ווילסט טרעפן meaning? ער האט זיך. יא but אזוי ווי ער האט פריער געזאגט, איך פארשטיי נישט, יעצט איז אזוי ווי אביסל contradiction, פריער האט ער געזאגט אז א scientist וויל זיין א scientist און ער דארף דאס טון און ער וויל טון זינגען, יענער מענטש איז א מענטש וואס פרעגט קשיות. ער זאל עס אויסלעשן? ער זאל אויסלעשן ווער ער איז? How does someone like that do that? ארייננעמען, איך האב אים פארציילט די משל פון די זוהר. איך האב געוואלט טרעפן meaning, היינט רבי שמעון'ס יארצייט, קום צינדן א לעכט פאר רבי שמעון, קום לערנען זוהר, רבי שמעון האט עס געשריבן. אדער ווילסט טרעפן intellect, קום עפענען YouTube, כ'וועל דיר ווייזן אז ס'שטייט אז ער זאגט ער האט עס שוין נישט געשריבן, און ס'איז געווען א מחלוקת, און דער האט געזאגט און יענער געזאגט. דער ארי הקדוש איז געקומען און געזאגט מענטשן דארפן meaning. רבי שמעון בר יוחאי, מ'האט נישט געוואוסט וואו ער ליגט. די בארג קענסטו גיין 20 מייל walk. מ'האט נישט געקענט גיין צו רבי שמעון'ס יארצייט, דו ווייסט וואס וואס טוט זיך היינט אפ ביי רבי שמעון? מ'האט נישט געקענט פארן צו רבי שמעון'ס יארצייט, ס'איז נישט געווען קיין קבר. ווייסט ווער ס'נעמט די גאנצע, ווייסט וועם ס'קומט די גאנצע קרעדיט? פון ווי רבי שמעון ליגט? ארי הקדוש. ארי הקדוש האט געזאגט ער ליגט דא. אלע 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 מקומות הקדושים. הילל זאגט, הילל זאגט, דא. ווייסט ווי אלט ער איז געווען? אונטער 30 ווען ער האט עס געזאגט. ווער די ארי הקדוש? יא. ער איז דאך אוועק ביי די 36. ער האט געוויזן ווי זיי ליגן? ער האט געזאגט דא ליגט ער. So פון א העכערע פלאץ קען מען זאגן אז ארי הקדוש האט געזאגט, אוודאי האט ער געוויסט. פאר א מענטש וויל זיין skeptical קען מען זאגן האלא, דער ארי הקדוש האט געוואלט ברענגען, האלא, מוטשע שוין נישט. דארפסט יעצט אריבער. איך פארשטיי וואס ער מיינט צו זאגן, ער מיינט צו זאגן איז אז אפילו דו גייסט אז ער האט סתם געגעסט און ער געזאגט די די וואס ער האט געוואלט איז meaning א מין קאם מאכן דא איז רבי שמעון דארטן איז יענער צדיק יענער יענער צדיק, but פאר די מענטש וואס זוכט די אמת אמת וואלט נישט געווען happy דערמיט, like פון ווי ווייסטו אז רבי שמעון איז דארטן? How does someone like that turn it off? I don't know, I don't know וואס ער suggest, ער suggest מען זאל נישט care ן, just נעמען זיין ווארט און גיין ווייטער. קריכן די גאנצע בארג, דא ליגט רבי שמעון און גלייב מיך אז ער ליגט דא, און איך גלייב! און מ'האט געמאכט דארט א קבר, א מענטש ווייסט מ'פלעגט זאגן איך וועל דיר נעמען פראטעקציע, איך וועל דיך ארייננעמען אין די basement ביי רבי שמעון בר יוחאי, איך וועל דיר נעמען נאנט צו די צו די שטיין, און איך פלעג טראכטן צו מיר, האלא, דער שטיין איז אזוי נאנט דא ווי ס'איז נאנט דא, ס'איז די בארג, מ'ווייסט ער ליגט דא, און ארי הקדוש האט געזאגט מאך דא א מצבה, ווייל ער האט געזען אידן דארפן מיר, ער האט געוואוסט אסאך אידן האבן מיט האבן OCD, אבער ווי ליגט ער? ער ליגט דא? אבער איך וויל גיין דא, ווי דו גייסט. ס'מיינט ער ליגט אויף יענע בארג, אבער נישט דווקא. יעצט לאמיר זאג שוין נישט נישט דווקא, ווייל נאך די שמועס זאגט מען יא דווקא, ווייל ארי הקדוש האט געזאגט דא. so דער אריזל האט געזאגט איך בין מקבל אז דער זוהר הקדוש איז געשריבן ביי רבי שמעון בר יוחאי. so האט ער עס האלב אריינגעברענגט. בעל שם טוב איז געקומען, איך נעם אן וואס דער ארי הקדוש האט געזאגט, אז רבי שמעון האט געשריבן די זוהר, און אז דאס איז עס, אין די קבלה האט עס מער, כ'מיין האלב גאנץ, כ'מיין צו זאגן, דער ארי הקדוש האט אריינגעברענגט, דער בעל שם טוב האט עס מער מחזק געווען, פארוואס איז געווען די כוונה פון די ארי און פון די בעל שם? עס קוקן גוט די זעלבע כוונה. דער ארי הקדוש האט געהאט פון די ערשטע ישיבות, ער האט געהאט א ישיבה אויף קבלה. בעל שם האט נישט געהאט קיין ישיבה, בעל שם האט געהאט, איז אוועק געגאנגען פון די ישיבות, ער האט געזאגט האלא. די גר"א האט געזאגט דו מוזט דאווענען יעצט, קענסט נישט דאווענען נאך זיבענע, פון ווי נעמט זיך אז טאהשער רבי דאווענט שפעט, סקולענער רבי רבי נחמן, פון די בעל שם טוב, ער האט געזאגט, און וואס זאגט מען היינט? ס'איז געווארן establishment, כ'האב נעכטן געזאגט אז ס'קען זיין אז צוויי דריי פון בעל שם טוב'ס תלמידים זענען געבליבן ליטווישע, און זיי האבן זיך אריינגעכאפט, מ'מוז דא ראטעווען די זאך ווייל די בעל שם טוב נעמט איבער, so מ'גייט אריינגיין דא, מ'גייט צוריק מאכן א ישיבה פון די גאנצע חסידות. בעל שם טוב איז געקומען און געזאגט, האסט נישט געדאווענט, ס'איז נאך זיבענע, האסט נישט געליינט קרישמע, קענסט ליינען קרישמע איינס נאכמיטאג, קענסט דאווענען אויף פירע, יעצט כ'האב א זון, איינע פון מיינע קינדער וואס ער דארף שטערקער דאס זמן, ער מוז יא וויסן, יעצט איז די גר"א, יעצט, זייער גוט! מיין point פון די גאנצע שמועס איז, פארשטיי יעדן איינעם, נישט יעדער איז געבויט פונקט ווי דיך, מיך האט גענומען יארן אנצוקומען צו דעם, יעצט טרעף איך meaning אין בית מדרש, יעצט טרעף איך meaning אין אריזל, איי ווען דו טרעפסט עכט meaning אין די אריזל, און די אריזל האט געזאגט איך נעם רבי שמעון בר יוחאי, וויאזוי פארציילסטו אזא מעשה? פארוואס איז געשען מ'האט נישט פארציילט אזא מעשה פאר מיך אין חדר? ווען איך בין געוואר געווארן אויף די אינטערנעט פון די מעשה, בין איך געווארן משוגע, די גאנצע זאך א גוטן פורים! how about דו מאכסט פון דעם א השקפה שמועס? יעצט קען איך טראכטן ביידע, איך וויל אננעמען. דארפסט פארלוירן ווערן פון יעדע קשיא. איך דארף נישט פארלוירן ווערן. איך דארף נישט פארלוירן ווערן. איך קען מיך אפמאכן אין מיין אייגענע mind, אפשר איז זיין ווייב אויך נישט. ס'גייט צוריק צו די זעלבע זאך וועגן פרעגן אנדערע מענטשן opinions. מ'קען דאס טייען אז דו זאלסט נישט פרעגן א צווייטן אז יענער האט די final say. זאלסט פרעגן יענעם וואס יענער האלט און נאכדעם דארפסטו מאכן די אייגענע decision. די זעלבע זאך דא. like, מען פרעגט דיך א קשיא, איז שוין rock דיין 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 you know דיין שטיין וואס דו שטייסט אויף. okay. נישט געוואוסט. ווייסט איך זאג. פאר דער רמחל זאגט אליהו הנביא געקומען teach ן אים. ווייסט איך זאג, איך בין סאך קלוגער ווי יענעם. יענער ווערט פארלוירן פון א קשיא, איך ווער אפילו נישט פארלוירן. אז מ'האט שוין גע mention ט בעל שם טוב, ס'דא נאך א זאך. א בעל שם טוב איז unique אין די זאך אז דא זייער סאך צו רעדן פון בעל שם טוב. אבער א מענטש, אפילו א מענטש האט אויפגעטון געווענליך אביסל דאס, גייסטו, ס'איז דא א Wikipedia page, דאס איז געבוירן דעמאלטס, דאס איז געווען זיין main אויפטועכץ, דאס איז געווען, יעדע מענטש האט געהאט אויך א דינסטאג, א מאנטאג, א מיטוואך, האט געהאט שווערע טעג, גרינגע טעג, און ווען מ'נעמט, מ'מאכט מענטשן פאר מלאכים, מאכט עס אז די די פשוטע עמך איד זאל פילן איך קען קיינמאל נישט אנקומען. ווען מען ברענגט אבער ארויס אז יעדער איינער האט געהאט struggles, פאר דעם האב איך פארציילט פריער וועגן די רמב"ם, איך וויל רעדן וועגן די בעל שם, זאגט מען wow איך האב קיינמאל נישט געוואוסט דאס, און ס'געט דיך אויך א chance אנצוקומען. די בעל שם טוב, די main גרויסקייט וואס מען ווייסט איז געווען די לעצטע יארן פון זיין לעבן. so עס פרעגן איינער וואס האט אויך מען קען נישט אנרירן דאס, זיי זאגן אונז פארשטייען מיר נישט אפילו זיין פריערדיגע יארן ס'איז נאר געווען באהאלטן, קען עס אנקוקן אזוי, אבער קודם לאמיר רעדן פון די facts. facts איז דער בעל שם טוב האט זיך געמוטשעט מיט פרנסה יארן, דער בעל שם טוב איז געווען אזוי ווי א באס רבי, עס האט געטראגן די קינדער אין חדר, בעל שם טוב האט געארבעט אין א רעסטעראנט, האסטו געוואוסט דאס? קרעטשמע? ער געארבעט אז איך מיין אז זיין שוואגער ר' וואלף קיצעס האט אדער געגעבן א באס אדער ער האט אים פארשאפט. ס'איז דא די מעשה ר' וואלף קיצעס האט נישט געוואלט ווערן א חסיד פון בעל שם ווייל ער האט געזאגט טו מיר א טובה איך קען אים וואס דרייסטו א קאפ ער ארבעט פאר מיך און ער איז געווארן א גאנצע healer ער איז געווארן א גאנצע פון די אנהייב. so מענטשן וועלן זאגן אז בעל שם טוב האט זיך באהאלטן און שפעטער ארויסגעקומען וואס ווייסט מיר אונז נאכאמאל. וואס איך האב ליב צו זאגן איז, דער בעל שם טוב איז געווען א נפש, א human being, א יתום וואס איז דורך אסאך trauma, ער האט זיך אויסגעארבעט און איז געווארן דער בעל שם טוב. פאר מיך איז דאס סאך מער א הייליגערע story. אז דו ווילסט מיר זאגן ניין ער איז געווען געבוירן אזוי, ס'איז געווען plain, שוין, זאגסטו מיר אז דער אייבערשטער האט באשאפן א בוים, דער אייבערשטער האט באשאפן די וואסער, ער האט אראפגעשיקט א נשמה און באשאפן אזוי זאל זיין, און קיינער קען נישט אנקומען אין ערגעץ, די בעל שם איז עפעס געבוירן אזוי, האט זיך באהאלטן, נאכדעם איז ארויסגעקומען מיט א אור, Sound סאך מער mystical, but די message איז נישט אזוי טיף ווי די בעל יא, but is it true or is it not true? איז ער געבוירן געווארן הייליגער ווי דיר אדער נישט? צו דו האסט עס ליב צו נישט איז שוין די נעקסטע topic, די נעקסטע question. שם טוב איז געבוירן געווארן, ער האט זיך געמוטשעט, ער האט זיך געפלאגט, ער איז געווען אין די וועלדער, ער האט זיך מסתם באקענט מיט געוויסע מענטשן, ער האט געהאלפן מענטשן מיט מיט plants וואס מען ווייסט, מען ווייסט נישט וועלכע plants, אבער ער האט געטון healing און עס אריינגעברענגט אין תורה. און דער בעל שם טוב האט זיך אויסגעארבעט און איז געווארן א בעל שם טוב. נאך א זאך וואס איך וויל זאגן וועגן בעל שם. ס'דא די מעשה מיטן תולדות, און איך געדענק נישט ווער די צווייטער איז, זענען געקומען, ס'דא אסאך מעשות, מתנגדים זענען געווארן חסידים. so די מעשה מיטן תולדות אין particular, איך געדענק נישט ווער די צווייטער איז, זענען געקומען, זיי האבן געוואלט חוזק מאכן פון אים, זענען געקומען, ער האט זיי גענומען, דאכט זיך מיר אריין אין וואלד, און פארברענגט מיט זיי שעות ארוכות, און זענען געווארן חסידים. איך האב דא צוויי מורא'דיגע פשטים. אויבן אויף איז א שיינע story, א coloring book, לייג א picture. אביסל טיפער, וויאזוי ווערט א מענטש וואס לערנט 30 יאר ישיבה, תורה, אלעס לויט די ישיבישע הנהגה, אין אפאר שעה, וויאזוי ווערט מען א חסיד? so איך וועל ענק לאזן אליינס טראכטן פשט, בעל שם טוב פארברענגט מיט זיי ביינאכט אליינס אין וואלד אפאר שעה און זענען געווארן חסידים. איך מיין עס איז געווען געוויסע זאכן וואס זיי האבן. אז דו ביסט שוין אנגעקומען צו גיין אין וואלד, איז שוין האלב פון די situation closer צו פארשטיין פארוואס זענען געווארן חסידים. I would, I would, I would venture out and guess. געטון וואס האט וואס האט געקענט אריינגיין אין זייער הארץ, האט זיי געעפנט די קאפ, די הארץ, ער האט זיי אויסגעהיילט און אזוי. מ'קען זאגן, זעהסט, ער האט זיי נישט גענומען אין שול, אין בית מדרש, ער האט זיי גענומען אין די וואלד, chillן. תוך כדי אריינגעברענגט די חסידות, סתם, אדער קען מען זאגן ס'איז א נס, ער האט געשמועסט מיט זיי אפאר שעה, איך ווייס נישט, but ס'איז יתכן אז ער האט געארבעט מיט זיי. דאס זאג איך שוין אזוי ברמז אביסל. פארוואס זאגסטו נישט די גאנצע זאך? פארוואס זאגסטו פארוואס זאגסטו ברמז? רעד ארויס. קען פארשטיין איז אז שטעלטס ענק פאר די גאנצע רביסטעווע קומט דאך פון בעל שם. און מען קען מאכן א גאנצע אינטערוויו אויף רביסטעווע, מען גייט עס נישט יעצט טון, איך וויל נישט דארפן מאכן נאך מארגן הגהות. די בעל שם טוב, קודם כל די וועג וויאזוי אונז קוקט מען היינט אן רביסטעווע, די establishment, בעל שם טוב ווערט אפגעפרעגט ביי די גאנצע establishment. מען האט אים ארויסגעווארפן, מען האט אים געלייגט אין חרם. דאס מיינט אז, שטעלט זיך פאר ווען ס'קומט היינט א מענטש, לאמיר זאגן ער גייט קעגן אלע חסידות'ן, און מ'קומט ארויף מיט א ריזיגע צעטל קעגן אים, אזא בחינה איז געווען, whatever די establishment איז דעמאלטס געווען, האט מען געטון צום בעל שם. ער איז געווען אפגעפרעגט, דאס קען מען נאכקוקן. און נאכדעם איז דא. זענען געקומען רעדן מיט אים, האט ער זיי, ער האט געזען זיי קומען חוזק מאכן פון אים, און ער האט זיי מקרב געווען, און וואס איז געשען וועגן דעם? איז ארויסגעקומען א תולדות. יא? שטעל זיך פאר ווען ער איז זיי מרחק, ווען ער זאגט זיי, כ'האב מיט דיר גארנישט, גיי, איז נישט דא קיין תולדות. און מסתם נאך אסאך גרויסע רעבעס. שטעלטס ענק נאך פאר ווען דער איז באמת פון ווי די גאנצע רביסטעווע קומט, פון בעל שם, אז דארט וואלט אויך געווען א רביסטעווע און ס'איז דא גבאים, און מ'קען נישט יעצט אריין, און די תולדות קומט, נישט נאר קען מען נישט אריין ווייל די רבי איז busy יעצט, נאר מ'זעט אז דו ביסט א מחוצף, דו ווילסט דיך חוזק מאכן, דו האסט א פראסק פלי אפ פון דא, איז ווייטער נישט דא קיין רעבעס. ס'איז אלא מאי ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט, יעדער געהאט access, בעל שם טוב האט גערעדט צו יעדן איינעם, מ'האט געקענט צוקומען. Again, ס'איז נישט געווען אזויפיל מענטשן. ס'איז נישט דא, אזוי ווי ליפא קענסט, אזוי ווי דו קענסט נישט רעדן א גאנצן טאג מיט מענטשן, ווייל ס'איז נאר דא twenty four hours a day, דו דארפסט שלאפן, עסן, ארבעטן, רוען, האסטו אויך נישט קיין צייט, די זעלבע זאך. היינט איז דא סאך סאך מער מענטשן, א רבי דארף just care נעמען פון זיין אייגענע, איך נעם מיך נישט אן פאר זיי, but I'm just saying די idea, ס'איז way different, היינט איז עס א, איז עס א דזשאב, ביסט א CEO פון א Fortune 500 רביסטעווע. Same. איך האב נישט צו יעדעם, but וויפיל ווען ער געקענט און ער גערעדט, און זיי האבן חוזק געמאכט פון אים, און ער האט זיך נישט. אפשר קען מען ארויסנעמען פון די מעשה אז לאז אפ די גרויסע Fortune 500 רעבעס, און טרעף דיר א א מענטש וואס קען אריינפיטן די בעל שם טוב, א מענטש וואס איז אנדערש און different, meaning to say נישט די status quo, און דו קענסט זיך באשעפטיגן מיט אים, אנהוקן אויף אים, און you know, just saying. זאקן, ער גערעדט מיט זיי און געארבעט מיט זיי. So שטעל זיך פאר ווען אסאך פון די אינטערוויו ברענג איך אריין וועגן קירוב, און איך וויל נאך שפעטער רעדן וועגן דעם מער, ווי אנדערש ס'איז וואס מ'קען אויפטון מיט אביסל love. און for some reason האט זיך אריינגעכאפט די טראומע. Psychology זאגט אז ווען א מענטש גייט דורך עפעס וויל ער עס אויך טון צו אנדערע, און ס'נעמט. מ'דארף ארבעטן אויף דעם, so מ'קען זעהן אויך, אונז זעמיר דורך אלס אלס א כלל ישראל זעמיר אסאך דורך, ס'האט זיך אויך אריינגעכאפט ביי אונז זייער אסאך מאל פון די, אויב מ'האט דיך געפושט, בטעות אפילו ביסט ערליך האסטו געפושט א צווייטן. יא. און ס'איז צייט זיך אויפצווועקן, אלעס מיט אהבה, אלעס מיט קירוב, מיט נאנטשאפט, מיט א רואיגקייט. באלד וועל איך רעדן פון דעם מרחיב זיין מער. נישט פארלוירן. אבער הער, איך האב נאך איין punch line, עס איז א גמרא'דיגע וואס דו האסט געזאגט, קען מאכן א ניגון אויף דעם, מענדי יונגאר'ס ווערטער. אבער איך גיי נאך טיפער, און דא קומט אריין ליפא שמעלצער'ס נשמה וואס שרייט ארויס. נאך וואס דו האסט אויסגעהערט די אינטערוויו א גמרא, און דו האסט פארשטאנען אז וואס די אריזל האט געטון, און בעל שם טוב האט געטון, קומט ליפא שמעלצער און זאגט, דאס איז נאך א psychedelic trip, אפשר נאך אסאך קען מען עס גרינגער פארשטיין. ס'איז א הייליגע medicine. דו ווייסט ווער משה. וואס מאכט עס הייליג? ס'איז א medicine. Chemo איז הייליג? וואס הייליג? יא, ס'איז powerful און ס'העלפט מענטשן, but הייליג? די ליאון איז, און דו ווייסט ווער ר' שמעון איז, און דו ווייסט ווער גבריאל סורקיס איז, און מענדי אונגאר, און בעל שם טוב, און ליפא, ס'איז אלעס איינס. ס'איז אלעס איין נשמה. ס'איז connect, ס'האט זיך פארשפרייט דורך קבלה קען מען עס לערנען אויך, ס'פארשפרייט אויף אסאך פיצלעך, און במילא ביום ההוא השם אחד ושמו אחד, איך וויל מאכן א ניגון אויף דעם, פאר ווער ס'ברייט קען מען דאס פרעגן, וועלכע. פאר יעדע, פאר א האמער איז אלעס א נאגל, right? פאר אים איז אלעס א ניגון. יעדע זאך, מ'קען מאכן א ניגון, איך האב נישט טענות, I'm just saying like it's. פאר א, אויב איך זיץ דא מיט א אראבער און מיט א גוי וואלט איך אים געפרעגט, אונז ווייס מיר אז enlightenment מיט די Buddhism אדער ווי זיי רופן עס enlightenment, אונז רופט מען עס עולם התיקון, וועך, וואס הייסט די אייבערשטער גייט זיין איינס? וועלכע אייבערשטער? כ'האב געפרעגט פון א בחור, ער האט געמיינט ער ווערט משוגע. די אידישע אייבערשטער? די Christian אייבערשטער? די אראבישע אייבערשטער? Technically די אידישע און די Muslim און די קריסטליכע גאט איז איין גאט. Besides פאר די מענטשן וואס האלטן Trinity אז Jesus himself was a god, but די idea איז איין גאט, וועגן דעם קען מען דאווענען אין א mosque, ווייל זיי האלטן אויף די זעלבע entity. שטייט דאך אז יעדער גייט זיין איינס, איינער גייט מוזן אויפגעבן זיין belief דא. ווער, אוודאי גייסטו זאגן ליפא, ענדיג שוין די statement ביי חס ושלום. ווייסט ווער ס'גייט זיין איינס? די אייבישטער! די אייבישטער! די אייבישטער גייט זיין איינס, נו. איינס! So במילא די confusions גייט אוועק גיין, אלע confusions גייט אוועק, גייט מער נישט זיין Muslim, Christian, איד, Buddhist, ס'וועט מער נישט זיין, ס'וועט זיין איינס! שטייט אזוי שטייט! שטייט און מ'זאגט עס דריי מאל א טאג, ס'וועט זיין איינס! צו ווער זאגן, צו דו זאגסט מער מאל די נאמען השם, צו דו זאגסט אלוקים, צו דו זאגסט מער מאל די נאמען קל, איך האב א גאנצע ניגון, איך גיב אוועק אלע מיינע ניגונים, וואס איך זאג פארוואס שטייט איינמאל דער אייבערשטער איז א האר, דו דער אייבערשטער קענסט א נישט קעניג. אוועקגעבן, קיינער קען דיך נישט נאכמאכן. שכוח. איינמאל שטייט דער אייבערשטער א האר, דער אייבערשטער א קעניג, דער אייבערשטער איז א מלך, דער אייבערשטער איז א טאטע, דער אייבערשטער איז א חבר, וואס איז דער אייבערשטער? פארוואס די אלע ווערטער? קענסט מיר נישט משוגע מאכן. דער אייבערשטער איז אלעס וואס דו ווילסט זאל זיין. וואס דו ווילסט אז ס'זאל זיין. היינט איז דער אייבערשטער דיין friend? אה, היינט פירסטו דער אייבערשטער א שטרענגע boss? שטרענגע boss? רעדט, וואס ווילסטו פון מיר? שלאגסטו מיך היינט? היינט איז דער אייבערשטער א מאמע? מאמי, please, געב מיר א hug מאמי. איך זאג אייביג, מענטשן זאגן מיר, דער אייבערשטער, דו בעט אים נאר ער וועט העלפן. און איך זאג אייביג פאר א joke, מיינסט זאגן זי וועט העלפן? מענטשן ווערן אזוי, ביי דיך איז עס א זי? וואס איז? שטייט דאך אם הבנים שמחה. ס'איז דער אייבערשטער וואס דו imagine סט עס. וואס דו ווילסט זאל זיין, ווייל ס'איז belief, belief איז זייער א personal זאך. אמאל געהאט זישע מיט ארי האבן געהאט ביי שבת שמעלצער א זישע דיין וויכוח. ברודער, און ארי אויך דיין. יא, אז ארי, מ'האט גערעדט וועגן אני מאמין, אמת מ'מוז גלייבן אין אלע אני מאמין'ס, אין אלע אלע דרייצן אני מאמין'ס? ליפא זאג אמת, אז זישע געוואלט זיך כאילו איך בין אננעמען פאר אים. האב איך געזאגט זישע איך וויל דיר פרעגן, אויב גלייבט ער אין פינף און ביי די זעקסטע שטאמפלט ער, און ער מוטשעט זיך, איז ער אויס איד? און איך זאג פאר זישע א מורא'דיגע טיפע ווארט, און דאס. נאכאמאל, א זאך פון גלייבן איז זייער שווער, דו קענסט מיר זאגן אז דו גלייבסט, but the only person in the world that knows if you believe is yourself. It's not something, קענסט מיר נישט prove ן אז דו גלייבסט. Although, אז דו טוסט actions against וואס אויב דו גלייבסט דארפסטו טון A, but דו טוסט B, ווייזטו מיר אין דיין action אז דו גלייבסט נישט. קענסט מיר זאגן אלע תורות אז דו גלייבסט, but אז דו טוסט actions against, but otherwise אין דיין קאפ, קיינער קען דיר נישט זאגן צו דו גלייבסט יא צו דו גלייבסט נישט. ס'איז אין דיין קאפ. קומט אריין נאך די אינטערוויו איינער וועט דיר עפעס זאגן. זאג איך זישע, און אויב דו שטייסט דא און דו fight סט אין front פון יעדן אז ארי מוז גלייבן אין אלע דרייצן אני מאמין'ס. prove ט דאס אז דו גלייבסט? אפשר שפילסטו מיט אונז אלע דא? Exactly. ביסטו א גרעסערע שפילער ווי אונז אלע? אפשר דער קנאי וואס שרייט, ער גלייבט שוין גארנישט. דער קנאי שרייט נאר ווייל מ'האט געשריגן אויף אים און ער ווייסט נישט קיין אנדערע וועג. אסאך מאל פיל איך אז געוויסע מענטשן וואס lead ן די community, איך פיל זיי צו פרעגן, ווען דו גלייבסט עכט אין די אייבערשטער, וואלסטו געטון וואס דו טוסט? Exactly. וואלסטו געטון וואס דו טוסט? Absolutely נישט. ווען דו גלייבסט עכט אז די אייבערשטער איז אין די שטוב, וואלסטו נישט מקרב געווען יעדע מענטש? ווען דו גלייבסט די אייבערשטער זיצט דא, איז אלא מאי, belief איז זייער א personal זאך. נאכדעם פעלט נאך א זאך, א מענטש וואס גלייבט 100% נישט אין אייבערשטן זונטאג, איז מוכרח אז ער גלייבט נישט מאנטאג? און א מענטש וואס דאווענט עכט ערליך מאנטאג, איז מוכרח אז ער גייט אויך אזוי זיין דינסטאג? So וואס איז געשען איז, איז געווארן א computer system, שוין געדאווענט, שוין געדאווענט, יעצט ס'קען אויך זיין א שיינע זאך, וואס א מין mantra, איך קום אין שול יעדן טאג, האב א חבר האט ער מיר געזאגט. ס'איז א schedule מיינסטו? ס'איז א יא, ס'איז א schedule, community? כ'האב א חבר וואס האט מיר געזאגט, איך פיל איך גיי אין שול, איך קום צו די meeting, I'm showing up. איך דערמאן מיך אז ס'דא א גאט, איך וויין. די מינע sayings איז like, ס'נעמט אוועק די גאנצע, איך טוה מיין due diligence, you know, איך טוה מיין ארבעט. איך פון אונטער medicine, פון אונטער trips, איך האב געטון, אז דארטן אייבערשטער אזוי שטארק ביי מיך, דארט קענסטו זינגען קה אכסוף, קענסט זינגען בעטהאווען, אלע מיינט די אייבערשטער. עפעס איז פארגעסן געווארן, איז עס געווארן פאר'טעמ'ט, נאכדעם קומט אברהם אבינו און ער האט געזאגט, האלא, דאס איז סתם גארנישט, עפעס מוז זיין העכער, און אזוי איז עס געגאנגען. שפעטער איז מצרים געווארן פאר'טעמ'ט, משה רבינו איז געקומען זאגן, האלא, עס איז נישט נישט די זאך, פרעה ווייסט נישט גארנישט, עפעס איז העכער. But עפעס קען זיין איז געווען אפילו ביי די גוים אדער און ביי די אידן, העכערע זאכן וואס מען האט נישט פארשטאנען. פונקט Buddhism קוקט אויס ווי עפעס א מורא'דיגע ווייטע זאך, יעצט האב איך געזען א גאנצע שבט איז ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל, אין עשרת השבטים, גייסט קוקן די נייעס פון אינדיע, זיי האבן נאר געדענקט אז זיי עסן איינמאל א יאר עסן זיי נישט קיין ברויט, און בקיצור אסאך זאכן איינמאל איינמאל א וואך עסן ס'דא זיי. וואס זאגן אז אין קאטשין, ס'דא א געגנט אין אין אינדיע אז מעגליך זענען דארטן דא אסאך אידן. כ'האב actually גע watch ט א פאדקעסט 2 טעג צוריק פון איינער וואס Lost Tribes, own ט עפעס א beer company, א גאנצע זאך, און עפעס אין China איז דא עפעס, זיי זענען נישט אידן פון די מאמע, ס'איז דא עפעס זרע ישראל or something like that, איז ער מסביר געווען. Which איז דא Lost Tribes דארטן, וואס איז אינטערעסאנט. בני משה האט ער עס גערופן. וואס איך ברענג, וואס איך ברענג, מיין point ברענג ארויס איז, אז אין אינדיע דאס קען זיין ס'איז געווארן איין גרויסע געמישאכטס. אונז קוקט מען אויף אברהם אבינו פון היינט מיט אונזערע אויגן אז ער איז געגאנגען מיט א שטריימל. But ער גייט זייער זייער שטארק צוריק, האט ער גע meditate ט. ער האט גע meditate ט. ווען ס'שטייט אברהם אבינו האט מתקן געווען שחרית, איז שוין קיין סידור. שוין קיין סידור. האט ער גע meditate ט. ער האט געדאווענט שחרית. ער האט געדאווענט אויף זיין וועג צו connect ן צו גאט, ער האט געמאכט התבודדות. אבער די חכמים האבן מתקן די געווען אנשי די כנסת היינטיגע הגדולה דור. האבן מתקן געווען ווייל מענטשן האבן זיך פארלוירן, זיי האבן נישט געוואוסט וואס, איך שטעל, איך קען מיך נישט אוועקשטעלן דאווענען, so basically איך האב פונקט געזען א YouTube clip, עס גייט אריין אויך מיט stories פון סאך פון יארן צוריק, און ער האט געזאגט איין ווארט, איך האב מורא'דיג הנאה געהאט, ער זאגט אז צו מאכן א perfect religion, ס'איז גארנישט wrong אז ס'זאל נעמען צייט, אויב מען מיינט גוט. Iterations. ס'אריינטראכטן אז אידישקייט, און איך connect זייער צו אידישקייט lately, אידישקייט איז אז דו נעמסט צאם די monoistic religions, monoistic מיינט אז ס'איז נאר איין גאט און מ'דינט איין באשעפער, פון די זיבן צו צווישן 7 און 8 ביליאן מענטשן אין די וועלט, אז דו נעמסט צאם Muslims וואס איז געקומען based אויף אידן, Christians איז געקומען based אויף אידן, איז עס רוב וועלט. רוב וועלט, וואס מיינט אז אונז אידן טראגן עפעס, ווי נישט ווי, וויאזוי דו ווילסט אנקוקן, טראגן מיר אונז די original story, אבער רוב וועלט האט survive ט יארן, ליידער ליידער איז געווען trauma, מ'האט געהארגעט מענטשן אויך דורך religion, מ'האט געהארגעט אן religion אויך מענטשן. איז דאך די סיבה פארוואס אידישקייט איז נישט אזוי גרויס, ווייסט פארוואס? ווייל מ'האט געהארגעט. ווייל מ'האט געהארגעט, און אונזער philosophy איז אויך אז דו טארסט נישט מאכן נאך אידן. טארסט נישט זוכן צו מאכן נאך So אידן. וואס איך וויל זאגן, דאס גייט אריין זייער א. Muslims און דאס, מעגן. זייער ניין, זייער גאנצע זאך איז אז דו מוזט יענעם אויך מאכן. נישט נאר דאס, לאמיר רעדן גראב, ס'איז אויך געווען אין א וועג זייער accepting, ווי ס'איז געווען גרינגער צו א איד צו זיין. א אידן proselytize ן נישט. ס'איז נישט דא קיין פלאץ ווי מ'זאגט, okay, קום ווער א איד. ביי די Muslims, אז דו מאכסט שאהאדא, ביסטו א Muslim. די Muslims האלטן אז יעדער איינער איז א, איז א, איז א, איז, איז א Muslim, נאר ער ווייסט נאך נישט דערפון yet. און אין church גייט מען אריין און מ'קען convert ן. ס'איז נישט דא קיין גרויסע test. אסאך שווערער. מיינט דאס הייסט, ס'איז געווען אסאך גרינגער צו אננעמען יענץ ווי, ווי, ווי דאס, אבער די, די, די מקור איז די זעלבע. די מקור איז די זעלבע. יעצט, לאמיר זיך נישט פאפן. צווישן צדיקים, קיינער קען, עס איז א תרתי דסתרי. ווען איינער זאל מיר זאגן, ווען איך זאל זאגן אז צדיקים האבן אויך געהאט trauma. ס'האט זיך אריינגעבלאנדזשעט trauma אין די גמרא צייטן אויך. איינער זאל מיר זאגן, רעד נישט אזוי. איך וועל זאגן ביסט דיך סותר, דו דאווענסט דאך יעדן טאג אויף די גלות. סאו אז מ'האט געהאט trauma יארן לאנג. So אונז קומען יעצט צו א פלאץ ווי מ'נעמט אידישקייט און מ'גייט עס מאכן שענער. מ'גייט קענען רעדן אזא interview און מ'גייט מאכן אידישקייט שענער. מ'גייט זוכן meaning. כ'האב יעצט געשיקט א clip אויף מיין משפחה group פון די פון די לג בעומר, כ'וועל עס אריינשיקן, פון די nineteen fifty. אה ניין, אדער פון פופציג יאר צוריק. ס'איז א קליינע ציבור אידן. די ליפא פון 2 יאר צוריק וואלט זיך געפרייט צו שיקן דאס פאר 10 מענטשן, אזוי קוק אן! דו רעדסט דעם ארון און. יא, אדער קען איך זאגן wow, קוק וויפיל מינים מ'האט געטראפן פון דעמאלטס, קוק וואס מ'האט געמאכט פון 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 מירון. קוק וואס מ'האט געטון מיט דעם. יעצט די meaning גייט זיך טוישן. פון ווי ווייס איך אז ס'גייט זיך טוישן אונזער גאנצע סיסטעם? ווייל איך קוק אויף history. למעשה האט זיך אייביג געטוישט. וואס ס'גייט זיין, א נביא בין איך שוין נישט. איך ווייס נישט וואס גייט זיין. אבער איך ווייס אז ס'האט זיך. יא. ביי די expo האבן דאס גערעדט. זאכן טוישן זיך אייביג. און דאס איז א חלק פון עבודת השם. כ'האב געהאט א רבי ביי מיר אינדערהיים געקומען אין מיין art studio מוצאי שבת. יעצט האב איך געטראפן. ספינק? ספינק. יעצט האב איך געטראפן די טאלנער רבי'ס ברודער איז אויך א רבי, מ'דארף וויסן וועלכע נאמען. בית שמש. פון בית שמש. מ'דארף וויסן וועלכע נאמען. בית שמש. ביי מיכאל קנאבלעך? כ'האב ביי מיין שוואגער משה קאף. משה קאף. און ער האט געהאט א interview, כ'האב גערעדט מיט אים, האב איך געזאגט tape עס אפ, און כ'האב גערעדט פייערדיגע זאכן, און I was like, כ'זאג אים איך גיי עס ארויסלייגן, זאגט ער מיר לייג עס ארויס, איך האב געזען פלוצלינג אז פופציג יאר ארום גייען רעבעס גבאים call ן אזעלכע ליפא שמעלצערס פון דעמאלטס, און זאגן, כ'זאג דיר, אונז זאל מען פארשפרייטן אביסל ווער אונז זיידע איז געווען, דער רבי וויל האבן מיט דיר א שמועס אויף YouTube, ס'נישט מעגליך אז נישט. דא האסטו היינט איז שוין דא לאנדא דער מיט די לאנגע בארד דער ער מאכט אויף שלום מאכט אויף Instagram אמאל האט מען נישט געמאכט נאר ליובאוויטש האט געמאכט זיי האבן זיך ווי נישט ווי האבן זיי עפעס א שמעק זיי האבן גלייך צוגעכאפט צו די אינטערנעט גלייך צוגעכאפט די עולם וועט זעהן האלא. בעלז גראדע מיין איך איז אויך בעלז נאכדעם נאך חבד לאמיר עס נישט אוועק נעמען חבד איז אלס די ערשטע יא יא די בעלז אין א געוויסע זין אין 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 די אין אונזער crowd נאכאמאל האט איז למעשה ער האט געעפנט די טירן פאר אסאך זאכן. זיכער! און ער איז א קלוגער מענטש, ער האט אויך אויפגענומען ליפא. וויזשניצער רבי, האב איך אים געגאנגען זאגן, איך הייס, איך וויל א ברכה, איך הייס ליפא שמעלצער. ירושלים איז דאך ביטער קראנק. אה, ניין, ס'איז, אה יא, פון בני ברק. יא יא. איך האב געזאגט איך הייס ליפא, איך וויל א ברכה, איך הייס ליפא, אלעזר ליפא, ליפא שמעלצער. איז איך געגעבן א שפרינג אויף front פון זיין גאנצע עולם. ליפא? וואס ליפא? די גרויסע זינגער ליפא? וואס זאגסטו ס'איז א ליפא? ער האט מיך פארגינט. סערעטער רבי די פאריגע מיט די לאנגע בארד, זעלבע מעשה. דער בלעזער? ער האט מיך פארגינט. איך האב געזאגט איך הייס ליפא שמעלצער. ווער? דער וועלטס בארימטער ליפא שמעלצער? נאר מיך געהאט דא א רבי איך האב נישט אן קיין נאמען. וואס האט מיר געפרעגט וויאזוי הייסטו? איינמאל. פארוואס זאגסטו נישט די נאמען? פארוואס זאגסטו יענע זייט און נישט יענע זייט? און איך האב אים שוין געזאגט וויאזוי איך הייס, אפאר טאג שפעטער האט מען נאכאמאל געפרעגט וויאזוי הייסטו, ער האט פארגעסן ער האט שוין געמאכט די joke איינמאל, און שטעל זיך פאר ווען ס'פאסט אים און ער זאגט, wow, ביסט ליפא שמעלצער. ס'איז די לעצטע הערה. So איז דאך נישט קיין רבי דען. אז ער האט געקענט האט ער די position פון רבי. וואס איך וויל זאגן וועגן קירוב, אונז האבן צוגעוואוינט קירוב רחוקים, מען זעט איינער האט זיך אויסגעטון, האט די הוט, האט לאנגע האר, wow יענער איז אים מקרב, ער איז מקרב, wow איז מקרב יענעם, יענעם איז געווען פון יענע משפחה, wow זייער שיין, נאכדעם איז דא קירוב קרובים. שטעל זיך פאר ווען, ווי שיין ס'וואלט געווען, איך זאג א משל, איך גיי זאגן א extreme משל, okay, לאמיר זאגן אז דא ערגעץ א לג בעומר פייער, און דער וואס גייט העלפן די רבי אנצינדן לג בעומר פייער, איז עפעס א בחור וואס איז יעצט אוועקגעלאפן פון ישיבה. יעצט עס sound זייער far-fetched, כ'זאג איך געב א extreme משל. אבער לאמיר זאגן ס'וואלט געשען, דער בחור וואלט געוואוסט אז מ'טוט עס נאר אים צו מקרב זיין. אבער נאך דריי מאל אזא זאך, וויאזוי וואלט דער בחור אויסגעזען? אדער למשל טאקע האב איך געזאגט וועגן א רבי וואס. איך ווייס נישט צו דער בחור וואלט צוריקגעקומען מיט א הוט און רעקל, but he would have less anger in his heart. He would have less like אנצוטון. He would be as a calmer person. So. קוקט אויף א זינגער וואס זינגט, און שטעל דיך פאר דער רבי זאגט, wow, איך האב אזוי ליב וויאזוי דו זינגסט, איך וויל דיך האבן ביי מיר אין ישיבה. אדער א מגיד שיעור disagree ט מיט א זינגער, איך זאג א משל פון זינגער ווייל דאס בין איך, אבער ס'איז דא אסאך אנדערע משלים. און דער ראש ישיבה זאגט אנשטאט צו זאגן okay ער זאל נישט זינגען, לאמיר אים ברענגען דא אין ישיבה. יא אבער נעכטן האט ער געזינגען אזוי און מארגן האט ער גע. כ'ווייס נישט, לאמיר דא אין ישיבה, לאמיר רעדן צו אים, מאך א גאנצע ניגון אויף די קצות. דא אין ישיבה. קום זינגען ביי די ביי די חנוכת הבית אין בית מדרש, רעד עפעס וועגן די הייליגע זיידעס פון אונז. וואס וואלט געשען נאך דריי מאל מיט די זינגער? נאך דריי מאל. ווייל זעסט דאך אז א מענטש סעט זיך, איך קען דאס נישט טון ווייל איך באלאנג מער דא. א אנדערער זאגט, איך קען, איך פאר אן, איך באלאנג נישט דא. So ווער מאכט אפ ווער ס'באלאנגט? ס'איז א story. So מיט קירוב קען מען change ן מענטשן stories. מיט קירוב קען מען זאגן, דו באלאנגסט יא דא. דו באלאנגסט דא, דריי מאל, פיר. קען זיין אפילו מ'זאגט דיר נישט דו באלאנגסט דא, but אז דו ווילסט דא זיין נעמט מען דיך אן מיט ביידע הענט, דו דארפסט נישט אוועקגיין פון דא, וועט ער נישט גיין זוכן אינדרויסן א פלאץ אזוי שטארק, which that could save him as well. מאל און דער מענטש זאגט you know what, כ'וויל מיך טאקע וואטשן אביסל מער. איז ליפא שמעלצער. כ'האב אמאל געהאט א גרויסע רבי פון חסידים, און חסידים קענען וויסן פון וועם איך רעד, און ס'איז גארנישט, מ'מעג זיך לערנען פון יעדן, א רבי איז נישט הונדערט פראצענט פערפעקט, איך בין אויך נישט פערפעקט. זאג שוין די נאמען. און ער איז געשטאנען ערגעץ ווי איך האב געזינגען. און ס'איז דא דארטן א צד שכנגד, מ'האט אנגעהויבן מאכן, קוק אן, ער קוקט ווי ליפא זינגט, ער קוקט. כ'האב געטראכט צו מיר, דער בעלזער רב זכרונו לברכה, רבי אהרן בעלזער, האט געהאט מחללי שבתות חזנים אמאל פאר א וויזיט, זינגען פאר אים, און אין מנחת אלעזר, נישט אן קיין נעמען פון די חזנים, א חזן האט געזינגען דארט און די עולם האט געוויינט, און די הייליגע מנחת אלעזר איז געווען א גרויסער קנאי, האט הנאה געהאט, און חסידים האבן שוין נאכדעם געזאגט אז אז דער רבי האט געזאגט, אדער אדער דער רבי האט געזאגט האבן חסידים געזאגט, אז יענע מינוט האט ער געהאט א הרהור תשובה. היינט האלט מען שוין, טאמער א רבי איז געשטאנען ערגעץ און ער האט געזען איינער זינגט, פארוואס איז ער געשטאנען ווי א נאר געזען ווי ער זינגט, שטעלט זיך, וואס איז געווען דער רבי נעמט א בענקל, שטעלט זיך אוועק צו הערן ווי דער זינגער גראמט ביי די חופה, און ער געבט אים אביסל חיזוק. זאגט אים, wow דו גראמסט עכט שיין, נעקסטע מאל קענסטו אפילו זאגן די ווארט, מיין זיידע פלעגט נאכזאגן די ווארט, נעקסטע מאל גראמסט ביי חופה זאג די ווארט. וואס זאל געשען, דער רבי נעמט זיין power וואס ער האט, און ער הייבט אויף דעם זינגער, און ער געבט אים חיזוק. שטאטס דעם קומט ער, נישט ווען איך בין דא, ער ווארט אין די קאר, גיי ארויס גיי אריין. ס'איז אזוי ווי ס'איז, וויאזוי הייסט ער? געהערט, איך געזען עפעס א ווידעא ווי ער זאגט מ'זאל נישט זינגען ביי די חתונה, באשעפער האט רחמנות, ער ווייסט ווען די באשעפער האט רחמנות, like זינג נישט דא. וואס זאל געשען אז דו געסט חיזוק פאר א אינגערמאן? דו ביסט א גרויסער רבי? דאס איז זיין כ'האב אמאל דזשאב. געזען אז טאקע יא א רבי וואס מ'האט שוין פריער גערעדט אז א גדול האט אמאל געקראסט א קינד אינמיטן גאס, ס'איז ארום געפארן די גאנצע שטאט, wow געקראסט א קינד, זאג איך ווען איך cross א קינד פארט ארום א clip wow כ'האב געקראסט א קינד, ס'איז די most basic זאך. ס'איז אויך געווען ר' ישראל האגער. אבער ס'איז די most basic זאך, ער האט געקראסט א קינד, ער איז א בעל מידות. ער איז א בעל מידות. שטעל זיך פאר און וועגן דעם קוק אן, רימניצער רבי איז ריזיג. גרויסע רבי, וואס זענען עכט די גרויסע רבי'ס, זענען עכט ריזיג. די די גרויסע companies, הונדערט יאר ארום, כ'ווייס נישט, דו ווייסט, גיי צוריק צו די, גיי צוריק צו די גרויסע רבי'ס האבן געלעבט ווען רבי נחמן האט געלעבט, אפאר זענען גרויס, אסאך זענען פארגעסן געווארן, רבי נחמן איז נישט פארגעסן געווארן. דא איז דא עפעס א חסידות וואס איז זייער controlling, מען טאר נישט דאס טון, מען מעג נאר אזוי, מען מעג נאר אזי. איך זאג ווען דער רבי האט אביסל און פרעגט מיך advice, ער טוט וואס טאהשער רבי האט געטון, עפענט דא נאך שולן, כוללים, וואלטן מענטשן געקומען, wow ווייל דער מענטש מאכט א הערליכע טיש, איך וויל זען זיין טיש. מענטשן פרעגן מיך וועגן medicine אמאל, צו ס'איז וועגן די אלע זאכן. Ayahuasca. Ayahuasca, זאג איך, צו זען די גאנצע healing קען נעמען אסאך צייט, איך האלט ביי קרוב צו הונדערט, ס'קען נעמען אסאך trips, היינט בין איך שוין אסאך בארואיגט, אבער איך בין געווען צייטן ווען ממש, מ'דארף וויסן, און מ'קען עס לערנען פון מיינע mistakes, דארף עס נעמען easy. אבער איך זאג, אויב דו ווילסט גיין אויף די extreme level, אזוי ווי מ'זאגט א חתן דומה למלך. די זאך מיט מיט ayahuasca, מיט mushrooms, LSD, מיט די אלע זאכן, איז, קודם וויל איך זאגן ס'איז נישט דא אזא זאך אין life א master key. Nothing איז like a one set, די טוסט דאס, וועסטו ווערן אויסגעהיילט. די ערשטע זאך פון finding out א פראבלעם איז וויסן אז דו האסט א פראבלעם, but נאכדעם נעמט עס צייט, time, און ארבעט, נאכאמאל אקערן און נאכאמאל טון און נאכאמאל טון. So, די מענטשן וואס נעמען ayahuasca מיט די זאכן און זיי פילן א 10, but מאנטאג זענען זיי צוריק, צוריק צו whatever depressed numbers זענען געווען פארדעם. פארגעסן אז מען דארף אריינלייגן ארבעט, ווילן זיי נאכאמאל טון א trip און נאכאמאל טון א trip, but נאכדעם איז שוין נישט דא די עפעקט, און ס'האט אנדערע negative effects. נישט יעדע זאך וואס איז positive האט אויך אביסל negative אין זיך. So, I'm just saying, ס'דא די, די, ס'האט זיך עפעס אריינגעכאפט, מ'מאכט groups און I feel like we need to chill with that a little. ס'דארף זיין אחריות'דיג, אויך ווען מ'נעמט די זאכן, עפנט מען אויף די brain צו levels ווי נארמאל איז נישט possible, מ'איז vulnerable, און איינער, די shaman, די מענטש וואס conductor פון די train, קען דיר אריינלייגן whatever ער וויל דיר אריינלייגן דארטן, און ס'גייט אריין סאך טיפער, ס'איז סאך מער suggestive דעמאלטס, דו ביסט סאך מער vulnerable דעמאלטס ווי אין א regular life. So, be very careful וועם דו טוסט עס, ווי דו טוסט עס, צי דו זאלסט עס אפילו טון, ס'נעמט אסאך ארבעט, ס'איז נישט about גוט פילן, יא, ס'געט דיר א level ווי דו קענסט זאגן like, אה, okay, I feel it, now let me go back in my real life and work on it. די idea, מ'מאכט עס הונדערט מאל, come on. Just saying. הייסט מילא, ווייל דו ווילסט געבן א משל, זאלסט פארשטיין די כח פון א חתן, מיינט יעצט ער ווערט פרעזידענט? פארשטיין. איך ווילסטו פארשטיין א משל וואס א medicine איז? אז דו ברענגסט מיך א מענטש וואס דו זעסט זיך אראפבייגן אויפן floor אין מאה שערים מיט א זאק אויף א garbage can און ער בלאקט א באס, דו געב אים מיט מיך איין נאכט, איין נאכט, נישט 17, איין. Okay, רוב מענטשן וואס בלאקן אפ די באס און די זענען bored מענטשן, and they do the dirty work. זיי זענען bored, ס'איז יונגע חברה, ס'איז נישט, ס'איז נישט דורכגעטראכט. מען דארף נישט טון ayahuasca צו געוואר ווערן אז זיי זענען wrong. נאכט medicine, never again גייט ער גיין צו הפגנה. איין נאכט גיב מיך זיי medicine, אבער פאר certain מענטשן איז דאס די חסרון פון די medicine, ווייל זיי ווילן דאך יא, זיי האלטן אז דאס דארף מען יא. ווען ער זאגט ווער איז די זיי, איז די מענטשן אין די אפיס וואס קאנטראלן דאס און זיי שיקן ארויס זייער henchmen, you know, זייער זייער מוריטשקעס, זייער guides, זייער fighter bees, גיי גיי נעם care. דארף נישט ayahuasca צו וויסן זיי זענען wrong. ווער איז די זיי וואס ווילן די program? פארוואס ווילן זיי? פארוואס רעדסטו אידיש און נישט Chinese? וואס איז קאנטראל? ווייל ביי דעם ביסטו געבוירן. נישט program, ס'איז א שיטה. וועגן דעם איז זייער האקל, ווען ס'קומט צו למשל צו ציונות, דאס ווערט א שיטה, וועגן דעם האב איך געזאגט אז מ'דארף וואטשען נישט אפצולאכן, ווייל ווייל דאס איז זייער אידישקייט, און איך וועגן דעם בין איך. די אלע מענטשן וואס פראטעסטן, די אלע זאכן, ווען די נעמסט זיי אין א room, און די געסט זיי א test, וואס זיי גלייבן און וואס נישט, און וואס מ'האט געזאגט, א אמת'ע אמת'ע test, און אויב זיי פעסן די test, קענען זיי גיין ווייטער פראטעסטן, און אויב זיי פעלן, קענען זיי נישט גיין. 99% פון די מענטשן קענען נישט גיין. דארפן בלייבן אין דערהיים. ס'איז just אינטערעסאנט, מען שטופט, oh, oh, crowd, you know, ווייל זיי crowd, hive mind, ווען איינער פאנגט אן שרייען, און ס'טוט זיך, און נאך פאנגט אן פליען א קאפ, און ער האט געמיינט, האט זיך אומגעשלאגן, און ס'ווערט א גאנצע fight. איך watch א ווידעא אמאל, ווי איינער, ס'איז געווען אין עפעס א bar, פיל מיט מענטשן, דארט האבן מיר געטרינקען, און איינער האט דורכגעוואקט, און ער האט געמיינט, אז יענער איז געווארן, ער האט געפילט ווי איינער האט אים געטאטשט, האט זיך אויסגעדרייט, האט געגעבן יענעם א push, און יענער איז אריינגעפארן אין א צווייטן, און דער דריטער איז שוין געווען rattled up, און before you know it, די גאנצע bar איז געשטאנען, מ'האט זיך געשלאגן, מ'האט זיך, you know, punches were flying. ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז א hive mind. מען פראטעסט, you know, ס'איז, פאנגט אן גיין, און נאכדעם ווען מענטשן ווערן געהארגעט ביי די פראטעסט, שרייט מען. But the idea is, רוב מענטשן ווייסן נישט. איך וויל היינט זיין מיט יעדן איינעם, איך וויל נישט טון זאכן וואס איז controversial. דאס אז איך רעד אזוי ברייט אפילו אויף די interview, איז ווייל איך בין געווארן קיין עין הרע אסאך געזונטער, איך בין 48 יאר, און איך טראכט די לעבן לויפט ארויס פון אונטער די פיס, איך וויל מאכן א change. איינער מיט דיך זאגן די אמת. איך זאג די בראש דא אויפן, איך האב דיר געזאגט אפשר די joke, איך האב נישט געזאגט א joke, איך האב געזאגט אפשר די אנדערע interview, אז ירמי' הנביא געהאט א יאך. ער געהאט א אייזן, יא, so, איך זאג אז איך זאג אזא מליצה, ווייל ווער בין איך, איך בין נישט ירמי' הנביא. But אמאל מאכט איינער א statement, אזא דרשה קען טוישן מענטשן. מ'האט דא גערעדט למשל פון זאכן וואס איז controversial, אבער דו קענסט נאך אלץ זיין א part פון גלייבן, ווייל דו מאכסט זיך אפ דו ווילסט גלייבן. מ'האט גערעדט פון זאכן נישט אפצולאכן פון יענעם, ווייל דאס איז יענעמ'ס meaning, און מ'נעמט נישט אוועק יענעמ'ס meaning. But ס'איז נאך אלץ דא וועגן וויאזוי מ'טוט עס. יעצט medicine? לאמיר זען, ממה נפשך, אויב דער אייבערשטער האט באשאפן א מין medicine, וואס קיין מענטש האט נישט געטאטשט, און אויב דו נעמסט דאס, הערסטו אויף צו גיין צו הפגנה? גיי צו די אייבערשטער, hey אייבערשטער, האסטו געמאכט אזא משוגענע זאך, א מענטש נעמט דאס, זאל אויפהערן עסן coconut shake, וואס גייט ער אויפהערן צו גיין צו הפגנה? אלא מאי מוז דאך זיין אז עפעס קראכט עס. אפשר א מענטש נעמען medicine, א מענטש איז קעגן ציונות, טראכט you know what? כ'הער, אבער איך וויל עס טון אנדערש. די פראבלעם מיט די זאכן זענען אז once you open up your mind and דו פאנגסט אן פרעגן קשיות און באקומען אנדערע תירוצים, ווי גייט זיך עס סטאפן? פארוואס גייט עס סטאפן ביי די הפגנות? עס גייט אנהייבן גיין ווייטער און ווייטער און ווייטער ביז until you're on your own. וועגן דעם ווילן זיי נישט. אין North Korea קען מען נישט האבן קיין אינדרויסן אינטערנעט, נישט ווייל זיי קערן, ווייל זיי ווילן נישט אז די עולם זעט די אינדרויסנדיגע וועלט, זאגן זיי זיי געזונט. Nobody wants to be there. So אז מען ווייסט נישט, האלט מען דיך אין control. איך וויל עס, there's a way I want to communicate about it. אפשר וויל איך מקרב זיין פון א אידן, אפשר וויל איך אנדערש רעדן פון דעם. איך ווייס נישט. ווען א מענטש טראכט, למעשה איז דאס נישט אויסגעהאלטן, איך זע זיי לעבן א פאלשע לעבן אויף געוויסע מיני מענטשן, okay, so דו לעב די authentic לעבן, דו זיי די light. ווען מ'זאגט דיך אז אונז זעמיר די light פון די nations, וואס הייסט, יעדער וואס דו קענסט איז א light אויף די nation? וויפיל מענטשן מאכן אן חילול השם'ס? אבער דו ביסט א light אויף די nation, דו זיי. By the way, א חילול השם איז נישט געבעיסט אויף די גוי, just FYI. אזוי האב איך פארשטאנען. קידוש השם איז אויך mainly ביי אידן. Because אז דו טוסט עפעס, דער רבי זיצט נישט ביי די חופה און געט דיר נישט קיין courage, מאכסטו א חילול השם, דער רבי מאכט א חילול השם, ווייל יעצט פארט ער ווייטער. Just saying. די light, דו האלט אפן די טיר אין באנק פאר די מענטש, דו זאגסט שיין thank you. די זייט די לייט. אדער געב וואסער פאר די delivery guy וואס שלעפט ער ארויף פינף שטאק דיין דיין box, און ס'איז 105 degrees אינדרויסן, געב אים וואסער. So, לאמיר זאגן דו זעסט אז ס'איז נישט אויסגעהאלטן וואס געוויסע פלעצער טוט מען, די זייט די לייט. די זייט די לייט. די קום רעדן אויף די פאדקעסט, אזוי ווי ליפא עפן דיך אויף און רעד גראב און אפן, רעד פון דיינע ספיקות'ן, רעד פון דיינע שוואכקייטן, רעד פון דיינע שטארקייטן, מ'האט אלע יארן גערעדט, כ'האב געטראפן יעצט חידושי הרי"ם א שטיקל וואס וואס איך האב געטראכט צו מאכן א גאנצע סידי מיט AI, וואס מ'וועט וויסן סוף אז ס'איז איך, מ'וועט זען לויט די שרייבן פון די ווערטער, אבער ס'האט נישט מיין נאמען. משוגענע זאכן. חידושי הרי"ם, ווי לאנג צוריק איז ער געווען? ער האט געשריבן עפעס א שטיקל, כ'גיי נישט זאגן וואס. כ'האב געמיינט אז מ'רעדט דא אלעס אפן, דער וואס גייט ער נישט שרייבן וואס חידושי הרי"ם האט געשריבן? בובי, הא? וואס וואס איז וואס וואס איז ממש צודרייט זיך, זאל איך יא זאגן וואס? יא. חידושי הרי"ם שרייבט אז ווען מ'כאפט איינעם מיט אשת איש, איז וואס דארף ער ארויפפארן מיט זיין level of voice? Just imagine ער איז שוין אפן מיט 100 מאל healing, ווי איינגעשפארט אנדערע מענטשן זענען. איך גיב דא אזוי ווי אזא שטיקל contrast. נישט אז איך זאג אז מען דארף נישט heal ן, איך זאג נישט אז מען דארף וואקסן, איך וויל נאר דא ארויפברענגען ווי שטארק די programming איז. אז איינער וואס האט שוין געטון 100 מאל ayahuasca, און ער איז שוין healed, און ער איז שוין געגאנגען אהין און אהער, און ער איז א public figure און א star ביי די אידן. יא, ער איז א superstar ביי די אידן. האט נאך אלץ א פראבלעם עס צו זאגן. Now imagine א צווייטן. דומה, און מענטשן שרייען, עסטו זען אז ווען מען רעדט לשון הרע שרייען זיי נישט. זיי שרייען פון זאכן וואס זענען jealous. און וואס דאס גייט זאג דאס פאר א גערער היינט. חידושי הרי"ם איז דאך פון די אנהייב פון די גער. זאג דאס פאר א גערער היינט, די חידושי הרי"ם שרייבט דאס דא, איך קען דיר שרייבן, איך קען דיר ברענגען די שטיקל. דאס קענסטו אליין נאכקוקן אין פרשת קדושים, בצדק תשפט עמיתך, כל הפוסל במומו פוסל, די הייליגע חידושי הרי"ם. אוודאי דאס געבט נישט קיין היתרים, ער נוצט עס אלס א משל, but איך ברענג ארויס אז א. ווער האט געטראכט אז דאס ברענגט פאר א היתר? It's so funny אז מען דארף מאכן די מינע הערות דא אינדערמיטן. Like who thought אז דאס איז א היתר צו גיין שלאפן מיט א צווייטנס ווייב? אמאל האט מען געקענט מאכן אזא משל און היינט דארף איך זיך פארענטפערן אזוי ווי אביסל אדער מיין איך אז דארף מיך פארענטפערן פארוואס דו מיינסט, דו דארפסט נישט. זאגט מען דאס אין public און דאס איז א חלק פון די פון די אויפוואכונג. By the way, יענע צייטן איז נישט געווען קיין YouTube. יענץ איז געווען א ספר. ער האט געשריבן א ספר, און דא שרייבט ער א YouTube video. So דארפסט דיך נישט פארענטפערן. אין די healing. Basically, ער ברענגט ארויס אז זייער סאך קנאות און זייער סאך מענטשן וואס שרייען קומט פון א jealousy וואס דו האסט נישט געקענט אנקומען, האקסטו יעדן אונטער, ווען יענער רעדט לשון הרע גייט דיך נישט קיין סאך אן, מאכסט נישט, איך זאג אייביג די איסור נישט פשט אז אשת איש איז גארנישט, נאר ער האט געמיינט ארויסצוברענגען די Exactly, וועגן דעם אבער וועגן דעם איז הייקל דא צו רעדן, אבער חידושי הרי"ם האט נישט מורא געהאט, ער האט נישט געטראכט, למעשה גיי איך דאס זאגן, קען זיין וועט מען זאגן אבער. די חידושי הרי"ם האט יא געווען הייקל, now imagine די זאכן וואס ער האט נישט געשריבן. See what I'm saying? משוגענער וועט זאגן וואס רעדסטו, ער האט עס געפרינט אין זיין ספר. ער האט עס געפרינט, און imagine זאכן וואס ער האט נישט געפרינט. Now גיי צוריק צו די חידושי הרי"ם און געב אים די 100 מאל ayahuasca, וואס וואלט ער יא געשריבן? עס געפרינט, נישט מורא געהאט. אבער ווען מען קומט היינט און מען לערנט עס, והוא דאמרי, זה זה שהאנשים צועקים, עס זעט אויס ווי א גאנצע זאך. אבער זאג ארויס, זאג ארויס. מיינסט צו זאגן, איך נעם ארויס פון דעם אויכעט אז דעמאלטס איז בכלל נישט געווען אזוי. Sure. דעמאלטס איז געווען. דעמאלטס איז געווען, דאס הייסט איך האב דיר ווייזן. גערעדט פון דעמאלטס. איינע פון די פאריגע גערער רעבעס, א שפעטערע פון חידושי הרי"ם, מ'דארף אריינקוקן וועלכע, איך האב פונקט דעמאלטס איז בכלל נישט געווען אזוי systemized און עקסטרעם אין אסאך זאכן. אה, די גאנצע extremism, אה, אלא מאי, וואס פון וואס קומט extremism? ויקרא שמו בישראל, טראומע. וועלכע טראומע? פון די מלחמה? די טראומע גייט שוין. איין מלחמה? In general. טויזענטער יארן, אבער די מלחמה איז די main טראומע, צו נעמען א גאנצע פאלק און אויסהרג'ענען, דאס קען מען קיינמאל נישט פארשטיין וואס דאס מיינט. איינער פון די גערער רעבעס פון די אלטע היים אין פוילן שרייבט אז ער בעט אז העכער די 16 יאר זאלן מיידלעך גיין, אדער העכער די 16 אדער 15, איך דארף טשעקן, עס לייגן די שטיקל, אויב דו ווילסט עס לייגן, ווייזן די שטיקל, זאל מען זיך אנטון לאנגע ערמל. וואס מיינט אז ביז יענע עידזש זענען מיידלעך געגאנגען מיט קורצע ערמל. דאס הייסט אין די איד פלעגט דאך זיין פלעגט מען נישט צווישן אמאל קיין pictures פון פרויען. זאל מען זאגן סאטמאר רב איז אוועק געגאנגען עס איז געווען א באגלייטונג מען האט עס געהעריג אריינגעלייגט. סאטמאר רב'ס רעבעצן, ס'דא א picture ווי זי זיצט אויבן אן צוזאמען מיט אים. וואס הייסט? ס'דא ווידיאוס ווי זי גייט אריין אין קאר צוזאמען געהאנגען צוזאמען געהאנגען whatever hanging מיינט but yeah. So די וועלט איז געווארן פרומער? די וועלט איז געווארן משוגע traumatized, און אמאל דא דריי שטארקע מענטשן. פארוואס איז עס traumatized? עס איז פרומער. פרומער ווייל מ'איז traumatized. There you go. דאס אבער די שאלה איז צו דאס הייסט ערליכער. דאס הייסט definitely נישט ערליכער, ס'הייסט מער traumatized, מער משוגעת'ן. איך ווייס דיך פון די הוה עובדא אן אריינצוגיין אין details, צו די אלע זאכן האט געמאכט די מענטש געזונטער? No. בין איך דורך ווייניגער abuse? אין די ענינים וועגן מ'האט זיך מער אפגעהיטן אין ענינים פון קדושה? אדער מענטשן וואס האבן מיך וויי געטון האבן אויסגעזען די גאר פרומסטע מענטשן, זיי האבן געהאט די העמעדער ס'האט נישט קיין קנעפל דא, מיט הויזן טראגער מיט א געלע ציץ ארויסגעשטעקט. וואס א קנעפל טאקע מאדערן? וואס וואס איז? וואס? אה. whatever, ס'איז מער ברייט, ס'איז מער loose אויף די body, איך ווייס נישט, but די point. ניין, איך מיין אז יענץ איז געווען וועגן תפילין, דאכט זיך מיר, easier. די נקודה איז ס'איז obsessed אין א געוויסע ענין, קען מאכן א גאנצע זאך נאר פון דעם אז אלעס קומט צוריק צו איין זאך, פארוואס טאר מען נישט האבן קיין pizza shop? ווייל ס'קען זיין א מאן און פרוי וועלן זיצן צוזאמען, דעמאלטס קען זיין א בחור וועט אריינקומען, דעמאלטס קען זיין וועט ער טראכטן, און מ'האט משוגע געמאכט די עולם, איך פרעג ס'שטייט אין עשרת הדיברות לא תנאף, שטייט מיט א געלע marker highlighted, וואס איז מיט לא תגנוב? האסט אמאל געזען? אונז זעמער מקרב יעדע עשירים אויבן אן פון די back טיר וויאזוי זיי האבן געמאכט זייער געלט, האסט אמאל געזען אז זאל זיין א איסור יחוד אויף א register? העי! בליפ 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 בליפ! I'm sorry, איך רוף דיך יעצט אריין, האסט געהאט א נסיון, האסט געוואלט גנב'ען א דאלער פון איינעם, אמאל דאס געזען? כ'האב געוואלט דא זאגן אז כ'רעד פון. יא, דעם דאלער נעמט מען, דעם דאלער איז נישט קיין חילוק, איך ווייס גייען מענטשן גייען דערציילן מעשות אז דער רימניצער האט נישט געוואלט נעמען נישט קיין כשר'ע געלט, but היינטיגע Fortune 500 רעבעס, בעסער די טשעק, ווען איך זע by the way pictures פון א רבי און ער האט א ריזיגע שמייכל און זיי קוקן אויף א paper, יא, מען זעט א מענטש לעבן די רבי, יא, און די גאנצע עולם, די רבי האט א ריזיגע שמייכל, טראכט איך נישט ער האט אים געוויזן עפעס אין די גמרא. טראכט איך, ווי גרויס איז די טשעק? און נאכדעם ליינט מען אונטן, אז די גרויסע עושר האט געגעבן א מיליאן, פינף מיליאן פאר די נייע שול. זייער האקעלע זאכן, עס איז נישט געמאכט פאר יעדן איינעם. איך פיל אזוי ווי איך וויל מיך express ן פאר די גאנצע community, וויבאלד איך האב שוין אסאך גערעדט פון די זאכן אין די past, אפשר נישט קיין סאך אבער אביסל גערעדט, אז איך בין היינט אויף סאך א געזונטערע פלאץ, און איך בין אויף זייער א רואיגע פלאץ אין מיין לעבן, איז מיר זייער, מסתם די בעסטע צייט אין מיין life, זייער רואיג, זייער גוט, float, איינס איין step אין front פון די אנדערע, דאך פיל איך אז טאקע פאר דעם איז וויכטיג צו רעדן פון דעם אפילו מען ראטעוועט איין אידישע נשמה, און לאמיר זאגן אז היינט וועט איינער זאגן אז ס'גייט שוין נישט פאר אזעלכע זאכן ווייל ס'איז דא camera systems, מיינט נישט אז אז ס'ראטעוועט די פראבלעם ביי די core, אין אנדערע ווערטער לאמיר זאגן אז מענטשן וועגן fear. ס'גייט צוריק די זעלבע זאך, change, אויב ס'איז נישט וואס איך האב פריער געזאגט פאר change, אויב ס'איז געשען ווייל זיי זענען forced, רוף איך עס נישט change, ווייל ס'איז דא א קעמרע האסטו גארנישט געטשעינדזשט, יא זאכן האבן זיך געטשעינדזשט, אבער האסט נישט געטשעינדזשט די, you didn't do active change. איז געוויסע זאכן געשעט נישט, אבער אויב די מענטש איז נישט געזונט, אויב איינער וועגן דעם עסט זייער סאך, אויב איינער וועגן דעם gamble ט, אויב איינער טוט אנדערע זאכן, איך זאג אין general, מ'דארף גיין צו די core פון די issue, נישט דווקא די איין issue, any trauma וואס איז דא אין די community, אז מען לאזט עפעס נישט טון אדער אדער מען watch ט, דאס מאכט נישט אז די זאך זאל זיין אויסגעהיילט. דאס איז איין זאך וואס איך וויל זאגן. צווייטע זאך וואס איך וויל זאגן איז, איך בין היינט, איך האב שוין געזאגט פריער, איך בין אויף א געזונטערע פלאץ און א רואיגע פלאץ, אבער אז מען קען ראטעווען איין נפש און מען קען ראטעווען איין מענטש איז וויכטיג נאך צו פארציילן ברבים, און אויך יציאת מצרים, עס פארציילן מיר יעדן טאג, מען לייגט תפילין, מען רעדט נאכאמאל ארויס מצרים, קיינער זאגט נישט לאז שוין אפ די מצרים, ביסט משוגע, ס'איז א אלטע מעשה. מען ווייסט אז מען וויל celebrate ן פון וואו מען איז ארויס, און ס'איז וויכטיג צו זאגן פון וואו איך בין ארויסגעקראכן. שפעטער אויב איך געדענק גוט זאג איך אין די אינטערוויו אז ס'איז דא זאכן וואס ממש בלייבט אויף, קען הרג'נען א מענטש אויף life, מען קען קיינמאל נישט ארויסקריכן, קומט אביסל אריין אין וואס איך זאג יעצט, מען קען ארויסקריכן, ס'איז דא זאכן וואס shape ט אונז, ס'איז דא stories וואס אונז זעמער דורך, דאס מאכט ווער אונז זעמער, און מען קען נאכדעם שפעטער איינזען אמאל אז אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט און ס'האט מיך געבויט ווער איך בין. but ס'איז דא א וועג ארויס, און ס'איז דא א וועג צו לעבן, און ס'איז דא א וועג אנצוגיין, און ס'איז דא א וועג. מיינסט זאגן אויף יעדע זאך איז דא tools? אויף יעדע זאך איז דא. just צו elaborate ן אויף דעם, ס'איז דא traumas וואס דו גייסט קיינמאל נישט קענען ארויסגיין, but דאס מיינט נישט זאלסט אויפגעבן, דו קענסט דיך אויסלערנען tools צו לעבן דערמיט בעסער. tools און מ'קען לאזן די past behind, קען but try ען. ס'נעמט ארבעט. יא. נאר ביי איין איין obsession האט מען געמאכט א גאנצע זאך, וואס איז מיט לא תגנוב, שטעל זיך פאר מ'זאל זיך אמאכט געבן מקבל שיחה ואת עמך, די לאו פאר שבת, לא תשקרי, יא מיר זאגן יא ס'שטייט שוין אבער אין פריערדיגע, די trauma גייט שוין פאר טויזענטער יארן, די trauma איז ביי פרומע קריסטן, ביי פרומע אראבערס, און ס'האט זיך אריינגעכאפט זייער שטארק ביי אונז, אין די תורה איז דאס קיינמאל נישט געשטאנען, אין חומש שטייט נישט אזעלכע זאכן, ס'שטייט זייער נארמאלע זאכן. און דו ביסט אריבער זאגסטו די trauma? יא. למעשה האט מען דאך נישט געוויסט אמאל וויאזוי צו deal ן מיט די trauma. מען האט נישט פארשטאנען אז ס'איז מען האט נישט trauma. געוויסט אבער ס'האט זיך ארומגעדרייט. די זאך איז אזוי, די מענטשן זאגן אמאל, אמאל האט מען נישט געוויסט, but היינט ווייסט מען שוין יא, מען איז קלוגער. change דארף קומען ווען מען ווייסט. און מען ווייסט, מען מאכט נישט קיין change. דאס איז די, דאס איז די עבירה, דאס איז די issue. א קינד, כ'האב לעצטענס געזען א psychologist שרייבט און איך דארף עס קענסט אויך מברר זיין וואס איך זאג דא פאר די עולם און איך בין נישט מברר פונקטליך קען מען נאכקוקן און טאמער איך האב געמאכט א טעות קען מען מיך זאגן און מעורר זיין אבער נישט פערפעקט אז א קינד וואס איז געווארן abused און קען גיין צו א עלטערע מענטש. פארציילן גלייך אויפן פלאץ פאר א טאטע אדער פאר א מאמע, בלייבט נישט די abuse איינגעקריצט, אזוי ווי ביי א קינד וואס פילט פארלוירן און ווייסט נישט וואס איז געשען און קען קיינעם נישט זאגן. יעצט א קינד וואס קומט פון א רחמנות'דיגע שטוב, פון א טאטע וואס איז געווען א מלחמה איבערלעבער, געהינקט. דאס זענען usually די kids that get דא taken advantage, ווייל די מ'ווייסט אז ער גייט נישט קענען דערציילן, קיינער גייט נישט די ראש הקהל זעהן. ער איז געווען די עלטערע, געהאט די אלטע היט, איז געווען א target. געווען א target, און אויב ס'איז אזוי suppressed, פון וואס קומט דאס? פארוואס איז דאס דא זייער שטארק? איך בין אמאל געווען. רחמנות'דיגע שטוב? איך בין, ניין, היינט איז עס נישט קיין רחמנות'דיגע שטוב, היינט איז א שטאלץ צו זיין א שמעלצער, און דעמאלטס איז אויך געווען א שטאלץ. ווען איך רעד, און מיין ברידער זאלן דאס הערן, רעד איך פון א פערספעקטיוו פון א קליינע קינד, און איך רעד פון א איינער וואס איז 19 יאר אלט, לאמיר זאגן, א גבר אלם, און ער זוכט א victim, און טאמער זיין טאטע איז א אינגערמאן, די קינד'ס טאטע איז א אינגערמאן וואס drive ט א קאר און איז הצלה, וועט ער טראכטן צוויי מאל, טאמער זעט ער א טאטע א מלחמה איבערלעבער איז שוין עלטער, איז גרינגער צו נעמען די קינד. אפילו היינט, vulnerable שטובער. יא, זייער א vulnerable קינד. און איך קען נאך יעצט נישט געדענקן אלע details, אבער איך האב מברר געווען מיט מענטשן פון מיין קלאס, און איך, מ'קען מאכן א גאנצע שמועס נאר וועגן דעם אמאל, כ'זיי נאך אביסל מער ready, but די די healing, איך ווייס נישט צו מ'קען צו מ'קען, איך וויל עס נישט זאגן אויף מיך אליין, איך ווייס נישט צו מ'קען א גאנץ, מ'קען אינגאנצן זיין אויסגעהיילט. מ'קען נישט, אין מיין opinion, ווייל it also shapes you and also your character. און דו האסט געבויט certain characters אויף עס. די זאכן וואס דו דארפסט change ן, אדער וואס א מענטש וואס וואלט געוואלט וועלן change ן, איז די major roadblocks. Like מען try ט עפעס און ס'דא א roadblock און ער קען נישט דורכגיין. אנדערע traumas דא דארטן, עס איז traumas, עס איז א part פון life, it shaped you, עס איז עס איז what it is. Meaning like, קענסט נישט יעצט נעמען יעדע איינציגסטע זאך. But די גרויסע roadblocks, מען פאנגט אן קודם מיט די גרויסע, און נאכדעם ערגעץ ווי קומט מען צו א comfortable life, און מען, ווייל מען האט געארבעט אויף די heavy גרויסע traumas, די קליינע traumas, you learn how to live with it, און ס'איז, זאגט מען coast, מ'איז happy, מ'איז content, און אזוי ווי ער זאגט, ער איז אין די בעסטע פלאץ אין his life. גאנצע לעבן. ממש אזוי? But מ'קען זיך accept ן אז דאס איז א part פון וואס האט מיך געמאכט ווער איך בין, דאס האט מיר געמאכט רעדן דא וואס איך רעד. Okay, so ליפא, יא. נאך א הערה. דאס וואס דו זאגסט דא, so דאס איז די healing, ניין? אויף די, יא, so אויף דעם האב איך פריער צוגעלייגט אז כ'האב, ס'איז ארויסגעקומען אזא statement אז מ'קען קיינמאל נישט ארויסקריכן, האב איך עס געוואלט טוישן אז מ'קען יא ארויסקריכן, ס'איז דא זאכן וואס. ס'איז די point אויכעט אז דו קענסט נישט ארויסקריכן איז פאר די מענטש וואס traumatized א צווייטן זאל וויסן דאס. Shape ט דיך, א מענטש קען ווערן אנדערש פון געוויסע experience ן אין life, אבער מען קען נאך אלץ נעמען דאס און channel ען צו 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 למשל וואס איך טו, די healing וואס איך רעד דא, די healing וואס איך טו, און אנשטאט מען קען ארויסגיין פון victimhood און עס נעמען צו growth, so זיכער דא א וועג ארויס, אבער ס'איז זיכער דא זאכן וואס איז משפיע אויף א מענטש אויף א גאנצע לעבן. און ס'ווענדט זיך אויך levels, ווי ווייט און וויאזוי און וואס, און קיין איין story איז נישט דומה צום צווייטן. But די נקודה איז אז מ'האט נישט פארשטאנען ביי אונז ביז 15 יאר צוריק פארוואס אלע governments אין די וועלט, אלע אין די וועלט, אויף די זאכן גייט מען אין תפיסה פאר 30 יאר. פארוואס אין די וועלט? ביי אונז קוקט עס אויס, מ'האט זיך אייביג אנגענומען פאר די פאר די אנדערע זייט, ווייל ס'איז אה, big deal. ווייל ס'איז געווען אזא נארמאלע זאך ביי אונז. ס'איז געווען א נארמאלע זאך. און איך זאג עס אמאל פאר א מענטש דערנאך, ס'איז נישט געווען קיין נארמאלע זאך, come on, ס'איז יא געווען. ס'איז left און right, מענטשן זענען געווען victims, און די victims זענען היינט טאטעס, middle age, די victims זענען היינט מענטשן וואס ספראווען זיך, וואס try ען זיך צו connect ן צו אידישקייט. פארוואס איז עס געווען מער ביי אונז? ווייל ס'איז, ווייל ס'איז. די קריסטליכע רעליגיע. So ס'איז געווען א ריזיגע awakening איין טאג ביי די קריסטליכע. איך וויל נישט generalize ן. איך האב גערעדט צו א אינגערמאן, טאקע ממש נאכן record די interview, איך האב געוואלט test ן די וואסער, און איך האב יענעם פארציילט וואס איך האב דא געזאגט, יענער זאגט מיר נא, ס'איז ביי איבעראל די זעלבע זאך, ס'איז נאך סאך ערגער ביי אנדערע פלעצער, so מ'קען זאגן טענות לכאן ולכאן, איך וויל סתם זאגן אז ס'איז נישט black and white, אונזער community האט מורא'דיגע beautiful זאכן. אה man, כ'האב פיינט ווען מ'זאגט דאס, כ'האב פיינט ווען מ'פאנגט אן זאגן וויפיל גוטע זאכן ס'האט, דאס מיינט you just trying to wash it out. Stop wash ן, ס'איז א פראבלעם וואס ס'איז, ס'איז א פראבלעם וואס ס'איז געווען, מען דארף ארבעטן צו ווערן בעסער, די קריסטליכער, קודם, דו ביסט דאך בעסער ווי די קריסטליכער, ניין? די איד איז דאך עם המובחר מיט אלע זאכן, דו ביסט דאך אויף א higher standard, so אז ס'געשענט נאר אפילו נאר 20% ווי דער קריסטליכער, קומט זיך דער פעטש אויכעט. דארף נישט זיין par מיט די קריסטליכער, just saying, ס'איז דא א ביליאן קריסטליכער און ס'איז נאר דא 5 מיליאן, 15 מיליאן אידן, but minus די, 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 אונזער type אידן, די, די ליפא, like די סקווער איז סאך ווייניגער, איז 2 מיליאן? א מיליאן? I don't know exact numbers. So, I'm just saying, פון די white wash, ס'דא אזוי סאך גוטע זאכן, okay, ס'דא גוטע זאכן, but דאס מיינט נישט גארנישט אויף די אנדערע זאכן. די באשיידנקייט, אונז האבן זייער סאך שיינע זאכן. דאס איז נישט סתם זיך צו מאכן אויסזען גוט, ס'איז באמת באמת אזוי. און נאכדעם איז אויך דא, ס'איז דא די פראבלעמען, און כ'האב שוין געוואלט זאגן דאס פאר אנהויב פון די interview, איך האלט אז יעצט איז א גוטע פלאץ צו זאגן, איך רעד דא און איך רעד מיט די גאנצע passion און זייער אסאך זאכן וואס איך ברענג ארויס דארף ווערן בעסער. ווען איך האב נישט ליב די community בין איך נישט part פון די community, איך האב זייער ליב די community. און מען ברענגט ארויס זאכן וואס קען ווערן נאך שענער און נאך בעסער. ווען איינער רעדט פון finances, יא רעדט מען יעדן טאג וואס קען מען טון בעסער, פארוואס איז דאס יא גוט נישט גוט. מען רעדט נישט פון אוועק מאכן, מען רעדט פון. נאכאמאל, ווען obviously ווען ער וויל נישט זיין און ער איז נישט וואלט ער נישט גערעדט. און און אויך ער קען ער no other community will make him feel at home ווי די community because דאס איז וואס אונז זעמער צוגעוואוינט. So that is the only community that he has, and if he wants to fit in he has to fit in, meaning if he want and he wants change, which is very good and thank you for speaking. און וויאזוי קען מען עס ווערן שענער און בעסער? ווי איז עס געווען ביי די גאר פרומע קריסטן? ביי די מענטשן וואס האבן נישט חתונה? די אייבערשטער האט באשאפן א מאשין און א מענטש. טראכט אריין, די ענין פון האבן קינדער איז די מערסטע מקור וואס די נאנטסטע צום אייבערשטן. ס'איז די נאנטסטע זאך וואס די אייבערשטער האט באשאפן צו זיך אליין. אן דעם איז נישטא קיין דורות. דו וואלסט נישט דא געווען, דו וואלסט נישט דא געווען, איך וואלט נישט דא געווען. און פון דעם האט מען צודרייט דעם קאפ און אזוי צוקוועטשט און אזוי משוגע געמאכט און אזוי obsessed און האב נישט קיין smartphone, האב נישט קיין, אלעס צודרייט און צוקוועטשט. ווען מ'זאגט, איך האב געוואלט מאכן א ניגון אמאל אויף דעם, קען זיך אסאך מאכן אז די מעשה מיט יענעם מיטן לאנגע בארד. אז איינער גייט א לאנגע בארד, כ'האב געפרעגט אין שול ווי לייגסטו די בארד, העכערן דאכענע צו אונטערן דאכענע, זאגט ער איך טראכט נישט די שטותים. א וואך שפעטער טרעף איך אים, א וואך שלאף איך שוין נישט, א גאנצע נאכט לייג איך די בארד ארויף און אראפ. זאגסט פאר א מענטש א גאנצן טאג טראכט נישט פון איין זאך, טראכט ער א גאנצע צייט פון איין זאך. מען האט גענומען א פרוי, און מען האט געמאכט א, מען האט געמאכט א object, אז אלעס מיינט נאר א פרוי. ס'איז דא א פרייע, א פרייע מענטש האט אמאל געמאכט א interview אין ארץ ישראל, א פרוי, זי איז אפגעפארן, א פרומע פרוי וואס איז געווארן אפגעפארן, און זי האט געזאגט אז ווען איך בין געווען א פרומער האב איך געמיינט אז אין תל אביב א גאנצע טאג, די מאן און ווייב, דאס די גאנצע לעבן איז איין זאך. ווייל מען האט גענומען מענטשן און מען האט צעבראכן אונזער מח. איך בין אמאל געווען אין א פראגראם, איך האב געמיינט איך דארף טון דאס און יענץ און איך דארף מיך העלפן זאכן, ווייל מען האט אזוי obsessed. But איך, איך, איך האב, איך האב, און עס איז שוין געווען נאכדעם וואס איך האב שוין דורך אלע abuse, איך האב קיינמאל נישט געקענט זאגן, איך האב אויך נישט געוואוסט וואס איך בין דורך. איך בין געווען unconscious בשעת מעשה. מיין איך קען נישט געדענקן, איך האב איין מעשה ביי 11 יאר, 11 יעריג קינד זאל שוין אלעס געדענקן. איך האב נישט געדענקט, וויאזוי קען זיין ס'האט מיך אויפגעביט, but אז ס'איז שוין געשען ביי צוויי יאר און ביי דריי יאר, מיין body געוואוסט די זאכן געדענקט מען נישט. So ביי 11 יאר כ'האב מיר דערמאנט נאך שוין לאנג נאך medicine, איין טאג אינמיטן drive ן כ'האב מיר דערמאנט די office number פון די טיר, כ'האב מיר דערמאנט אז איך פרעג ס'נישט דא קיין בע, קיצור כ'בין שוין אריין explicit but א גרינע בענקל, די שליסלעך, ס'איז געווען מסודר, notes אויף יעדע שליסל ווי ס'באלאנגט, און חוץ דעם געדענק איך גארנישט, אבער מיין body געדענקט. און מיט סאמהאו מיט אלעס איך בין דורך, איך בין דורך shaming פון די community as an adult, גארנישט קומט נישט צו פאר some reason צו די מין זאכן. און איך דאנק די אייבערשטער אז איך בין אז איך בין געווארן, איך האב געהאט אנדערע מיני צודרייטע וועגן וויאזוי איך האב געדילט, אבער איך בין נישט אנגעקומען צו ווערן, פאר דעם אפילו די מענטשן וואס האבן מיך וויי געטון, ווייס איך היינט קלאר אז זיי זענען געווארן וויי געטון. און מילא ס'איז נישט דא קיין, מוז מען מוחל זיין. איך בין דורכגעפארן איין טאג א פלאץ, איך געזען א מענטש ער הינקט שוין אביסל, און איך האב געזאגט מיין זון אין די קאר, איך האב אים געזאגט צו וויסן דער מענטש האט מיך וויי געטון, איך וויל דיך ארויסזאגן איך בין אים מוחל. בין אים מוחל, ווייסט ווי לאנג ס'האט מיר גענומען צו זאגן איך בין מוחל? און מוחל זיין קומט אין layers. But ווען א מענטש זאגט פאר א צווייטן דארפסט מוחל זיין, א מענטש וויל נישט מוחל. כ'האב א question פון מוחל זיין. לאמיר זאגן אז ער איז מוחל איינעם. אמת'דיג מוחל. מוחל. But אפאר יאר שפעטער for some reason טראכט ער נאכאמאל דערפון און he goes, you know what? כ'בין אים נישט מוחל. וואס געשענט? Like does it snap back to not מוחל אדער? זיין. דא רעדט צו ענק יעצט א מענטש וואס האט גערעדט public, כ'האב שוין אויסגעמעקט clips, און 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 איך האב געפילט ווי איך קען נישט מוחל זיין, און יעצט האלט איך אפאר יאר שפעטער, איך בין יעדן מוחל, כ'בין יעדן מוחל, אפילו מ'האט מיר ממש געדעמעדזשט, כ'בין יעדן מוחל, איך דאנק די אייבערשטער אז איך בין נישט געווארן א מענטש וואס האט וויי געטון מענטשן, קען זיין כ'האב וויי געטון אויף אנדערע וועגן, סתם, מיין קאפ האט געטראכט אנדערש, אבער נישט מ'רעדט פון, אייבערשטער האט מיך געראטעוועט. און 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 so דאס איז ס'איז וויכטיג צו וויסן אז דאס איז די ערגסטע דאס קען טון די ערגסטע זאך צו א מענטש, און א מענטש אויב איינער הערט די interview און האט any פייגעלעך אין קאפ דארף מען זיך העלפן, but וואס איז עיקר ארויסצוברענגען פון דעם. וויאזוי העלפט זיך ווען איינער האט פייגלעך אין קאפ? דאס איז א זאך וואס איז lacking משוגע. Pre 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 taking care of a problem. וויאזוי טוט מען דאס? רפואה קודם למכה. Interview איז נישט צו בארעדן פלעצער אדער מענטשן, די עיקר איז פאר מענטשן וואס זיצן אויף די שפיץ און היינטיגע נייע מחנכים, אויב איינער הערט דאס אויס, אז fight ן די nature וואס די אייבערשטער האט באשאפן גייט ברענגען מענטשן צו ווערן suppressed, וואס גייט ארויסקומען אויף אנדערע וועגן, קען נישט fight ן די אייבערשטער, פארדעם די גמרא רעדט אפן פון דעם, ר' נחמן רעדט אפן פון דעם. נעמט מען אים אויך גע'אסר'ט. איך האב געציילט חידושי הרי"ם האט געקענט זאגן אזא משל, וואס גיי זאג דאס פאר זייערע אייניקלעך היינט. און מענדי יונגער און גבריאל סורקיס און ליפא שמעלצער רעדן אפן פון דעם, און דאס איז די אנהייב פון משיח. מ'האט גענומען א זאך וואס איז די, איך האב געוואלט זאגן א program, די מערסטע מענטשן אין די program זענען גאר פרומע אידן, גאר פרומע אראבערס, גאר פרומע קריסטן. דו ביסט נישט קראנק, ביסט א נארמאלע מענטש, מען האט דיך נעבעך אוועקגענומען דיין עסן, אז מען נעמט דיך אוועק 2 וואכן עסן גאנץ, דו גייסט דו גייסט און דו גייסט גנב'נען אין McDonald's, מען האט דיך געכאפט, און נאכדעם גייסטו צום רב זאגסט מען האט מיר אוועקגענומען 2 וואכן עסן, איך פיל איך גיי שטארבן, וועט דיך דער רב קנס'ענען? מען האט דיר אוועקגענומען דיין basics, אויף אלע levels, די איבעריגע קען מען שוין צו walk ן צו פיס. דאס מיינט מיט balance, איך האב דא איבערגעצויגן אסאך די שטריק, אבער איך גיי נאך רעדן מיך אביסל א balance, so מענטשן קענען נאך. אלעס מסדר, עס איז איבערקוקן, דאן. וואס איך רעד דא וועגן help איז אויך נישט black and white, נישט איבעראל איז עס נאר די מערסטע וואס האט מיט פרומקייט, ס'איז דא אסאך סיבות, but ס'איז אויך דא אסאך אין וואס איך זאג, און פארוואס איך האב דא גע stop ט צו מאכן א הערה איז ווייל א מענטש הערט די, א מענטש לאמיר זאגן גייט זיך העלפן אויף געוויסע זאכן און זיי הערן א interview און איך זאג don't worry ביסט נישט קראנק, אה, איך דארף מיך שוין נישט גיין העלפן. So אויב דו דארפסט דיך גיין העלפן, דארפסטו דיך גיין העלפן. איך ברענג ארויס אבער זאלסט אויך האבן compassion צו דיך און פארשטיין די מקור, דו ביסט געבוירן א נארמאלער מענטש מיט א קלארע hard drive, און מ'האט דיך אריינגעלייגט עפעס א עפעס א software וואס האט דיך געמאכט אנקומען צו דעם וואו ביסט יעצט אנגעקומען. איז ווילאנג דו דארפסט טון עפעס זיך צו העלפן, איז העלף דיך. אבער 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 זאלסט וויסן אז ביסט נישט שולדיג. בקיצור, איך ברענג ארויס אין general, איך וויל נאר נישט קאלט מאכן אויף איינעם אויף איינעם וואס העלפט זיך, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס פאר דעם ארבעט עס, ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן א גאנצע לעבן זיין עפעס א progress, ס'איז דא מענטשן וואס זייער גוט 4 יאר און נאכדעם move ן זיי אן. צוריק צו די abuse וואס ביסט אריבער, so אלס א איינער וואס איז אריבער, וואס וואלסטו געזאגט איז וויכטיג צו וויסן פאר עלטערן און פאר ערוואקסענע? ס'איז דא צוויי נקודות דא. ס'איז דא דריי. So צו קינדער קען מען נישט רעדן ווייל זיי גייען נישט זעהן מסתם די interview. זייער א וויכטיגע הערה. זאגט צו קינדער קען מען נישט רעדן, האב איך געמיינט צו זאגן אז איך קען אויף די interview נישט רעדן צו קינדער, ווייל די interview איז נישט גוט אז קינדער גייען דאס נוצן פאר entertainment. אבער ענק, אוודאי זאלסטו רעדן צו די קינדער, אוודאי און אוודאי, ווייסט ווי גוט דו וועסט פילן ווען דו רעדסט צו דיינע קינדער א שמועס, און און אנשטאט ער זאל דארפן רעדן מיט חברים פון זיין קלאס, ביסטו געווען דער וואס האט גערעדט צו אים וועגן דעם? ווייסט ווי גוט דו וועסט פילן? ס'איז אינטערעסאנט אז מען מאכט נישט, מען לערנט נישט אויס אינגעלייט וויאזוי זאלן רעדן צו די קינדער. I mean, נישט אויס, like צו געבן help אין די ענין. איך האב נאכנישט געהערט. Maybe there is, maybe there isn't. Meaning like, איך האב נישט געהערט אז ס'איז דא. But if there isn't, יעדער האט קינדער. פארוואס מאכט מען נישט קיין regular, איך וויל נישט זאגן די ווארט curriculum, but the idea, אז א אינגערמאן וואס האט פיר קינדער און ער איז 24, זאל האבן וויאזוי צו רעדן, געבן, I don't know, דרך, א וועג. It's interesting. בדידי הוה עובדא אז די ערשטע מאל ביי מיין עלטסטע האב איך געגאנגען קויפן צוויי books פון psychologist, איינס איז געווען וויאזוי א קינד וואס קומט, וואס מיינט מיך, וואס קומט פון א פלאץ ווי מען האט נישט גערעדט צו מיך אלס קינד, וויאזוי קען איך מיך צוגעוואוינען אז איך קען יא רעדן צו מיין קינד, און איינס איז געווען plain איך האב געליינט אזוי ווי פארגעליינט וואס איך זאל זאגן, און ביי מיין צווייטע קינד האב איך נישט געדארפט ליינען די book. ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, אבער אוודאי בכלל, קינדער דארפן קענען פילן מורא'דיג באקוועם צו קענען רעדן אלעס וואס זיי ווילן. There you go. There you go. Key, key. דאס איז די זאך פון עלטערן. אז דיין קינד זאל קענען רעדן צו דיר אלעס אין די וועלט און וויסן אז דו הערסט זיי אויס, no judgment, no consequences. And I think that's important. And if you don't have that, you're failing as a parent. מיט זייער עלטערן. קינדער דארפן אלעס קענען רעדן אן פילן judged. און אפילו די טאטע ווערט אביסל רויט און גרין, די מאמע ווערט רויט און גרין, זאגט מען פאר די קינד, איך האב נישט געהאט די upbringing, ס'איז אביסל שווער פאר מיך צו רעדן וועגן דעם, but איך וויל זאלסט וויסן ס'איז 100% okay, און איך וויל רעדן צו דיך. ס'איז הונדערט, מ'דארף נישט איבערגיין יעדן טאג רעדן פון דעם, מ'דארף זיי געבן זייער space, לויט מיין opinion, but מ'דארף זיי קענען, מ'דארף עפענען א טיר. קען זיין זיי גייען זעהן, אוודאי דארף א קינד גלייך זאגן, דארף פארציילן. כ'רעד לויט אונזער סיסטעם אז זיי עס נישט זעהן. פאר א מענטש וואס עס איז אריבער, איך האב גערעדט צו א אינגערמאן פון לעיקוואוד, ער זאגט מיר איך בין נאר לעצטנס געוואר געווארן וואס איך בין אריבער, איך וויל נישט זאגן וואס אזוי ער איז אריבער מיט ביי וועם. ווייל ס'איז דא incest, incest מיינט משפחה, זאכן אין אייגענע משפחה דארף מען אפהיטן, דאס קען איך נישט אפילו relate ן. און ס'ווענדט זיך וועם, וועלכע מין משפחה. וואס א מענטש וואס קען אריבערגיין זאל נישט וויסן אזעלכע זאכן, זאל נישט, איז, ער זאגט מיר איך פיל איך קען נישט גיין אין שול, איך פיל איך קען נישט, איך האב אים געזאגט דו דארפסט האבן א זאך וואס איך רוף radical surrender, דו מוזט, ניין radical acceptance, surrender אויך, radical acceptance, דו מוזט דיך accept ן אויף די מערסטע level possible, דו מוזט דיך משוגע accept ן. דאס איז עס. דו מוזט, ווייסט איך פיל גוט, אלעס כ'האב דא גערעדט, האב איך נאך א טראפ א ספיקות, ווייל די דזשאב, זינגען, דאס, ברוך השם זאכן, for some reason בין איך ווער איך מער און מער busy, דאנק די אייבערשטער, איך האב געהאט צייט נאך געפילט אז ס'הינקעט מיר אונטער, יעצט בין איך זייער busy, אבער איך פיל איך ראטעווע מענטשן, אזא אינגערמאן וואס איך קום נישט אן צו הערט דאס אויס, דו מוזט דיך accept ן, radical acceptance. א דיין קינד, ער זאגט מיינע קינדער זעען איך גיי נישט. כ'גלייב נישט אז דאס די די נושא איז היינט א פראבלעם צו רעדן. ניין איך זאג אז די מענטש accept זיך נישט. ניין איך רעד דא אויף די פאדקעסט. זאג איך אז איך פארקערט א קינד, יא איך הער, שכוח, וואס איך זאג, א קינד, איך גיי נישט אין שול געהעריג, מיינע קינדער זעען, זאג איך אים, דו מוזט דיך קודם accept ן, דיין קינד האט נישט קיין טאטע, דיין קינד האט נישט קיין געזונטע טאטע. מ'וועט רעדן וועגן שול 5 יאר ארום, זוכסטו גיין אין שול? ווען דו האסט cancer יעצט און מ'זאגט דיך אז טארסט נישט גיין צווישן מענטשן, קום שיק מיר דיך פעקלעך און שלח מנות און cake. אבער דא איז עס יא, ער איז משוגע געווארן, כ'מיין גענומען א medicine, עפעס איז געשען מיט אים, כ'ווייס נישט וואס גייט פאר מיט אים. accept דיך! מוזט האבן א שמועס מיט דיין קינד, זאג פאר דיין קינד איך בין דורך משוגענע זאכן, און איך וואלט דיך אייביג מקרב געווען accept אויב דו גייסט עס דורך זאלסט מיר אייביג זאגן, באט איך האב נישט געהאט צו וועם צו רעדן, און איך מוטשע מיך דאס איז יעצט. וואס איך זאג, די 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 אז מען ווייסט אז מען האט אז מען קען זאגן פאר איינעם איז א איז א שטארקע זאך. זיכער! א טאטע מוז זיין אפן אפילו מיט זיינע קינדער, איך בין דורך זאכן, איך וויל דיך נישט איך וויל דיך נישט ניין איך רעד א קינד דארף וויסן. א קינד, אבער האט דאך געזאגט פריער אז איך ווייס נישט צו א קינד איז זעהן די אינטערוויו ווייל מען block ט אזוי די information, ווייל א קינד. איך רעד דאך ביי דיר, experience ביי דיר, ווען דו וואלסט געקענט זאגן. ווען איך וואלט געקענט זאגן, אפילו איך וואלט נישט געוואוסט וואס איז געשעהן, ווען איך קען אהיים לויפן וויינען, איך האב זיכער געקאכט, ווען איך קען אהיים לויפן וויינען און זאגן אז עפעס איז געשעהן, איך האב מיך disassociate, איך פלעג, איך פלעג, מיינע קינד נאך אלס אינגערמאן, מען רעדט ביז 5 יאר צוריק, 6 יאר צוריק, פלעגט מען רעדן צו מיר, איך פלעג גיין, וואס? און מיינע קינדער פלעגן האבן א joke, פלעגן מאכן אזוי, ווען טאטי לאכט צו זיך אליין, מען האט געמיינט איך האב ADD, מען האט זיך געגעבן Adderall. אלס קינד האט מען אפילו נישט דאס געטון, but איך רעד אלס אינגערמאן. איך האב ADD, ווייסט ווי שארפע קאפ איך האב? ווייסט ווי שנעלע קאפ איך האב? איך האב graduate פון Columbia University, א שווערע school, ס'איז פון די זעקסטע גרעסטע schools אין די state, שווערע קלאסן. וואס איך געדענק אלס קליינע הארע, די אייבערשטער ווייטער העלפן. איך האב א שוואכע קאפ, איך האב א potato קאפ, איך בין א גולם טיש, איך בין א נאשטאקעדיגע נאר, אלע זאכן וואס מ'האט געטון. איך ווייס מ'האט נישט נישט געוואוסט, מ'האט גענומען יונגע מלמדים, זיי האבן נישט געוואוסט וואס א קינד גייט דורך, איך רעד שוין נישט אז מ'איז דורך אויך מיט מלמדים זאכן. אוי וויי. איך בין שוין אין nursery דורך זאכן. איך האב נישט געוואוסט, וואס דער טוט צו א body, איך האב נישט געוואוסט וואס דאס איז. ווי זאלסטו וויסן? ווען דו פירסט א ציגל, יא, אין ערגעץ, אין דיין באנק, אין דיין רוקן, אין דיין קאפ, איך האב נישט געוואוסט וואס גייט פאר מיט מיר. ס'איז נישט אזוי ווי, ס'איז א גרויסע חילוק, ביי אונז ווייסט מען נישט, ווייל די law איז 18 יאר, מ'דארף זיך מאכן א law, וואס א חילוק א 15 יעריגע, א 16 יעריגע, צו א 3 יעריגע, ס'איז א חילוק א 11 יעריגע, ס'איז א חילוק ווער, ס'איז א חילוק א מנהל וואס, אדער א. ס'איז א power, קודם איז power dynamic, אויב יענער איז גרעסער און שטערקער, און אויך א place of authority, מנהל, א רבי, טאטע, עלטערע ברודער, א פעטער, איינער מיט power. רבי וואס דארף זיך אויסלערנען זאכן, אדער אדער וואס דו קוקסט ארויף און דו האסט מורא פון אים און ער פארהערט דיך, צו צו א צוויי, ס'איז דא חילוקים אין דעם, מ'קען נישט אייביג אריינגיין. יא יא אוודאי. so, צו נישט, צו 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 צו, ס'האט מיך. כ'וואלט מיך געוואלט אראפזעצן מיט ליפא מאכן א podcast, all open, you know, אלעס, זיך נישט דארפן פארענטפערן, but ארויסגעבן נאך ווען ער, basically אנגרייטן די פאדקעסט נאך זיין 120. געהארגעט מיין לעבן. ווען איך בין דורך מיט די community זאכן וואס איך בין דורך, מ'האט מיך יסורים, ווער האט אריינגעלייגט די ad? איך האב געוואוסט אז ס'איז נישט געווען די דיין אליינס האט גערופן. ווען איינער האט אריינגעלייגט די ad האט מיך האט מיך האט מיך האט מיך האט מיך שרעקליך אפגעטון אלס קינד. ער האט נישט פארגעסן. די גיהנום איז נישט גרויס. געהאט איך ווער צו famous. יעצט מיין קאפ שפילט אזוי שטארק חישט עס מיט די קאפ, און דאס וויל איך זאגן פאר די מענטש וואס איז דורך. אזוי שטארק חישט עס מיט די קאפ, אז מען טראכט אפשר, אפשר מיין איך נאר, אפשר, אפשר ווייל ער האט עס געטון מיט אנדערע קינדער מיין איך ער האט עס געטון. איי, ער האט אריינגעלייגט די ad? ניין, ער האט פונקט געארבעט פאר מיט די בית דין, אפשר האט ער. ס'חישט מיט די קאפ, ס'חישט מיט די קאפ, און ס'חישט נאך יעצט מיט די קאפ, אבער ברוך השם איך האב מיך אנגענומען radical belief אז איך גלייב מיר 100%, און איך ווייס אויך ברוך השם אז איך האב עדות אין מיין קלאס, meaning איך האב אנדערע ס'געווען, but ווען איך האב ווען נישט דאס, איך איך העלף היינט אנדערע מענטשן, איך בין busy אביסל מיט דעם, איך טוה, איך בין זייער busy און איך לאז עס פאר אנדערע, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, וואס טוען אויף מורא'דיג פאר כלל ישראל, איך לאז עס פאר זיי, איך זינג, איך מאך art, מען זאל נישט אפלאכן פון קיינעם, און מען זאל פארשטיין מענטשן, איך האב געוואלט רעדן צו מענטשן, דער וואס געדענקט אייביג אז ס'איז עפעס דורך, איז א ריזיגע חילוק פון איינער וואס געדענקט נישט און ווערט געוואר. א ריזיגע חילוק. ווייל דער וואס געדענקט האט א גאנצע לעבן נישט געכאפט אבער גע process ט דאס, פארציילט פאר איינעם, משוגע, דאס, יענץ, יענער האט מיך אפגעטון, און דאס יעדע מאל מ'רעדט און ס'גייט א טראפ ארויס. ווען די מח האט עס געדארפט suppress ן, האט די מח געדארפט replace ן דאס מיט אנדערע משוגעת'ן, ווי דיין מח האט געארבעט, פאנטאזירן, fear, מאכן אזוי 10 מאל א טאג. עס איז דא די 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 Body Keeps the Score למשל, ברענגט ארויס אז ווען דו זעסט א מענטש וואס קען נישט קוקן אין דיין אויגן, אדער א מענטש וואס פילט אויף זיך קען נישט קוקן אין די אויגן, וואס מאכסטו דאס? זאלסטו וויסן אז ס'איז איינע פון די symptoms אז יענער איז עפעס דורך. וויפיל מענטשן קענסטו די רעדסט מיט זיי, זיי זאגן אזוי און אזוי, איך וויל נישט מענטשן זאלן יעצט האבן second thoughts, but א מענטש זאגט מיך אז זיין טאטע האט אים געזאגט ער ער קאם נישט דורך, סתם ווייסט מענטשן זאגן אייביג מיך בין קיינמאל נישט דורך קיין זאכן, איך וויל נישט סתם impose ן אויף מענטשן, but דו געדענקסט דיין חדר פירן? דו וואס געדענקן? דו געדענקסט דיין צומי? דו געדענקסט די color פון דיין walker? דו געדענקסט דיין color פון דיין stretchy? ווייסט פון זאכן דו געדענקסט נישט? וויאזוי דערמאנט מען זיך עס? אה, so ס'איז דא, יעצט אז א מענטש פרעגן ווער זאגט מען מוז זיך דערמאנען? Okay, דו מוזט דיך נישט דערמאנען, but אויב דו האסט blockages אין life וועגן יענץ, דארפסט דיך דערמאנען צו קענען ארבעטן דערויף. אויב גארנישט פעלט מיך נישט, וואס דארף איך גראבן דארט? אויב ס'פעלט דיך אבער יא. אויב גארנישט פעלט דיך נישט. Exactly, ביסטו גוט. און דיין לעבן איז 100% happy, זאג איך דיר הסכמה, דערמאן דיך נישט. Exactly. ס'לוינט זיך נישט דורכצוגיין דעם pain, כ'וועל עס איבערזאגן. אויב אלעס גייט דיך גוט, זוך נישט. פארוואס זאלסטו עס דורכגיין נאכאמאל? אויב אלעס איז גוט. ס'איז פארשטענדליך דאס. אבער אויב זאכן גייען נישט גוט, מ'זאגט, כ'האב געהערט איינער גענומען ayahuasca האט זיך גע'גט. די medicine מאכט גט'ן. אייבערשטער באשאפן א medicine, די ווער ס'נעמט דאס, עפעס א מין דער אייבערשטער באשאפן. מיך אנצונעמען אויף יענע זייט פאר ער גייט אננעמען אויף די זייט. די אלע מיני medicines מאכט דיך פילן גוט און ס'מאכט דיך oh, but נאכדעם איז דא די reality. דו ביסט נאך אלץ דער זעלבער אויבערחכם asshole וואס דו ביסט געווען פארדעם. Meaning to say, אז אפילו ווען דו נעמסט דאס, בארואיג דיר. איך געדענק איך בין געווען עפעס א program אין פאר אפאר טעג, די לעצטע זאך וואס ער האט געזאגט איז, ענק זענען אלע א 10. But don't do any radical moves for 2 weeks. גט דיך נישט, quit נישט דיין דזשאב. Life is gonna go back. די זעלבע זאך מיט די זאכן. דו טוסט ayahuasca אדער any אנדערע זאכן, דו פילסט און ס'איז, don't do any crazy decisions after that. Let it calm down. יא, אז דו ווערסט געוואר ס'דא issues מיט זאכן און דו ארבעטסט דערויף. אזוי ווי איך האב געזאגט, דו לייגסט אריין time and you work on yourself and you work on it, work on it. And then after, נאכן ארבעטן, קומסטו צו conclusion, אז דו דארפסט דיך גט'ן, אדער quit ן דיין דזשאב, you can do it. You should do it. But אז דו האסט געטון ayahuasca זונטאג, ביי דינסטאג, ביי מאנטאג גט'סט דיך. א big problem. גייסט זיך גט'ן. דארפסט שאפן א medicine, וואס אויב דו נעמסט עס גייסטו מיינען ביסט געווארן abused. זעט די עולם גט זיך אן דעם אויך. די אייבערשטער משוגע? וואס איז טאקע פשט? דער מענטש איז שוין 10 יאר אין therapy. די שלום בית הינקעט אונטער. די שידוך האט מען אויף סתם צוזאמגעשטעלט א orange מיט א מיט א fire extinguisher. Meaning ס'איז צוויי אנדערע זאכן. Finally האט ער גענומען medicine, יעצט האט ער געהאט די guts, you know what, איך גיי מיך, איך גיי, איך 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 ווער פטור. פארדעם האסט נישט געהאט די guts, so אה, ס'איז דאס. אוודאי האבן פרעמדע מענטשן מורא, לאז אפ, איך רעד שוין נישט וויפיל מענטשן האבן מורא מיט געוואר ווערן זאכן, מענטשן, ס'איז דא אויך נארמאלע מענטשן וואס האבן תשובה געטון, זענען געווען א בחור, ער האט עפעס געטון, און יעצט וויל נישט זיין זיין ברודער שוועסטער זאל דורכגיין, but די אמת איז אז מ'טוט עס נארמאל און מ'גייט צוזאמען דורך די healing און מ'קען זיך איבערבעטן, מ'קען זיך איבערבעטן. א משפחה member, especially א משפחה members ביי אונז, ווייל ס'איז געווען אזוי שטארק, נישט יעדער דורך אזוי עקסטרים ווי איך בין דורך, משפחה members האט עס געקענט זיין מער נארמאל, ווייל ס'איז דא אזויפיל segregation און דא איז מען משפחות צוזאמען, מ'קען זיך איבערבעטן. איך זאג דא מ'קען זיך איבערבעטן, יעדע מענטש איז אנדערש, יעדע story איז אנדערש, קיינער קען נישט קיינעם פארשטיין, קיינער קען נישט יענעמ'ס. איך פיל again ווי ער האט נישט געדארפט מאכן די הערה, but אז ער מאכט שוין, וועל איך זאגן, איבערבעטן, ווען דו קענסט גיין צו א מענטש און רעדן צו דעם מענטש וואס האט דיר וויי געטון, און you have a good conversation, און יענער, און יענער זאגט דיך I'm sorry, יא, אדער יענער קומט האבן מיט דיר די conversation, און דו פארשטייסט דיך מיט יענעם, און יענער איז sincere, קען עס אראפנעמען משוגענע blockages, ס'קען, ס'איז א part פון די major solution. ס'דא מענטשן וואס זענען אין זייער trauma, because די person וואס האט זיי וויי געטון, אדער זאגט אז ס'איז קיינמאל נישט געשען, אדער ס'איז נישט אזוי terrible, יענער זאגט נישט ער איז sorry. דאס איז א גרויסע part פון די healing. So וואס ער מיינט צו זאגן, אז ווען מען זעצט זיך אראפ און מען האט אן adult conversation און you work it out, it's it's not gonna erase די די זאך וואס איז געשען, but ס'גייט definitely אין די אין די אין די pile פון papers, די אין די healing process צו קומען צו די בעסטע healing results, רעדן מיט יענעם און האבן א א open conversation און צוקומען צו you know real genuine sorries און זיך פארשטיין איז tremendous. אין אין די healing process. זאגן וואס יענער קען טון, ס'ווענדט זיך אין טויזנט זאכן, אין די עידזש פון א מענטש, ווי א מענטש איז יעצט אליין, וויפיל ארבעט מ'האט געטון, קען נישט, איך וויל סתם ארויסברענגען, גארנישט איז נישט black and white, מארגן גייט איינער גיין זאגן, יא ליפא געזאגט מ'קען איבערבעטן, מ'קען, ס'בעט זיך נישט אזוי איבער, ס'ווענדט זיך, יעדער איינער לגופו של ענין. מ'קען ארויס, מ'קען עס צוזאמען פרעסן, פאר sessions ביי א therapist, סאך גרינגער ווי לייקענען און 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 דאס. איך האב איך האב יעדן מוחל געווען, איך האב איינער וואס איך האב געפילט, איך קען נישט אריין קיין details, וואס אנדערע מענטשן האב איך געלאזט סתם, כ'האב מיט זיי גארנישט, איך זאג סתם, but איינער וואס איך האב געפילט אפשר מוז איך אים זאגן אז איך בין אים מוחל. איך האב געפילט איך deny די right פאר די inner child פון מיך, אויב ער קומט מיך נישט זאגן איך האב עס טאקע געטון און איך בעט דיך איבער, און איך קום אים plain זאגן by the way די זאך ס'איז סתם א חלום געווען ס'איז נישט אמת, וואס טו איך צו מיך? איך חוש ווייטער ארום מיט מיין מח, איך קען נישט ארום חוש'ן מיט מיין אייגענע מח, איך מוז ביי מיך וויסן, קען זיין יענער איז אפילו געווען יונגער דעמאלטס און but איך מוז ביי מיך נעמען שטארקייט און וויסן האלא דאס איז געשען, דו מוזט דאס own ען. טאמער ס'איז איינער וואס איך דארף האבן שייכות מיט, דארט ווערט עס אסאך מער שווערער. but די נקודה וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז טאמער דו ביסט געוואר געווארן אינמיטן life און דו doubt סט דיך, בעט איך דיר אז די גאנצע אינטערוויו האט זיך געלוינט, נעם אן די ווערטער אז זאלסט דיך מער נישט doubt ן. doubt דיך נישט, גלייב דיך באמונה שלימה אז ס'איז געשען און דיין מח האט דיך געוואלט protect ן, וועגן דעם האסטו עס נישט געדענקט און וועגן דעם חושט עס, דיין rational mind וויל חוש'ן מיט דיך אז ס'קען נישט זיין, אבער דו האב נישט מורא. און ס'איז אויך usually victims מיינען אז ס'איז זייער fault, ס'איז זייער שולד, so. עס איז פראסן, כ'האב איינעם מיך נעכטן געזאגט, א nephew, קענסט שוין זאגן, איך האב אזויפיל nephews וואס טוען דאס, איך דארף נישט מורא האבן, ער זאגט מיר איך פיל משוגענע anxiety lately, זאג איך אים איך האב געפילט anxiety, איך האב גערופן הצלה איינמאל, כ'האב מיינע קינדער האבן א message, כ'האב געלאזט א message אויף א group אז איך האב ענק אלע ליב, טאמער ס'איז טאקע עפעס געשעט, און ס'איז געווען א panic attack, איך פלעג קיינמאל נישט כאפן קיין panic attacks, איך פלעג קיינמאל נישט האבן די זאך אז טוט דיך עפעס וויי און ס'איז עכט נאר anxiety, מיך האט עפעס וויי געטון, איך בין געגאנגען ס'איז געווען א strep. פלוצלינג האב איך אנגעהויבן לעצטע א יאר א האלב צוריק, ס'האט מיר אנגעהויבן צו חוש'ן, ס'טוט מיר וויי, כ'האב געמיינט איך כאפ א stroke, און ביז איך האב מיך אויסגעלערנט, היינט האב איך נישט קיין anxiety, איך קען צוריק טרינקען coffee, קען אמאל טרינקען וויין, איך טרינק נישט קיין סאך אבער אביסל ווייל אלקאהאל מאכט coffee anxiety. מאכט anxiety? coffee induced anxiety, אלקאהאל, איך טרינק איין coffee א טאג, שפעטער א decaf, אמאל נעם איך צוויי coffee, איך try ווייניגער, אלקאהאל כמעט נישט, אביסל וויין, but איך קען שוין. די גאנצע anxiety איז מיר ארויס. א דורכגאנג, ס'קען נעמען צוויי יאר, דריי יאר. א מענטש וויל אריינגיין אין דעם, ער פילט איך האב מורא, קען איך אים אונטערשרייבן אז דו גייסט גיין מיט א פלאן, און גייסט גיין נארמאל, מאך דיר אפ דריי יאר, איך גיי ווייטער ארבעטן, איך גיי וואס זיין איז נארמאל. געקומען די anxiety פלוצלינג? ווייל ס'פלוצלינג קומט ארויס די גאנצע עכט. וואס געשעט מיט א מענטש וואס ווערט געוואר פלוצלינג? א מענטש ווערט געוואר פלוצלינג, וואס געשעט איז, אז ער ווערט יעצט צוריק א קינד, און יעצט געשעט די זאך. דאס האב איך פריער געוואלט זאגן, אז דער מענטש וואס געדענקט עס אייביג, ווערט נישט פלוצלינג איין מאנטאג צוריק א קינד, אך, דערמאן מיך יעצט צוריק. דאס קומט פון healing? פון פון ayahuasca? פון אזעלכע? יא, איך זאג אבער ס'איז דא א חילוק, דער מענטש וואס האט א גאנצע לעבן געדענקט, ער זאגט plain ארויס א גאנצע לעבן איך בין עס דורך, גייט נישט האבן א טאג, ער דארף זיך נישט זארגן, איין טאג גייט ער פילן אין middle life, בום, ס'איז יעצט ארויסגעקומען. ער האט א גאנצע צייט געפראסעסט. א מענטש האט פארגעסן, ער ווייסט נישט גארנישט, ווען ס'קומט אים ארויף אין ayahuasca, צו עס קומט אים ארויף, ווערט ער אינמיטן משוגע, ער ווערט צוריק א קינד, ער וויל יעצט יענעם הרג'נען, ער האט יעצט זיין adult כח, און ער איז גרייט צו גיין אין jail. און דאס נעמט צייט צו פראסעסן. יעצט פרעגט א מענטש ווער זאגט אלעס אמת, אפשר אסאך זאכן, so וויל איך זאגן אלס איינער וואס האט אסאך experience. ווען איך זעה מיין טאטע מיט א funny נאז און funny האר און א clown, ווייס איך, מען קען וויסן אז ס'איז א visual, ס'קומט חלומות, ס'איז, חלומות איז משוגענע healing אויך, ס'איז א עקסטערע שמועס פאר זיך. מענטשן נאך מער הייבן אן צו חלומ'ן שווערע חלומות, איך love שוין די חלומות. צו ס'איז געמיינט אז מ'האט מיך געשאסן, צו איך בין געשטארבן, ווייל ס'נעמט ארויס די fear. היינט האב איך נישט מורא פון שטארבן, די חלומות נעמען עס ארויס. חלום איז געמאכט צו heal ן, זיי ווייסן, scientists ווייסן נאכנישט פונקטליך וואס. Psychedelics by the way קען מאכן די brain מער okay מיט טויט. ס'איז א מענטשן האבן reported אז נאך ayahuasca נאך די אלע זאכן, די זאכן מיין איך צו זאגן mind altering drugs, אז מען ווערט מער comfortable מיט מיט death. חלומות זענען, but מען ווייסט אז ס'איז healing. סאו אין די medicines קען אמאל זיין שטארקע חלומות, visual, כ'האב געזען ר' מיילעך, כ'האב געזען, ס'איז חלומות, ס'איז געוויסע מין שטארקע חלומות, אבער ווען א memory קומט צוריק און דיין body פילט עס, עסטו וויסן וואס איז אמת. יעצט, נישט טאמער זאגן אבער אפשר נישט, גיי נאכאמאל, עסט זען אז די חלומות קומט שוין נישט צוריק, ס'קומט אנדערע חלומות, אבער דאס קומט נאכאמאל, ס'קומט נאכאמאל, מיטן real life וואס איך דערמאן, איין מינוט. So, מ'קען נישט נאך איינמאל זאגן איך האב עס געזען און יעצט איז אמת. מ'דארף אמאל זאגן איך גיי גיין צען מאל און מאכן זיכער אז דאס איז טאקע געשען און פילן. און די עכטע goal איז צו לאזן גיין. ס'איז דא אויך, זעט אויס ווי איך זאג א שטארקע opinion וויפיל מאל ס'קען נעמען און א מענטש דארף זיך trust ן טאמער טאמער ס'קומט צוריק נאכאמאל נאכאמאל, דאס איז אויך נישט קיין קלארע דרך, ס'ווענדט זיך יעדע איינער אין זייער זאך, א מענטש דארף ארבעטן מיט א professional. Especially א מענטש איז דורך זאכן דארף ארבעטן מיט א professional, דאס נעמט צייט, און דאס איז case by case basis. דאס צייט, ס'נעמט צייט. Time, time, and work, נישט just time, time plus work equals results. ס'איז איך ברענג ארויס געוויסע ideas, כללית'דיגע ideas פון experience כ'האב מיטגעהאלטן מיט אנדערע מענטשן און פון מיך אליינס, but אמת'דיג יעדע זאך דארף מען דורכטון מיט א professional. איך האב אמאל מענטשן זיצן אין jail פאר יארן, איך טראכט נעבעך איז א victim וואס זיצט אין jail, ס'הייסט איך זאג אזוי איך אליין זאג נעבעך אויף אים, מיין כלפי וואס זאג איך נעבעך? כלפי הונדערטער מענטשן וואס האבן וואס זענען נישט געגאנגען אין jail, זענען שיינע אידן, הייבן אן ניגונים ביים טיש, so אין די sense פיל איך, אבער וואס זאל מען אבער טון? וואס זאל מען טון? וואס זאל מען טון? So וויאזוי האלט מען אויס? מענטשן ווערן געדעמעדזשט פאר life. איך בין יעצט אין די ערשטע מאל אין מיין לעבן א פלאץ ווי איך וויל חתונה האבן. כ'בין אליינס 8 יאר. די ערשטע מאל אין לעבן איך וויל חתונה האבן. פארשטייסט? ווענדט זיך מיט וועם, ווענדט זיך מיט וואס, און דעם איז אויך דא גאנצע חלומות, מען מיינט אהער, ווייסט איך א מענטש וויל חתונה האבן קוקט מען אויף שיינקייט, יא אסאך אמאל. So איך זאג פאר די אייבערשטער איך האב שוין געזען דיין גאנצע game. איך קען די גאנצע game, איך ווייס אז דאס גייט ארויס פון פענסטער, און איך וויל האבן מער values, זאג איך איין מינוט, יא ביסט ready? אויב, און איך וויל מאכן, אויף דעם קען מען אויך מאכן א ניגון, אויב ברענגט מען פאר א בחור, שרייב מיר אפ אלע values וואס דו ווילסט אין א ווייב, און איך האב, לאמיר זאגן hypothetically, אז איך האב א וועג ווי איך שרייב דיר אפ, אז איך ברענג דיר א שידוך וואס האט די אלע values, אבער דו קענסט איר נישט זען פארדעם, קענסט זי קליין, גראב, אזוי, אזי, וואלסטו חתונה געהאט מיט איר? ניין, איך מוז איר זען. אלא מאי די אייבערשטער האט געמאכט די game, but מען קען נישט אויסשפילן די game. So איך זאג פאר שעפער, איך ווייס שוין דיין game, איך ווייס אזוי ווי אז אונטער די sheetrock איז דא insulation, אבער מען מאכט עס שיין געפעינט, איך ווייס די אלע זאכן, but איך גיי מיט מיט די game, so ס'דארף זיין values, ס'דארף זיין אביסל דאס, אביסל יענץ, און ס'איז okay. פאר א בחור וואלט געקענט זאגן, טאטי, ניין, צווינג מיך נישט צו א שידוך. איך וויל נישט, איך וויל קענען טראכטן פאר. וואס ווילסטו, איך זאל גיין אין שלום בית? ווען ער קען זאגן דאס, וואלט דער טאטע נישט געווען אין אזא מין position צו push ן, אויב ער קען ווען דאס זאגן. איך זאל spend ן פערטל מיליאן דאלער אזוי ווי ליפא שמעלצער אויף healing? But מען דארף וויסן אויכעט אז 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 עס קומט צו א שידוך, עס איז נישט אלעס נאר די אויסזען. דאס האב איך יעצט געזאגט. בין איך געגאנגען ווייטער מיט דיך. איך האב דיר געזאגט פארקערט. איך האב געזאגט אז אמת אריין ווייס איך שוין אזוי שטארק אז ס'איז נישט די אויסזען, אז ס'איז נאר די values, אז ווען וועלט איז ווען וועלט, זאג איך באשעפער איך גיי נישט. דאס פליט ארויס פון פענסטער נאך א האלבע יאר. האב איך דיר יעצט געזאגט אז ווען וועלט איז ווען וועלט, קען זיין ס'איז גוט דאס ליפא קען נישט גוט מסביר געווען. ווען וועלט איז ווען וועלט זאג איך באשעפער. ליפא דאס איז זייער גוט מסביר געווען. מענדי, you just went right over Mendy's head. באשעפער, געב מיך א grab bag פון חנוכה, איך זאג דיר וואסערע values איך דארף, איך וויל נישט יענעם זען, געב מיר נאר די values. אבער דיין game איז אז מען וויל אויך אביסל זען. אבער אוודאי. יא, אבער דו קענסט אריינגעבן די list, וועסטו אויכעט לייגן, באשעפער ווייסט דאך וואס דו ווילסט, looks also, no? די values די עיקר. אוודאי דאס דאס אלעס שטותים, מען ווערט דאך עלטער, עס קנייטשן ארויף און אראפ אהער אהין. But דער אייבערשטער האט געמאכט אז for some reason האט ער designed אז דא קודם insulation, נאגלעך, און נאכדעם איז דא sheetrock. קודם דארף מען פארשטיין וואס וואס איז די values, שרייב, האסט אמאל אפגעשריבן א צעטל פון 10 זאכן דאס וויל איך אין א ווייב? כ'האב אביסל, יא. כ'האב א. So מ'דארף אויסשרייבן, און by the way ווען ס'קומט די ריכטיגע פליט ארויס פון פענסטער, כ'האב געזאגט פאר איינעם, יעדע זאך, יעדע reason פארוואס דו זאלסט מיר ברענגען איך זאל חתונה האבן, יעדע reason וואס דו ברענגסט מיך קען איך דיך געבן דריי reasons אויף דעם פארוואס נישט צו חתונה האבן. אלא מאי חתונה האבן איז א הייליגע רוחניות'דיגע זאך. ס'איז נישט די reason. די game איז אז דו גייסט מיינען דו האסט reasons. אבער די עכטע זאך איז אז די אייבערשטער, די אייבערשטער וויל אזוי. און אויב דו דארפסט ברענגען קינדער אויף די וועלט און דארפסט חתונה האבן און דו דארפסט טרעפן דיין פלג גופא, גייסטו חתונה האבן. און again, לאמיר צוריק גיין צום אנהייב, ווילסט זיין א אינטעלעקט? דו ווילסט גיין מיט meaning? ווילסט גיין מיט meaning? איז די אייבערשטער געהייסן. אינטעלעקט? א מינוט, פארוואס און פארווען און בלה בלה, ברוך השם די noise האט זיך שוין אסאך אויסגעלאשן ביי מיר, פארשטייסט? ס'קומט די באשערטע מינוט געשעט עס, און דאס איז אויך אויך part פון די game אז מ'רעדט זיך איין אז אונז זעמיר אין קאנטראל. יא, ס'איז אזוי געמאכט, די ego, that's it. So דו דו זאגסט, צוריק צו די פריערדיגע נושא, איך וויל דיך נישט אויפהאלטן מער, ס'איז שפעט. נאך, so דו זאגסט אז פאר די צו קען צו prevent ן מוזן קינדער וויסן אז זיי האבן צו וועם צו רעדן. קינדער מוזן וויסן האבן צו וועם צו רעדן. א טאטע און מאמע דארפן accept ן קינדער radically. איך בין געגאנגען צו מיין משפחה members, נו, אלס אן adult, ווען איך בין ארויפגעקומען און איינער האט מיר געזאגט רעד נישט קיין לשון הרע, האט שוין חרטה געהאט פאר מיר זאגן, אבער איינער, איך זאג סתם, מען דארף, איינער וואס וואשט פארשעמט נישט זיין אייניקלעך, איך בין יעצט ארויסגעקומען די ערשטע מינוט, לאמיך מיך process ן, זאגסטו מיר וועגן לשון הרע? So, מען דארף קענען רעדן, מען דארף אויך קענען פילן comfortable צו רעדן. איך האף אז מיין טאטע איז א לעכטיגע גן עדן, איך האף מיין ברידער זענען זיך שרעגן, איך האלט ס'איז א זכות פון זיין נשמה איך פארציילן די מעשה, מען פארציילן שיינע מעשות, איך פארציילן די מעשה אויך. איך בין א קליין קינד, איך וועל זאגן אפילו צוויי נעמען, איך האב זיי נישט געפרעגט קיין רשות, איך פאק זיי דא אריין, ס'איז מיין classmates, איך מיין קליין ס'איז cute, איך בין געשטאנען א shortcut, by the way אין יענע shortcut בין איך אויך דורך זאכן, סתם א זייטיגע זאך, איך ווייס היינט בערך מיין גאנצע, ביי מיך וואס האט גע'חוש'ט מיט מיין brain, איך בין פארפארן פון לויז פאר איין מינוט, ווייל איין מעשה האב איך געגלייבט, נאכדעם איז געשען א אנדערע מעשה, נאך אנדערע, האב איך געזאגט אה, דאס איז סתם חלום, עס קען נישט זיין. ביז כ'האב גע realize ט אלע מעשות זענען אמת. און איינס געדענק איך נישט, איך געדענק א shortcut, איך געדענק נישט ווער, וועגן דעם האב איך אויך אפגעמאכט איך קען מוחל זיין, ווייל אויב איך געדענק ווער, אים בין איך נישט מוחל, אבער דער ווי א קליין יונגל א shortcut אים געדענק איך נישט, איך בין מוחל, ס'האט גענומען אסאך צייט, but איך האב געפילט א tractor פארט מיך איבער, אה, עפעס א noise, ווען איך גיי אהין דארט היינט פיל איך נאך א noise, ווען אונטער medicine האט מיין הונט געווארן איינעמס הענט, ס'איז געווען חלשות, כ'האב געמיינט איך באקום א נערוון בראך, כ'האב קיינמאל נישט קיין נערוון בראך, אלעס איז גוט, כ'האב קיינמאל נישט גע snap ט by the way for the record, נישט געמיינט ליפא, איך האב אייביג געווען גוט, ברוך השם, די אייבערשטער האט מיך געראטעוועט, מען קען, מען קען גיין צו טיף, מען דארף watch ן, מען קען גיין טיף, מען דארף גיין מיט א limit, but. So דאס איז א וויכטיגע זאך צו זאגן גראדע, ווייל מען רעדט אזוי סאך פון דעם, דאס מענטשן הערן עס אויס, מען דארף גיין מיט א דו וואלסט לימוד. גע'עצה'ט any מענטש וואס וויל יעצט גיין זאל לויפן, צו מען זאל עס דורך רעדן מיט א professional איך וואלט אדער? געזאגט א מענטש, אז יעדע מענטש וואס איז געזונט און שטארק, און יעדער מענטש איז געזונט און שטארק און האט נישט קיין פראבלעמען mentally וואס נעמט antidepressants און האט א געזונטע הארץ, אפילו ער איז גארנישט דורך קיין trauma זאל עס try ען כאטשיג פאר די fun איינמאל. כ'ווייס נישט נישט צו פאר ס'איז דא fun, דעם, כ'ווייס איך מיין נישט נישט פאר fun, פאר ערליכקייט, כ'ווייס נישט זען צו די ס'איז דא אייבערשטער. דעם מענטש בכלל. ניין, כ'מיין צו זאגן ווייל מ'דארף watch ן אויך יא, זייער. אבער ס'איז נישט גוט צו גיין צו א professional און יענער זאל ס'איז אה, זאל ס'איז פארשטיין זייער צו נישט נאר דאס. נישט נישט נאר גוט, א מענטש מוז האבן א professional וועם ער רעדט זיך דורך, א licensed therapist, דאס איז נאך א זאך. Integration, אזוי הייסט דער נאמען, אז נאך די נעמסט medicine זאלסטו מיט איינעם זיך דורכשמועסן. וואס קען געשען א גרויסע פראבלעם אויב איינער הערט אויס די interview ביז דא? ווען דו נעמסט א medicine מיט א מענטש, ווען די רעבעס וואלטן געוואוסט וואס די medicine טוט, געבן זיי medicine. איך האף איך געב זיי נישט יעצט די secret. מענטשן ווערן משוגע פארקויפט פאר די מענטש וואס געבט דיך medicine. ווייל ווערסט wow, האסט מיך, דו ביסט אזא גאלדענע מענטש, wow. עכט איז דער מענטש א מענטש וואס האט life experience, און דאס איז זיין, ער טוט די זאך, ער געבט medicine. ס'איז אויך דא מענטשן וואס זאגן איך גיי נאר אין די jungle ווייל זיי ווייסן איש מפי איש, איש מפי הגבורה, איך זאג. די jungle claim איז די recipe. און by the way די מענטשן אין די jungle דארטן געבן נישט ארויס ayahuasca. ס'איז ביי זיי א holy drink און די ayahuasca דארף דיך רופן, meaning ס'איז נישט אז דו קומסט דארטן advertise ן אז דו ווילסט ayahuasca. ס'איז נאר געווען מענטשן וואס האבן ווייסט וויאזוי מ'מאכט עס זענען געקומען צו די צו די זייט וועלט דא און פארקויפן. So די recipes האט צו טון מיט די וועג וויאזוי מ'מאכט עס. ווען איך זאג ס'האט מעלות און חסרונות, ווען מ'גייט צו א מענטש וואס קען וואס קומט נישט פון אונזער community, און יענער האט אנדערע belief systems, און יענער זינגט טשאקא. אפילו דער וואס קומט פון דיין community האט different belief systems דארף מען אויכעט watch ן. איך מיין די same belief system because מ'קען נישט וויסן but. ארו לא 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 לא. ווען עמיצער מערסט פילסטו זיי האבן עס, זייערע ניגונים, זיי ווייסן. א בוידעם, דו האסט נשמת, דו האסט כל נדרי, דו האסט נשמת, דו האסט דיין מסורה. די אנהייב פון די מערסט וואס דא איז געווען. יא אבער דיין מסורה כל נדרי האט נישט developed אזא טרינק, זיי יא. So I'm just saying, מאך נישט אזוי אוועק. און און אויך די shaman, דארטן פארשטייסטו נישט, ווייל ער קען נישט קיין ענגליש. דא איז עפעס א אינגערמאן וואס קען דיר אריינלייגן זיין אייגענע זאכן. זיין אייגענע crap. מ'האט אריינגעברענגט א מענטש מיט גרויסע פעדערן אויפן קאפ, האט מען געזאגט נאר זיי ווייסן, נאר זיי קענען, wow, זיי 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 האבן עפעס א מסורה, זיי האבן זייער מסורה, אונז האבן אונזער מסורה, שקויעך אז ענק זענען אזוי ווי אונז האבן ארץ ישראל, אונז האבן אנדערע זאכן, זיי האבן גע save ט די medicine, אפשר זענען עשרת השבטים איך ווייס נישט, אבער אפילו נישט, שקויעך, און יעצט וויל איך זינגען נשמת, איך וויל נישט זינגען א גאנצע נאכט לה י י, איך וויל נישט דאס, איך קען באשטיין א היימישע מענטש זינגט קה אכסוף. ס'דא מענטשן וואס זענען ווערן triggered, איך רעד דא צו אסאך מיני מענטשן, א מענטש וואס ווערט triggered ער וויל נאר גיין מיט גוים אנהייב ווייל ער קען נישט גיין צו א איד ווייל ס' זאל ער גיין צו גוים. But דער מענטש וואס זינגט קה אכסוף זינגט עס נישט מיט די זעלבע idea ווי דער וואס איז אין די וואלד אוי יא מו נא. זינגט עס מיט זיין אייגענע agendas, דאס וואס מען דארף watch ן. עס איז שפעטער צוריק קומען ס'איז okay. But מיין point איז אפילו ווען א איד געט דיך א medicine, ער איז נישט גאט, ער איז נישט קיין מלאך. דאס הייסט זיך מענטשן נעמען, איך האלט ווען א therapist געט medicine איז נאך א שטערקערע שאלה. ווייל א therapist, אמאל ווילסטו אוועקגיין פון א therapist, אבער טאמער יענער געט דיך עפעס ווערסטו אזוי פארקויפט, אה, יענער ווייסט, יענער ווייסט, יענער איז א מענטש. אויב יענער האט כאטשיג א license, יענער איז א licensed therapist, האט יענער זאכן וואס צו offer ן. ליידער איז שוין היינט דא ביי אונז מענטשן באקומען פאלשע license, אדער האלבוועגס, מען גייט דורך shortcuts, דארף מען watch ן, דו ווילסט אזוי ווי אזוי ווי א life coach, bro, ס'דא professionals מיט license, זיי ווייסן וויאזוי מען handle ט זאכן. לערנען, דארף מען וויסן, איז יענער א גוטער therapist מיר אזוי ווי א שידוך, אדער נישט א גוטער therapist, איז integration, איז דא א מציאות איינער האט נישט קיין license, און קען דיך עכט גוט העלפן? Absolutely. ס'איז אויך דא א מציאות א therapist איז נישט א גוטע therapist האט יא license. אבער דארפסט וויסן אז נישט יעדער ווייל יענער האט דיך געגעבן medicine ווערט יענער א גאנצע גורו יענער פארשטייט. איז דאס אויך א זאך פון אין כ'גיי נאר רעדן פון די אידישע וועלט אז anybody וואס קען ווערט גלייך status ווי א רבי ווי א דאס ווייל דאס וואס אונז זעמער צוגעוואוינט הא no יענער איז just די delivery guy. Delivery boy. יענער קען די חוש, יענער איז זייער גוט אין דעם. So, דא קען געשען אין די spaces אז מענטשן פילן, אה, יענער זאגט מיך יענער טוט integration, אפשר איז יענער זייער גוט. אפשר, אפשר נישט. So ס'איז צוויי אנדערע זאכן, א גוטע helper, צו יא א license און נישט א license, איז איין חוש, די מענטשן וואס געבן זיך אפ מיט medicine איז א אנדערע חוש. יעדער מענטש וואס נעמט medicine דארף האבן א מענטש מיט וועם ער רעדט זיך דורך, פארדעם און נאכדעם. 1000%! א מענטש וועם מען שמועסט זיך דורך, וואס האלט space פאר דיך, אז נישט קען זיין א סכנה. יעצט ווי אפט צו נעמען, קען מען זיך דורכשמועסן. מיך איז געווען באשערט, כ'האב עס גענומען זייער סאך. קיין אנדערע מענטש וואלט איך advised נישט אזוי צו טון. ס'ווענדט זיך. So, ס'איז 100% אז מ'דארף וויסן, but ס'איז א מורא'דיגע, איך האלט אז דאס איז די, דאס האט די אייבערשטער אראפגעשיקט יעצט, ס'איז נישט ביי מיר קיין שום ספק, די אייבערשטער האט עס געמאכט, ס'איז די הייליגסטע זאך. ס'איז נישט יעצט געמאכט, ס'איז שוין טויזנטער יאר אין די jungle. דו ביסט נאר יעצט געוואר געווארן דערפון. ס'האט מיך צוריקגעגעבן גאט. איך וואלט זאגן וועגן medicine. וואס האט צוריקגעגעבן גאט? עס גייט דאס? ביי מיר קיין שום ספק, די אייבערשטער האט עס געמאכט, ס'איז די הייליגסטע זאך. ס'האט מיך צוריקגעגעבן גאט. איך וואלט זאגן וועגן medicine. ס'האט אים צוריקגעברענגט גאט. ס'האט אים געמאכט פילן mystical און mushy, you know? עס איז א מיין טאטע, איך פיל אז מיין טאטע געפילט ביים דאווענען וואס איך פיל ווען איך בין אין זייער א הויכע פלאץ און clean. מ'האט דא גערעדט אסאך פון. I don't think so. I don't think דיין טאטע געפילט אזוי ביי ayahuasca. Ayahuasca איז potent. קען זיין אלע דאווענינגס פון דיין טאטע equal צו איין מינוט אפשר אין אין אויף א trip פון ayahuasca. Meaning, ayahuasca איז אזוי ווי mind altering drug. נישט אז דאווענען און נישט קיין mantra און ס'קען נישט זיין healing און די אלע זאכן, but ס'איז נישט די זעלבע level. No, absolutely not. Medicine, די אמת'ע זאך ס'איז א גאנצע ריזיגע discussion וואס קען אנגיין די גאנצע life און מ'קען רעדן זייער אסאך interviews, כ'האב קוים גע scratched די surface but איך פיל obligated ארויסצוברענגען אפאר נקודות. גארנישט איז נישט black and white. גארנישט איז נישט קיין master key. 100%. א מענטש חס ושלום איז נעבעך נישט געזונט און גייט אין hospital און נעמט א treatments און נאכדעם יענער איז אוועק. Okay so treatments זענען שוין נישט גוט? ס'ווענדט זיך וואסערע treatment, ס'ווענדט זיך פאר וועם, ס'ווענדט זיך אין טויזנט זאכן. אלעס דארף ווערן דורכגעטראכט און דורכגערעדט, אבער דאס איז זיכער אז א משפחה member וואס זעט איינער היילט זיך און מען מאכט יענעם אוועק און מען קריטיקירט, דאס דאס גייט זיכער נישט ארבעטן. און נאך א זאך וויל איך ארויסברענגען, אז זייער אסאך מאל זעט מען עפעס א זאך, עפעס איז געשען און מען בארעדט, אה ס'איז שוין נישט גוט, די method איז נישט גוט ווייל זעסט דאך יענער האט עס נישט געארבעט. און וואס איז מיט די 80% וואס דו ווייסט נישט וואס האט יא געארבעט? Plain נארמאלע ביזנעס לייט, תלמידי חכמים, רעגולער מענטשן, common מענטשן, מאמעס, טאטעס האט יא געארבעט און דו ווייסט נישט. נו איז דא נאך א נקודה וואס איך הער זייער אסאך מאל פון מענטשן, אבער דאס איז נישט א זאך וואס מען נעמט איין מאל און פערטיג, איך זע מענטשן גייען אסאך מאל צוריק, ס'איז א זאך וואס איך האלט אין איין הערן, וויל איך פרעגן א שאלה, potato קוגל דארף מען עסן יעדע וואך? די צוריקגיין איז מער די idea פון מען גייט צוריק, what I'm trying to say, איז די צוריקגיין, די concern איז, אז דו טוסט עס, און ס'איז אזוי גוט, דו פילסט גוט at the moment, דו ווילסט פילן נאכאמאל. די מענטשן וואס לייגן נישט אריין די time and work און די heavy heavy work נאכדעם, וואס א מענטש האט מורא. ס'איז די מענטשן וואס גייען, פילן זייער גוט, קומען ארויס, ס' ride זיי, you know, זיי גייען אויף די coattails פון די good feeling פאר א חודש, צוויי, whatever, ווי לאנג ס'בלייבט. און נאכדעם, oh, מ'גייט נאכאמאל ארויף אויף די ride. דאס איז וואס מענטשן האבן מורא. מענטשן האבן נישט מורא פון די מענטשן וואס זענען געקומען און גענומען א trip. און נאכדעם האבן זיי אריינגעלייגט חדשים, חדשים אויף work און אמת'דיג, אמת'דיג ארבעטן. נאכדעם גייען זיי פאר א touch-up, let's call it. דאס איז נישט די מורא וואס מענטשן האבן. דאס איז נישט די צוריקקומען וואס מענטשן רעדן פון. די צוריקקומען איז עס אזוי, מען האט נישט קיין information דערויף. מען זעט ווי איינער טוט עס, און ער טוט עס נאכאמאל, און ער טוט עס נאכאמאל. מען זעט נישט קיין change. און פילט עס אזוי ווי יענער טוט א צווייטע מין drug, אזוי ווי heroin אדער coke אדער ס'איז fun, מען טוט, מען טוט נאכאמאל, און מען פאנגט, מען פאנגט אן נאכלויפן די high, מען פאנגט אן נאכלויפן די good feeling versus the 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 original purpose of taking these drugs to become better off these drugs. א יום כיפור איז דא יעדע יאר, ס'דא מענטשן וואס זיי דאס עפנט זיי אויף צו געטליכקייט צום אייבערשטן, איך זאג מיט זאג נישט מ'דארף מ'דארף האבן boundaries און מיט א מאס, אבער לאמיר זאגן א מענטש זאגט פיר מאל א יאר, וואס וואס איז די idea פון פיר מאל א יאר? What is he basing it off? Oh, you want to do it for fun? דאס איז שוין א different discussion. You want to do it for the high? Okay, דאס איז א different discussion, דארף זען וואס טוט זיך. But מ'רעדט פון די healing processes. פארוואס מאכסטו אפ פיר מאל א יאר? דאס איז שוין גוט, ער איז שוין stable, ער איז שוין געזונט, ער גייט נישט יעצט סתם פארגראבן. א מענטש ווי מיך, איך וויל explore ן פיר מאל א יאר, איינמאל וויל איך explore ן דאס, איינמאל א אנדערע, דאס ברענגט מיך מער ליבשאפט, דאס טראגט מיך מער צום אייבערשטן. איז דאס אז ס'טראגט דיך מער צו די אייבערשטער איז אזוי ווי א appeal צו like קענסט נישט אנווענדן וואס דו ווילסט נישט ווערן גוט צום באשעפער? וואס איז? ס'איז א checkmate און move. ס'דא אזוי סאך און דאס רעד איך צו מענטשן וואס טוען דאס שוין, self judging, ווייל מ'איז געדזשאדזשט ביי די מענטשן ארום, און זיי גייען עס נישט פארשטיין. ס'איז אויך ווען א מענטש change זיך character, meaning ער איז א certain מין וועג, און all of a sudden יעצט טוט ער ער געטון ayahuasca אדער whatever, און he's און ער וויל זיך change ן, רוב מענטשן גייען like, wow, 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 וואס change דיך אויף אונז? Like, אונז קען מען דיך נישט אזוי, אונז האבן דיך ליב אזוי. So מען טשעפעט אז זאלסט צוריקגיין. Which is not good. But that is the point I get. זיי גייען דאס נישט פארשטיין. אזוי ווי זאלסט גיין יעצט צו א טשייניזער וואס האט קיינמאל נישט געמיט א איד און זיין מסביר יום כיפור. So מ'קען מסביר זיין, but ס'איז א אנדערע זאך יעצט. נאכדעם איז דא, מ'נוצט די ווארט medicine. ס'דא אסאך מיני medicines. און איך וויל דאס זאגן, ווייל ס'דא מער וואס איז געמאכט פאר שלום בית. און ס'דא מער וואס איז געמאכט אריינצוגיין אין די קאפ. ס'דא וואס איז מער פאר די גוף, וואס release זאכן, די body האלט זאכן. ס'דא א ענין פון א פראש. אלעס דארף מען זיך דורכרעדן מיט א professional. מיט א פראש מיינט ער מעס מיר ארויסגעפלויגן פון קאפ. Basically איז דא א toad, א פראש, וואס האט אזא poison אויף די רוקן דערפון, האט עס אזא defense mechanism, ס'שפריצט אזא poison. און אויב מען נעמט די poison אין די frog און מען קוועטשט עס אויס, האסט שוין געזען, מען לייגט עס אויף א גלאז און מען לאזט עס אויסטריקענען און נאכדעם קראצט מען עס אראפ און מען smoke ט עס, ס'איז די גרעסטע potent psychedelic וואס איז דא. און מענטשן וואס האבן עס גענומען פילן משוגענע strides אין life. ס'איז דא אין מעקסיקא איז דא א center וואס איז נאכנישט געהעריג legal אין די United States, ווי זיי געבן MDMA, DMT, אנדערע מינע, אויך די מינע, different flavors, as different potency, different days. און פאר מענטשן וואס זענען געווען veterans, מיר זענען אין מלחמה, PTSD, און ס'איז העלפט זיי משוגע. ס'איז אזוי ווי גיין 10 יאר אין therapy אין איין session. פארגעסן די train of thought, but דאס איז וואס ער געזאגט, דאס איז וואס די toad מיינט, די פראש. און וויבאלד ס'איז אויך נישט regulated, און ס'איז א gray area. And by the way, the Trump administration is pushing פאר ס'זאל ווערן regulated, meaning ס'זאל אריינקומען דא, ס'זאל ווערן געהעריג norm. מענטשן זאלן עס קענען נעמען מיט professionals און זאל קענען זיך heal ן. ס'איז גוט אז ס'איז נישט סתם אזוי אז יעדער מעג, ווייל ס'קען אריינפאלן אין די נישט ריכטיגע הענט. נישט יעדער מענטש, טראכט א bottle וויין, יא? אז א מענטש קומט אין א שטאט וואו ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין וויין, און ברענגט וויין, יא? איז דא צוויי זאכן, איינס, אנהייב וועט דער מענטש, מענטשן וועלן זאגן, דער מענטש איז מורא'דיג, ער האט עפעס א וויין. נו, מ'וועט אנקומען אסאך וויין, וועט מען זאגן, אה, נישט דער מענטש איז מורא'דיג, ס'איז דא א זאך וואס הייסט וויין. יעצט וויין, ס'איז דא א סדר נאכט, פיר כוסות, ס'איז דא פורים, איז דא אביסל וויין. איין מינוט, וואס, ווען, ווי? די עיקר זאך וואס מ'דארף קוקן צו מ'גייט ערגעץ צו א מענטש טון any זאך, איז צו זען צו יענער איז א בעל אחריות, צו יענער איז א safe מענטש, צו יענער איז א stable מענטש, וואס איז יענעמ'ס מאטיוון, וואס איז יענעמ'ס אינטערעסן, און עס איז גרינג אויסצוגעפינען. און נישט יעדע פלאץ איז פאר יעדן איינעם, און איך ווייס אז איך שטעל מיר דא ארויס רעדן די אלע זאכן, איך טו דאס מיט מסירות נפש, איך בין א מורא'דיגע גראדע מעכל, איך טו מיין זאך, איך זינג, איך מאך מיין האר, וואס פעלט מיר דאס אויס? דאס, oh, I'm sorry. דאס איז ווייל ער וויל העלפן, ער וויל העלפן, ער איז דורכגעגאנגען א journey, און ווייל ער איז famous און מענטשן רעדן צו אים מענטשן, מען פילט מער comfortable, און ער זעט די pain, so ער שרייט, ער שרייט ארויס, ער קען זיך נישט העלפן, די זעלבע וועג ווי ער paint, די זעלבע וועג ער געבט music, he's gonna scream. וואס פעלט מיר דאס אויס? אין גמרא שטייט א מיגו, אז איינער האט מיט, קענסט דו געדענקסט א מיגו? אז מ'האט חושד געווען איינער גע'גנב'עט 100,000 דאלער, אבער מ'זעט אז עכט איז געווען דארטן 200, ס'פעלט נאר 100, קען מען זאגן איך וואלט דאך גענומען די גאנצע 200, א מיגו, דאס איז איין משל פון א מיגו. So די זאך אז איך שטעל מיך אזוי ארויס, דאס אליינס איז proof. פאר מיין ביזנעס, איך טו אנדערע זאכן. איך טו דאס ווייל ס'האט מיר געהאלפן און ס'איז דא עכטע help, עס איז דא אזויפיל judging און אונזער community דארף אזוי סאך help, collective help, just פון האבן די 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 איך בין יא גוט נישט גוט די די יעדע זאך יעדע ריר, די peer pressure, נאר אויסטיילן די peer pressure. So פאר איינער וואס ארבעט 100% אלע זאכן, אשרי חלקך, אלעס איז מורא'דיג גוט, אבער פארשטיי אז נישט יעדער איינער איז אזוי ווי דיך. און ווי כ'האב פריער געזאגט אז אפשר יעדער איינער קען נעמען, איך ווייס נישט. ס'איז okay, איך בין א human being, איך מעג. ער מיינט צו זאגן איז אז ס'איז דא אסאך components, אדער איך זאג וואס ער געמיינט צו זאגן. ס'איז דא אסאך components אין דעם. ס'איז דא די healing aspect אויף דעם, ס'איז דא די party aspect אויף דעם, ס'איז דא די, you know. So ווייס וואו דו נעמסט, ווי דו נעמסט. But נאך א זאך וועגן די זאכן, אז ס'עפנט אויף דיין brain צו פלעצער ווי ביסט זייער vulnerable, זייער זייער vulnerable, מ'קען דיר אריינלייגן זאכן, so דאס זייער זייער שטארק watch ן, ווער ס'conduct דעם train, וואס ער לייגט אריין, ווי ער לייגט אריין. נישט קיין חילוק ווי שטארקע מענטש דו ביסט פאר דעם, ווי שטארק דו מיינסט דו ביסט, דאס עפנט אויף, עפנט אויף דיין brain, און whatever מ'לייגט אריין דעמאלטס, איז זייער שווער ארויסצונעמען נאכדעם, so just be careful. אזוי זאגן, איך מעג זיי האלטן היינט און מארגן מעג איך זאגן אז נישט, יעצט קענסט מיך זען א יאר ארום ווי איך קום מיט א interview number two ווי איך זאג די גאנצע זאך, איך נישט דא אין קיין medicine, מען דארף דאס נישט האבן און ער אהין. דארפסט אויך וויסן אז ס'איז נאר זיין opinion. איינער געשריבן א book, ס'הייסט A Day After Something, אזוי ווי א טאג נאך psychedelics, און זי שרייבט דארט אז זי האט גענומען זייער סאך אנהייב און היינט האלט זי אז מ'דארף זייער watch ן און ס'איז און אהער אהין און מ'דארף נעמען נאר אביסל און מ'דארף. מ'דארף watch ן ווייל ס'איז דא עפעס א מעשה וואס איך קען איינעם פון, איך קען אים נישט but כ'האב געהערט עפעס אין מאנסי whatever, אז ער האט גענומען by mistake אדער דווקא like אסאך א high high dose, און ער האט געמיינט ער איז געווען א בוים פאר אפאר וואכן, you get what I'm saying? It's real damaging to the brain, מען דארף watch ן. ס'איז אזוי ווי אזוי ווי יענער comedian זאגט, אז דו נעמסט Tylenol ווייל דו האסט א headache און אז דו נעמסט די גאנצע bottle, איז עס די לעצטע headache וואס דו גייסט פילן. דאס און א צווייטע האב איך אויך געזען אויף Instagram גאר די זעלבע מין נוסח, האב איך פארציילט פאר איינעם, אבער קודם האבן זיי עס גענומען אסאך, און יעצט זענען זיי שוין א פלאץ ווי זיי זאגן, למעשה היינט האלט איך, so איך האלט דאס איז אסאך א העכערע זאך, דאס איז נישט איך האב געזאגט, דו האסט געזאגט, דער מענטש זאגט, ווען עס איז באשערט אז דו דארפסט עס נעמען, דאס איז אסאך העכער פון אונז, איך האלט ס'איז א הייליגע זאך, וועט דיך דער אייבערשטער ברענגען צו פונקטליך וואו דו דארפסט, און נאכדעם ווען דו וועסט פילן ביסט שוין גוט, וועסטו זאגן אה, okay, יעצט בין איך בארואיגט. So, דו ביסט היינט בארואיגט, יענער דארף עס נאך, דער נישט. ס'איז א גרויסע ברייטע פרשה. און די לעצטע זאך, ווען ס'וואלט געווען regulated, ווען ס'וואלט געווען אזויווי א hospital, נישט געווען קיין שאלות, מ'גייט צום דאקטער, דא מיין insurance card, דער דאקטער האט געזאגט, גיי צו די pharmacy. ס'איז אזוי ווי drugs וואס דו באקומסט פון די ווייסע coat איז גוט און ווען ס'איז נישט איז נישט. וויבאלד ס'איז א gray area און eventually וועט עס מסתם האפענטליך ווערן בעסער און מער normalized און עט עס זיין גרינגער אויסצופישן וואס יא וואס נישט. So די minimum advice איך קען געבן פאר א מענטש איז צו גיין צו א professional זיך גוט דורכשמועסן גוט דורכטראכטן נעמען guidance נישט אלעס וויסן איך ווייס אלעס אליינס און אויסהערן יענעם און אז ס'איז דא אסאך מינע און נישט אלעס איז פאר יעדן און ס'איז דא זאכן וואס זענען פאר קיינעם נישט. די עיקר איז א איד זאל זיין אזוי געזונט, אזוי געזונט, זאל זיך גיסן דא ליבשאפט און שפע. נישט סתם. So ס'איז דא אזא מציאות א מענטש דאווענט דריי מאל א טאג און פילט מורא'דיג connected, וועגן דעם היינט מאך איך עס עכט נישט אוועק, איך זאג עס נישט וועגן א disclaimer, איך מאך מיך דא, היינט מאך איך עס עכט נישט אוועק. מענטשן וואס פילן עכט אויסגעארבעט און pure און הייליג, you know I gotta give it to them, but אונז דארפן פארשטיין אז נישט יעדער פילט דאס, און פאר עמך אידן וויל איך זאגן, הער א interview, אנשטאט צו טראכטן okay איך ווייס נישט, צו controversial צו דאס, זיי זיי מחזק אזא speech, זיי מחזק יעדן איינעם, זיי מחזק, ווי לאנג זעמיר אונז דא? וויפיל car leases האסטו? איך פרעג די middle age מענטש וואס הערט דאס יעצט אויס, אז דו נעמסט א mortgage פאר 30 יאר, די toad הייסט Sonoran Desert Toad, ס'האט א compound, compound? Compound? וויאזוי מ'זאגט די ווארט, 5-MeO-DMT, ס'איז א certain chemical, און אויך ווייס איך ערגעץ ווי, בין נישט 100%, איך מיין אז ס'דא studies אז פאר מ'שטארבט, די body released DMT in itself. דאס מאכט די, ווייסט די מענטשן וואס זאגן, זיי האבן געהאט near death experience, אז זיי האבן געפילט like calm and easy. So וועגן דעם, ווען מענטשן וואס נעמען דאס, ווערן easier מיט death. ס'איז נישט אזוי terrible. יעצט, ווי אלט גייסטו זיין ווען דו צאלסט אויס די mortgage? טראכט א מינוט. מעג טראכטן אביסל טיף. It's okay. טראכט א מינוט, וואס איז געשען? So לאמיר קיינעם נישט judge ן, לאמיר מאכן א change דא, לאמיר מאכן א serious קראץ דא. ביסט קוים געווען א פיצי אינגל, ביסט שוין 30. Exactly. לאמיר מאכן א פיצי קראץ דא אין די זאך, אז מענטשן זאלן ווערן נארמאלער און healthier. יא, wow, אסאך זאכן צו process ן דא. זייער שטארק, מורא'דיג שטארק. דאס איז אלעס די אייבערשטער, איך האב געמיינט איך בין דא פאר איין שעה. So, אונז וויל מען פארשטייט זיך ס'איז געווען א טיפע עמקות'דיגע שמועס, ארויסגעברענגט א צווייטע זייט פון ליפא וואס זייער אסאך מענטשן האבן נישט געוואוסט, איך רעד יעצט קודם פיקחות, כ'מיין און experience, און thank you ליפא, איך גלייב ס'גייט ברענגען א מורא'דיגע impact. און א healing פאר מיך אויך. קודם נאך איין זאך צו ענדיגן, ווייל מ'האט גערעדט אסאך זאכן וועגן די סיסטעם, אבער רעדן פון art, ברענג פון צוריק די די art. סיסטעם, פון דא, ס'גייט change, ס'גייט ווערן. פארגעס נישט איין זאך, ווען מ'רעדט פון די סיסטעם, זייער וויכטיג צו וויסן, ס'קוקט אויס ווי אונז זעמער דא, אונז רעדן פון די סיסטעם דארט. פארגעס נישט אז דו ביסט די סיסטעם. און איך בין די system. ווען דו קוקסט אן branches פון 10,000 מענטשן, איז עס נאר נאך איין גברילי און איין ליפא און איין למעשה מענדי. ליפא שמעלצער איז דאך אויך ארויסגעקומען פון א system. יא. So, איך מיין אז מען קען ענדיגן. לאמיך הערן צו דו האסט איין מעלה, ווען דו קענסט צוריקגיין צו די 18-יעריגע ליפא דארט וואוינען אין סקווער. איך וועל דיר זאגן אסאך וויפיל מעלות מעלה פון האסטו סקווער, איך האב שוין פון א אסאך מאל געזאגט. קודם כל, מיין עברי, מיין לערנען, איך קען א ים פון לערנען, איך שטעל מיך אויף גראמען, יארצייטן, צדיקים, ליטוויש, חסידיש, איך קען יעדע זאך, יעדן detail, מיט די אוועקפליען אין קאפ א גאנצן טאג אין חדר קען איך יעדע זאך, איך דארף גארנישט פרעגן, איך קען אמאל פרעגן איינעם וואס די מנהג איז, but איך קען יעדע ריר, איך קען יעדע ריר פון א יום טוב, פון א פסח, פון א סוכות, איך קען א געוואלד חסידות. דאס איז פון סקווער, אבער איך רעד בכלליות'דיג פון לעבן אין א system, אזוי ווי די דאס לעבן א. But די סקווערע system איז נישט די זעלבע ווי אנדערע systems, but דא הערט מען אויס ליפא. system, איז דא any מעלה וואס דו קענסט טראכטן פון יא follow ען א system? ס'איז זייער שווער ארויסצוברענגען אויף איין שפיץ גאפל, כ'קום פון א אנדערע avenue, און ס'גייט צוריק צו יענע story מיט די ציצית וועגן אונטערנעמען אפן העמד. יעדע מענטש זאל טון וואס ער אדער זי קען, דאס איז א message וואס איך געב פון מיין הארץ, יעדע מענטש זאל טון וואס ער אדער זי קען צו האבן די most באקוועמע beautiful life וואס זיי קענען. די אייבערשטער וויל דאס. יעצט. Okay, how do you know that? But ס'איז fine. אויב דאס מיינט לעבן אין א system, נישט, אפילו האסט דיך אביסל אויפגעוועקט, טראכסט איך ווייס נישט איך agree מיט יעדע זאך, אבער דיך איז זיין צו שווער יעצט צו move ן, אננעמען א נייע חדר, זוכן, טרעף די מעלות אין די system, יעדע זאך האט מעלות. שלום מאכן מיט די מצב, מיינט ער צו זאגן. יעדע זאך האט מעלות, דאס איז די message. טראכט נישט אז אינדרויסן וועט זיין easier אן א problems. Move נישט אוועק, ווייל דא דא problems און דארטן גייסטו נישט האבן problems. פרעגסט מיר וואס מיינט די מעלות פון לעבן אין א system, ס'דא אזויפיל מיני systems, אז וואס זאל איך, וועלכע הייב איך אן צו פארנעמען? די system פון ווי אונז קומען. But א system, יא, האט אויך cogs in the wheel, right? קלענערע, גרעסערע. So אלעס איז א system. אפילו אין דרויסנדיגע וועלט איז א system. So עס איז נישט די system מיט די problem. ס'איז צו דו fit סט אריין אין די system. צו דו ווילסט דארט זיין. האט אויך מעלות, סאטמארע system, סקווערע system, וויליאמסבורג, מאנראו, טאהש. יא, אבער ס'איז דא א general system פון די חסידישע וועלט. So די general system קען זיין beautiful. איך בין נישט וואלט איך שוין לאנג געווען אין קאסטא ריקא. איך לעב די system, איך לעב עס אויף די edge, but איך בין דא מיט א הוט און רעקל. ווען איך walk אריין צו א חתונה מיט א הוט און רעקל. Okay, דאס איז וועגן business most probably, ווייל קען נישט אריינקומען מיט א מיט shorts, ווייל מ'וועט אים נישט נעמען, so. און מיט גרויסע ציצית, קיינער צווינגט מיך מער נישט. ווען איך גיי אין שול דאווענען שבת, קיינער צווינגט מיך נישט. איך מאך אפ איך גיי, און איך וויל ענק זאגן די זיין vulnerable. Okay, דאס מיינט נישט גארנישט. מיין קאפ שפילט אביסל אסאך מאל יא ניין, און איך זאג, איך גיי אין שול און איך זאג, ווער האט מיך דא געברענגט אין שול? א wheelchair? איך האב מיך געברענגט אין שול, דאס איז סתם noise, וועגן איך האב מורא אז איך גיי ווערן פארפרומט, נישט פארפרומט, נעם עס אויף דיין אייגענע level, קיינער איז שוין נישט דא, קיינער צווינגט דיך נישט, וואס ווילסטו? און טאמער דו וואוינסט אין א פלאץ ווי מען צווינגט דיך יא, און ס'איז זייער שווער, move! Wow! Wow! קומען פון ליפא נאך 100 ayahuasca צו זאגן just move, I think is wrong. ס'איז נישט just move. ס'איז ס'איז זייער שווער צו move ן. איז זייער שווער זיך אויפצואוועקן. און וואס איך וואלט געזאגט איז, נעם אלע שלעכטע זאכן, נעם אלע גוטע זאכן, און זע וועלכע ס'וועגט אפ. אויב ס'איז צו שווער, דעמאלטס try to start the process of moving. But ס'איז נישט אזוי. גארנישט געשען. ס'איז דא א טריקעניש נאך די רעגן, איז דא א רעגן נאך די טריקעניש, קענסט move ן, דא היינט א, מ'וואוינט איבעראל, קענסט גיין קיין ניו דזשערסי, קיין מאנסי, קיין ספרינג וואלי. But די פראבלעם איז אז מ'האט נישט, אויב דו ביסט אין א system און מ'האט דיר נישט געהעריג אויסגעלערנט, דו האסט דיך גארנישט אויסגעלערנט, קענסטו נישט move ן, ווייל דו קענסט נישט אינדרויסן. דו לאזט אפ סאך מער ווי די system ווען דו גייסט ארויס. ס'דא קיין העווערסטעל, ס'דא קיין אוקעטשאובי, ס'דא היינט בתי מדרשים איבעראל. אוקעטשאובי איז like 800,000 דאלער, 400,000 דאלער, 600,000 דאלער א starting price. דו מאכסט די געלטער, ביסטו okay wherever דו וואוינסט אין. Meaning, אוקעטשאובי איז נישט די outside פון די system that you're looking for. ס'דא היינט מענטשן איבעראל, נאך מער, איך זאג דאס זאג איך פאר מענטשן פון פון וואס וואוינען דא, מאנסי והגלילות. Taxes ווערט משוגע טייער דא. דו קענסט וואוינען א פלאץ ווי צאלסט ביליג taxes, אז דו קענסט האבן מנוחת הנפש און דו צאלסט 2000 דאלער ביליגער דיין mortgage א חודש, און דו ארבעטסט אויף אן אנדערע פלאץ, ס'וועט דיך גארנישט געשען, האב נישט מורא, טאנץ אריין. So דאס קען דאס קען אריינגיין אין נאך א גאנצע שמועס דא וואס מ'קען זיצן נאך א שעה. יא, אבער כ'האב עס געטון אויף שפיץ גאפל, איך האב עס געטון אפאר מאל, איך האב אזוי מורא געהאט. גיי טו וואס דיין האב נישט אזוי מורא. אז דו די story פון דאס מיט ענדיגן מיט די ניגון וואס איך וויל מאכן מיט די elephant. I would agree, האב נישט אזוי מורא. און most probably elephant מיינסטו צו זאגן איז אז ווען, וויאזוי train ט מען א elephant צו זיך נישט, א גרויסע elephant, אז דו נעמסט די stick וואס מ'האט אים אראפגעהאלטן ווען ער איז געווען קליין, רוקט ער זיך נישט ארויס. אפילו ער איז יעצט גרעסער, but אויב דער באלבאס האט אים עס, you know, א specific שטיין, רוקט ער זיך נישט. איינער געזען א ריזיגע elephant אן א cage. מיט א קליינע האלץ שלעפט זיך אויפן וויידל, און די עלעפאנט איז נישט נישט אוועקגעגאנגען, האט ער געזאגט פאר בעל הבית, וויאזוי וואטשסטו עס זאל נישט אוועקלויפן? האט דער בעל הבית געזאגט, ווען די עלעפאנט איז געווען פיצי, איז די עלעפאנט געווען סאך קלענער ווי די האלץ. ס'האט זיך געריסן, געוויינט, געבלוטיגט, ס'האט נישט געקענט ארויס. מיינט עס א גאנצע לעבן יעצט, אפילו שוין טויזנט מאל גרעסער, ס'רירט זיך נישט פון די ד' אמות. דאס זעמער אונז אסאך מאל. כ'קען נישט למעשה, כ'מוז, איך ווייס נישט. דו ביסט שוין סאך גרעסער ווי די שטיקל האלץ, דו קענסט זיין זיך. דו גייסט קיינמאל נישט נאכאמאל זיין נעקסטע יאר די עידזש וואס דו ביסט יעצט. לעב דיין לעבן מיט די אייבערשטער, מיט דיין רוחניות, און האק א לעבן אויף א געשמאקע הייליגע וועג, נישט מיט קיין זאכן וואס מאכן דיך פילן משוגע guilty. Wow, זייער גוט. Thank you. שכוח. Alright, דאס איז end פון די podcast. Interesting, interesting, אסאך topics, heavy topics, easy topics. איך מיין, ער האט גוט גערעדט. איך האב עס enjoyed. So, yeah. Alright, that's the end פון the review. I hope you guys enjoyed. And, because איך האב עס definitely enjoyed, like I said. And, yeah, we'll see you all on the next one. Peace.